Llynedd fe welon ni Bencampwriaeth y byd, Pencampwriaeth y chwe gwlad a Pencampwriaeth Cymru yn fyw ac yn exclusif yma ar S4C. Eleni, mae'n darllediadau Dartiau yn dechrau gyda dim llai na Pencampwriaeth Prydain. Mae'r Dartiau yn barod i hedfan unwaith eto ar S4C. Tair gwlad a thrydiau o gystadlu brwd. Yr Alban, Lloegr a Chymru yn mynd ben-ben am deitlau Prydain yn hystadlaethau'r dynion, menywod, merched a bechgyn. Mae rhai o sêr y byd Dartiau yn aros i gamu i'r oci. Pencampwriaeth y byd, Dita Hedman, Captain Lloegr a sêr Dartiau Cymru. Sylwebaeth, Rhian O'Sullivan a Davies. A neb llai na seren newydd y byd Dartiau, Wisocks o'r Alban, Mitchell Lorry. Ac mae yna! Mae clwb Cenedaren Merthyr yn barod i'r Dartiau hedfan. Croeso i Bencampwriaeth Prydain 2026 yn fyw ac yn exclusif yma ar S4C. Mae yna beder Pencampwriaeth sydd cystadlaethau y dynion, menywod, merched a bechgyn. Ni fydd pob gwlad yn chwarae yn erbyn ei gilydd gyda 2 bwynt ar gael am fuddugoliaeth, 1 am gêm gyfartal a 0 am golli. Ar ddiwedd y penwythnos, ni fydd pwy bynnag sydd ar frig y tablau yn cael eu coroni'n Bencampwyr Prydain ar draws y gwahanol gystadlaethau. Ac am noson o Ddartiau sydd o'n blaenau ni heno, gyda'r cyfan yn dechrau gyda'r ornest rhwng bechgyn Cymru a bechgyn Lloegr. Yr Alban fydd gwrthwynebwyr cynta merched Cymru, yna bydd pawb yn edrych ymlaen i weld seren dyfodol y Dartiau Mitchell Lorry yn camu i'r oci wrth i bechgyn yr Alban wynebu Lloegr am gwyn byd honna. Ac os nad yw hwnna'n ddigon i chi, wel, bydd y noson yn cyrraedd ei uchafbwynt wrth i fenywod Cymru wynebu Lloegr. Ie, croeso mawr ato ni ac i ni'n barod i fynd. Mae'r Dartiau yn ôl ar S4C ac i fi mewn cwmni da iawn fan hyn. 2 o sêr Cymru fydd yn cystadlu penwythnos yma, Rhian O'Sullivan a Sylwebaeth. Boes, croeso mawr ato ni. A Rhian, wel, chi'n amddiffyn eich teitl chi eleni. Menywod Cymru nath godi'r tlws llynedd yn Skegness. Siwr i chi'n edrych eleni, yw hwnna'n rhoi unrhyw hwb i chi yma mewn i hon? Wel, o di, mae'n rhoi hyder i ni mynd mlaen a ni'n edrych mlaen i hynno a gobeithio lle ni wneud pwynt o ennill hynno. Ie, a'r ffaith bod chi'n ôl yn cystadlu fan hyn yn Merthyr hefyd, faint ych chi'n edrych mlaen at hwnna? Wel, sy'n bydd yn well nawr gyda cartref, cwmni cartref, so edrych mlaen i wneud hwn hynno. Yn bendant. A Llew, mae fe werth, wel, talu sylw i ffaith, Llew, Lloegr sydd wedi dominaddu'r Bencampwriaeth yma dros y blynyddoedd o ran y menywod a'r dynon hefyd. Mae 10 mlynedd wedi bod ers i ddynion Cymru godi'r tlws yma. Siwr ydych chi'n teimlo mewn i hon penwythnos hyn? Ydyn, ni'n teimlo'n hyderus iawn. Mae tîm cryf dyn ni lan, mae cwpl o boes newid yn mewn, cwpl o boes nôl a heb chwarae am cwpl o mryddau, so fi'n credu bod y mixture good da ni lan i dyma, ni o profiad a amrofiad mewn ffordd, so na, fi'n credu dewn ni'n dda penwythnos ma nawr. Wrth gwrs, i ni gyd yn disgwyl mlaen yn arw i weld y seren ifanc Mitchell Lorry yn cystadlu unwaith eto ar y roci fan hyn, unwaith eto ar S4C hefyd. A Llew, ti'n mynd i fod yn ei wynebu fe nos y fori. Mae fe mond yn 15 mlwydd oed, sy'n anodd credu, jyst pa mor dda mae Mitchell Lorry, a ie, fe fydd yr her nos y fori ti. Odi, mae'n chwaraewr da iawn, chi'n mynd i cyflawni popeth mae fe gallu dyma ni yn y gêm ieuenctid, a mae fe lan i, dwi'n credu bod yn dethol rhif 1 nawr yn y WDF yn y dynion, so na, mae'n amlwg, mae pob un sy'n yn stafell, mae pob un yn y byd mewn ffordd yn gwybod amdano Mitchell Lorry, so mae lawr i fi nos y fori tywelu pob un a meiddi fe. Wel, Rhian, Llew, diolch yn fawr iawn am y tro a phob lwc enfawr i chi ac i Gymru penwythnos yma. Diolch yn fawr. Wel, i ni'n barod i fynd fan hyn, i ni'n barod am y gêm gynta ac i ni'n barod am y chwarae. Bechgyn Cymru yn erbyn Bechgyn Lloegr. An English language commentary is available for this one and throughout this weekend. And tonight we have Dan McCarthy and former world champion Scott Mitchell. Yn y Gymraeg, ein sylwebwyr yw Gareth Roberts a Dylan Williams, ond yn gyntaf draw â ni at meistr y ddefod James Ward.
The 2026 Tri-Nations British Internationals. So, ladies and gentlemen, without further ado, it is time to get the action underway with our first match of the evening, which sees the boys of Wales take on the boys of England. This match will be played over 4 sets, best of 5. And I'm very proud to first welcome to the stage, representing Wales, Joshua Powell! Chroeso ar gyfer y gêm gyntaf yn y Bencampwriaeth yma, a mi fyddwn ni efo chi tan yn hwyr ddydd Sul. Joshua Powell ydy'r gŵr ifanc yma. Mae wedi chwarae dros Gymru ar y 2 achlysur yn y gorffennol Hedennig, ond yn gobeithio gwneud hynny heno ac yn cynrychioli Academi Dartiau Prydain. Yn cadw cwmni yn y pwynt o wedi, y mae Dylan Williams. Dylan, mae'n braf cael bod yn ôl yma ym Mhenydaren, ym Merthyr Tydfil. Fe gawson ni wledd o Dartiau yma yn ystod yr haf yn 6 gwlad y Dartiau, a da ni'n gobeithio gweld cystadlaetha safonol eto y penwythnos hwn. Ie, heb Oscar, oedd y fformat yn y 6 gwlad, oedd e mor anodd, oedd ti'n come lan a chwarae un cymal, wedyn dod oddi ar y llwyfan. Gyda'r gystadlaeth yma nawr, bydd chwaraewyr yn cael bach fwy amser i setlo mewn i'w chwarae. Ie, fi'n disgwyl gweld y safon wedyn yn mynd i'r lefel nesaf. A'r gŵr sy'n cafu i'r llwyfan gyda llaw o Loegr ydy Haya Faisal. Alla ydy nifer ohonoch chi sydd wedi bod yn gwylio'r Dartiau ar S4C yn y gorffennol yn ei weld o'n wyneb gyfarwydd. Da ni wedi weld ar fwy nag un achlysur ynta hefyd yn cystadlu am y tro cynta dros i wlad yn 15 mlwydd oed. O ydy rhif 2 yn y byd o ran yr ieuenctid. Joshua Powell ar y llaw arall yn fachgen 19 mlwydd oed. Yr aelod hynna o dîm Cymru yma ym Merthyr y penwythnos hwn. Ac Haya Faisal, wel, yn gwisgo lifrau Lloegr heno wrth reswm, ond da ni wedi arfer i weld o'n gwisgo lliwiau hoff dîm pêl-droed o, sef Burnley. Ac mi fydd o'n gobeithio'n wir y bydd i dîm o'n aros yn uwch gynghrair Lloegr geled diwedd y tymor, ond yn canolbwyntio heno wrth gwrs ar gael dechreuad da dros i gwlad. Yna Peter Hedman, ac un gapten ar dîm menywod Cymru, Lloegr, mae'n ddrwg i ni, ond Cymru sydd yn cael ni ar ben ffordd. Dipyn o bwysa ar Joshua Powell sy'n ni'n dychmygu Dylan yn ysgwyddo y cyfrifoldeb cyntaf dros i wlad. Ie, fi'n siŵr pan byddai'r dro wedi cael ei wneud. Mae'n rhywun sy'n dod mas gyntaf. Mae'n mynd i feddwl bach mwy, ac chi moyn cael y dechrau gorau i dy dîm di. Yn wedig wedyn Dylan erbyn nhw fel Haya Faisal, rhif 2 y byd o ran y ieuenctid. Mae'r sialens yn hyd yn oed yn fwy i Joshua wedyn. 46. Joshua, felly ar ôl methu taro'r 20 yn ddigon cyson ar yr ymwyliau cyntaf wedi mynd lawr am yr 19, ac mae yna rhywfaint o oedi yma hyn, y sgorddfwrdd ar y llwyfan ddim cweit yn gweithio fel y dylai fod. Felly dyna'r sgorddfwrdd fel y gwelwch chi i'r chwith o'r chwaraewyr, ac yn aml iawn Dylan, da ni wedi cyfeirio at y ffaith fod y chwaraewyr yn cael rhyw gipolwg bob un a hyn i'r chwith i weld yn union beth sydd yn yfynol arnyn nhw. Newydd ymuno yn y pwynt sylwebu, a mae gŵr byddwn ni yn ei weld ar y llwyfan maes o law y penwythnos hwn yn cynrychioli Cymru. Da ni wedi clywed yn siarad efo Sioned yn gynharach. Sylwebaeth, croeso ato ni. Dew, unwaith eto. A rwan ta, waeth i mi ofyn i ti yn syth, faint mae rhywbeth fel hyn yn effeithio ar y chwaraewyr. Hynny di, maen nhw wedi dechrau, maen nhw wedi twymo fyny, ond tydi'r oedi yma reit ar ddechrau. Na, dwi ddim. Fi'n credu bod mae fel awr eisiau mae'r chwaraewyr yn ymdopi gyda fath maw beth. Mae rhai chwaraewyr yn paratoi'n drylwyr cyn gêm.
ma' nhw'n routine specific fel cyn pob game, ond na, bydd hon yn challenge nawr i Caia man hyn a i Josh, mae jyst i'n dopi dyn a mae'n gwybod yn iawn sut i ymateb. Ac wrth gwrs dylan fatha pob tîm arall yn y byd modern da ni'n byw yn iddo, efo'r holl bethau technegol sydd ar gael. Maen nhw'n wych pan maen nhw'n gweithio. Alla a bydd rhaid i ni fynd yn ôl at yr hen fwrdd du a'r sialc. Ie, wnaethon ni sôn am tyna cwpl o weithiau yn Lakeside, oedd y technoleg yn amharu ar chwarae rhywfaint, ond fi'n siŵr unwaith gefn ni hwn wedi sortio yna, bydd y system yn iawn ar gyfer y penwthnos. Ond ie, fel oedd Llew yn gweud, y gwaith paratoi, fi'n siŵr nawr fydde Ceia a Joshua, bydden nhw'n siŵr wedi cyrraedd yma rhyw 2-3 awr yn ôl, a wedi bod yn chwarae yn yr ystafell gefen, jyst i gael y fraich a'r llygad mewn, felly gadi fydde aros 2-3 munud arall yn gwneud gormod o wahaniaeth. Ie, gobeithio na fydd ddim rhaid oedi yn ormodol. Maen nhw dal i geisio gweld os ydyn nhw yn wedi datrys y broblem sy'n yn wynebu ni, ac fel o'n i'n deud, yr oedi na ddim wrth fodd y chwaraewyr na'r bobl sydd wedi dod yma i merthyr i wylio'r cyfan wrth gwrs. Y Bencampwriaeth yn cael ei chynnal ym Merthyr yn Skegness oddi y llynedd, ac fel oedd Sioned yn deud yn gynharach yn y sgwrs gafodd hi efo Rhian O'Sullivan, y menywod wedi dod yma i Bencampwriaeth, ond nhw oedd yn fuddigol y llynedd o drwch blewyn Dylan, os dwi'n deall yn iawn. Mi oedd yn gwbl gyfartal o ran y sgôr yn y Bencampwriaeth, ond dwi'n credu fod y merched wedi ennill ar wahaniaeth cymala, dwi'n iawn? Ie, gwahaniaeth cymale, oedd Cymru gyda +2 a Lloegr gyda +1, felly ie, un cymal oedd y gwahaniaeth rhwng Cymru a Lloegr llynedd. Wel Llew, fe welson ni chdi yn chwarae yn fan hyn yn chwe gwlad y Dartiau nôl y mis Mehefin y llynedd ar y llwyfan yna yn erbyn Jimmy Van Schie. Felly di falla eglurwch yn ei sut brofiad ydy hi fod ar y llwyfan yna yma ym Merthyr, achos os dwi'n cofio'n iawn, oedd hi'n eithriadol o boeth nôl y mis Mehefin llynedd. Dwi'n credu ar y Sadwrn, oedd e'n awfiach y drwy ar y llwyfan. Dwi'n credu bod y fenyw, mae'n Pendar yn fe'n lle eitha bach mewn ffordd, a mae gwybod y bobl mewn yma dros y penwthnos, so mae'r gres mynd i godi wrth i'r penwthnos mynd ymlaen. Ond y ffaith fod o yn leoliad llai o lawer nag yn rhywle fel y Lakeside enghraifft, lle roedden ni y mis Rhagfyr y llynedd. Mae'r ffaith bod o'n llai yn creu dipyn bach mwy o awyrgylch o bosib. Mae yna oedi wedi bod yn y chwarae, felly y chwaraewyr yn cael caniatad jyst i gynesu chydig bach cyn ailgydio yn yr ornest hon. Mae yna 4 aelod ym mhob tîm cyn belled yma'r bechgyn neu'r ieuenctid yn y cwestiwn, ac mi fydden nhw yn chwarae yn unigol ar gorau o 5 cymal. Fydd hi y cyntaf i 3 cymal, os leciwch chi, ac yn cynrychioli Cymru, mae Joshua Powell sydd ar y llwyfan wrth gwrs, Lloyd Sterio o Academi Castellnedd sydd yn gapten ar y tîm, Eleni Jensen Elway o Academi Markham, Ger Coed Dion yn aelod o'r tîm hefyd, ac yn ennill i gap cynta heno bydd George Humphreys o Academi Dartiau Prydain a gynta, ond yn 40 mlwydd oed. Dipyn o brofiad iddo fo, dwi'n siŵr, ac yn edrych ymlaen i gynrychioli i wlaid. O ran Lloegr, fel Caia Baisel, fel dwi'n deud, yn 15 oed ac yn ddetholi'n rhif 2 yn y byd o ran yr ieuenctid. Capten tîm Lloegr ydy Mason Tees, sy'n 2 ar 15 oed, wedi chwarae dros Lloegr ar 2 achlysur yn y gorffennol, a da ni wedi weld o yma ar yn Lakeside nôl y mis Rhagfyr. Taylor McGuckian o Swydd Warwick yn ennill i gap cyntaf, yno mae o yn 2 ar 15 oed, ac y 4 aelod o dîm Lloegr o ran yr ieuenctid ydy Jack Nancyfus o Gernyw. Mae o'n 15, wedi chwarae dwywaith dros i wlad ac wedi ennill ar y 2 achlysur. Tîm profiadol iawn gan Lloegr, Dylan, wrth edrych arnyn nhw ar bapur.
ar bapur, ie, mae'r 4 chwaraewr yn yr 11 ucha yn y byd, felly, ar bapur, maen nhw'n dod mewn i'r gystyliaeth yma yn ffefrynnau cryf, ond fel ni wedi gweud sawl tro, yw Dartiau ddim yn cael ei wario ar bapur, felly mae Joshua yn gobeithio dechrau'n gryf yn un nawr, a, wel, gobeithio roi bach o upset i ddechrau'r penwythnos. A Lloyd Stereo, o'n i'n sôn amdano fo ydy capten Cymru, a'r chwaraewr mwyaf profiadol o'r 4 sydd ar y swyddfan, neu fydd ar y swyddfan yna heno. Wel, da ni dal i isgwl iddyn nhw ddatrys y problemau cyfrifiadurol. Ac felly bod y ddau sydd ar y swyddfan yn cael bwrw iddi. A dyna chi gadarnhad o'r 4 fydd yn cynrychioli Lloegr heno. Fe gawson ni y broblem yma yn Lakeside nôl y mis Rhagfyr, ac os dwi'n cofio'n iawn, dylan fe gawson ni rhywfaint o broblem a Bencampwriaeth agored Cymru yn Western Super y mis Awst hefyd o. Do, mae'n system sy'n dibynnu ar Wi-Fi, a fel o ti'n dweud gynnedd, os yw'r dechnoleg ddim yn gweithio, lan yn ffodus mae'r system yn dod i stop, ond fi'n siŵr nawr, mae'n edrych yn debyg nawr bod yr swyddogion yn dod oddi ar y llwyfan, felly fi'n credu bod pethau wedi sortio, a mae'r sgoriau gath i bwrw cyn y toriad yn dangos ar y sgorfwr nawr, felly fi'n credu bod ni'n barod i fynd. A cadarnhad, Pencampwriaeth y merched dechrau heno hefyd, a Bencampwriaeth y menywod, fe rhaid ni ddisgwyl tan y fori, cyn bod y dynion yn bwrw iddi. Wel, maen nhw yn cael paratoi. Dwi'n gwybod os ydyn ni wedi ail ddechrau. Ydan mi ydyn ni. Felly, i gadarnhau wrthach chi, mae Caia Baisel lawr i 398, a mae Joshua Powell ar 396 ar hyn o bryd. Fo, wrth gwrs, daflodd gynta. Mae siŵr gen i llew, mae'n digwydd bach o amser i'r boys yma setlo nôl i mewn iddi ar ôl yr oed yna. Odi, dwi'n credu ni, a enwedig i Josh dwi'n credu ni, achos mae Caia, mae gwmwn y profiad y fe, mae wedi chwarae gwmwn y gystadlaethau, mae wedi ennill gystadlaethau agored dynion ar draws y byd yn y blwyddyn diwethaf, so mae digwyddiad fel awr o'r problemau technegol, dwi'n credu bod gwmwn yna o fantes gyda Caia os ydy yn gopi yna. So, mae challenge caled o bran Josh yno. Ia, 133. Defnyddiol iawn gan Caia Baisel, reit bach o bwysau, Joshua Powell fan hyn. Setio hyn i fyny. Bydd o ddim yn gallu gorffan ar yr ymweliad yma, threswm. 135. Wel, 133 yn cael ei dilyn gan 135. Yn golygu mae 46 yn unig, a mae Baisel yn ei angen. 42. England, you require 46. Cynta. Mae'r gynta am y dwbl 16. Ac ar wytha yr oedi, mae Caia Baisel wedi ei gneud yn groes i'r Dartiau. Faint o fantais ydy hynny lle wrth ddechrau'r ail gymol yma? Ydy, mae'n chwarae rhan bwysig iawn. Enwedig mewn gêm cyntaf i dri. Os chi'n torri'r Dartiau yn y cymol cyntaf, chi yn y sedd iawn o'r un i fy mlaen i fynd 2 ddim ar y blaen, sy'n mewn cyntaf i dri yn lle da iawn i fod. A mae wedi dechrau'r ail gymal Dylan ar Garlan. Ydy, ni'n edrych yna 59 oedd y sgôr ucha gyda Joshua yn y cymal cyntaf yna. Oedd y nerfau yna yn barod yn gyda'r toriad gyda'r gorfwr wedi amharu ar ei ansawdd, felly ond Caia wedi dechrau ar dan ar ôl 2 sgôr o 130 yn yr cymal cyntaf. 119 nawr ar eich abswm i wir roi pwysau ymlaen ar Powell. Ie, mae o wedi rhoi i droed ar ysbardyn y gora o 5, y cynta i 3. Ac mae yna gymaint o dalent yn perthyn i Caia Baisel.
Mae Joshua Powell yn ei chael hi'n anodd iawn i aros efo fo, ond mae wedi ymateb tegwch iddo fo. 137 ar yr ymweliad dwytha. 56. Dwbl 15 sydd i angen ar Basil. 60. Sorry, England's last score was 54. England, you require Cywiro'r sgôr. 32. 32 sydd i angen ar Kaya Basil. Lwyddo o tro dwytha, mae wedi llwyddo y tro yma hefyd, a mae ar y blaen bellach o 2-0. Un cymal arall ar y gŵr o swydd Gair Hirfryn. 45. War y fformat mor byr a hyn, fi'n gadi newn ni weld cyfartaleddau eitha mawr yn gysylltiedd y bechgyn. Ceia wedi bod rownd y cant nawr ers diwedd y cymal cynta. Mae lawr i 97 ar hyn o bryd, ond gyda y pŵer sgorio sydd gyda fe a Mitchell Lorry yn enwedig. Gyda ni weld y plan 110, 150, heb unrhyw ffwrdan i'r boes mas. Ac Basil wedi taro 180 am yr eildro yn yr ornest hon. 58. Newid cyfeiriad. 93. Aberdeen. Llwyddo. Uh, 60. Mae'n mynd amdani eto, ac yn llwyddo. A dyna'r trydydd tro iddo fo daro'r uchafswm yn yr ornest. Dwi'n credu, os geith Kaya hon yn yr ymweliad nesaf, fi'n credu bod record Luke Littler yn mynd i fynd. Dwi'n credu gath Luke Littler 105 neu 106, dwi'n credu cwbl o flynyddoedd yn ôl. Dwbl 16. Mae di llwyddo ddwywaith. Ac unwaith eto. Am y ddechreuad i Kaya Basil yn ennill o 3 chymal i ddim. Mae hynna'n dipyn o osodiad llew. Odi, chymod yn wedig ar ôl y toriad ar y dechrau'r gêm, chymod nath hwnna'n amlwg ddim yn ffeithio Kaya o gwbl. Mae ddim yn am hwnna a taro cyfartaledd o 107.36 dwi'n credu. Os mae'n mathemateg i'n gywir, ond mae hwnna digon da i gystodi'r unrhyw llwyfan yn y byd. It's sôn am gêm ieuenctid. Nifer y Dartiau fyna 18 yn y cymal cyntaf, 13 yn yr ail gymal, a wedyn 11 i gipio'r ornest. 2 sgôr o 180, 93 wedyn i adael 48, a wedyn cyrrio'r 48 na lan yn heb unrhyw ffwrdan o gwbl. Ar weitha yr holl oedi. Mae Lloegr ar y blaen o 1 set i ddim. A dyma y capten, Mason Tees, o swydd Hartford, wedi cynrychioli i wlad ar 2 achlysur yn y gorffennol. 6 teitl ieuenctid i'w enw, efo'r un dwytha yn dod ym mis Hydref 2025, pan enillodd o Bencampwriaeth agored Riga yn camu i'r llwyfen. Ac mi fydda rwy'n yn meddwl dylan fod y bymryn bach o bwysa wedi codi oddi ar ysgwydda'r capten yn sgil y perfformiad gan Kaya. Fel o'n i'n gweud ar dechrau, Lloegr i fi yn ffefrynnau cryf yn ymwneud i'r gystadleuaeth, ond mae Kaya wir wedi gwneud datganiad fyna nawr a bod unrhyw beth oedd yn feddwl Mason Tees, bod pethau ddim yn mynd i fynd i ffordd nhw. Mae Kaya jyst wedi rhoi lot o hyder nawr i fe fel capten, ond hefyd i weddill y tîm sydd i ddod. A dyma y nesa i gamu'r llwyfan dros tîm ieuenctid Cymru, Jensen Eloway, yn 15 oed, ac yn cynrychioli Academi Markham ger y coed Dion. Dipyn o brofiad i wr mor ifanc llew. Odi, na Jensen yn chwarae'n dda iawn lan yn Skegnest yn
yn Lloegr. Your referee for this match once again, Mr. Lee Roger. So, mae tamid bach o brofiad y fe'n ar yn dymud o'r gêm ma. Ond mae Mason yn chwaraewr arbennig, chymod. Mae'r gallu, mae mwy na gallu dy i gystadlu gyda cyfartaledd Ceiam yna, ond fel mae phobl yn gwybod mae das yn cael ei chwarae y dydd, so fi'n siŵr bydd Nate Jensen yn dda iawn yn ar roi gêm cysylltiedig iawn i Mason. Ac ystyried hefyd, mae dim ond 17 oed ydi Mason Tees, mae o'n brofiadol iawn am ei oed, Dylan. Ydy, brofiadol iawn, a tywod, y gwaith fi wedi bod yn neud o ran ymchwilio ar gyfer y gystadleuaeth ma, tywod, lan at 19 mis 2 blynedd yn ôl, be oedd y main man, be oedd y poster boy o ran yr ochr ieuenctid, am bod Mitchell Lorry a Tia Baisel yn dod o gwmpas. Felly, a da fe bwynt i brofi, rili, ac mae fe moyn dod nôl lan i'r lefelau yna, oedd e'n chwarae bod rhyw 19 mis yn ôl. Dechrau efo 99. Jensen Elway yn ymateb yn sydd 125. Sgorio da gan y ddau chwaraewr mor gynnar yn y gêm. Honna just yn llithro i mewn i'r 41. Mantais felly gan Tees, ac mae o'n mynd i wneud yn fawr o'r cyfle yn ôl pob golwg. 134. 134 arall i'r Sais. Gofyn cwestiynau o Jensen Elway, ond mae o'n ymateb er tegwch iddo fo. 134, methu'r treble 18. Gosod 35. Ond dim cweit yn llwyddo, fel yr oedd o wedi dymuno. Ond mae Jensen Elway tipyn ar ei holi. 125. Dartiau da ganddo fo i roi pwysau ar Tees am hyn. Wel, oedd o'n mynd am y dwbl. 35. Ond wedi methu. Wales you Cy'n y require drws yn gorau di Jensen. Odi, cant y cant, yn wedi gyda'r Mason i fynd am yr unig 6, dart yn diwethan yn ymwneud cynt, chymod. Tops i Jensen. 90. Anlwcus. England requires 64. Ymdrech lew, yn enwedig efo'r treble 17 ar ôl methu'r treble 19. Dwbl 20 sydd i angen ar Mason Tees i fynd ar cymal cyntaf. Mae di llwyddo. Mae o wedi llwyddo. Felly, un i ddim ar y blaen o safbwynt Lloegr. Ac oes yna broblem efo'r sgorfwr ar y llwyfan eto. A dyna y rheswm am yr oedi, o bosib. Dyma ni, popeth yn ei le, pawb yn barod. A Jensen Elway i gael ni ar ben ffordd yn yr ail gymal. 85. Ydy gallu Jensen gymryd lot o hyder o'r cymal cyntaf yna. Nath e bwrw 2 sgôr o 100 neu mwy yn yr cymal a methu'r 110 yna. Felly os gallu gadw'r pwer sgorio yma, dod lawr yn gyson gyda Mason Tees. Dyle fo gobeith bod yn gallu ennill cwpl o gymalau yn y gêm yma. Ia, ganddo fo mae mantais yn yr ail gylma yma o fod wedi cael taflu gyntaf. A mi fydda 100 a mwy yn gwneud dyd o les. Yna ddau i fewn. A dyna'r Prydain! 180! Dyna'n union oedd i angen ar Jensen Elway. Tees yn trio ymateb. Yn gwneud yn weddol fan ar ôl y dars cyntaf yna, ond Jensen Elway yn cael y 180 cyntaf dros Gymru y penwythnos hwn. 94. Ia, nath o'n ddau newid i'r 19. Ie, wedi cael cymal da fan hyn, lawr i orffeniad ar ôl 12 darten. Ar y pwysau ar Mason Tees. Yn edrych nawr am treble 20 i ddechrau'r shot. Wedi
14 ar ôl yma amser ar ei ochr e. Un arall ar ein adael dwbl 16. Ie, mi fydd o'n dychwelyd, achos di Mason Tees methu gorffan fan hyn. Ond fe alla roi bach o bwysau 100. ar Wales, you require Johnson Elway. 32. Dwbl 16 sydd ei angen i'w dod â hi yn gyfartal. Un arall tu fewn i hynna sydd ei angen. 16. England, you require 78. Mae Cil y drws yn gorad i Mason Tees y tro hwn. Ond nid y 9 oedd o'i angen. 72. Wedi gadael rhif lletwyth iawn. Llawer o bobl sydd yn hoffi'r dwbl 3 yna. Dwbl 2. Na hi! Start the second leg. Wales. The leg is England and Ie, fi'n credu oedd yn heidi'r cymal na. Oedd wedi sgorio yn digon trwm ar dechrau'r cymal i roi'r pwysau ar Tees pan nath am y dwbl. Ond na, Jensen yn llwyr yn ei dod yn ei gyfartal. Na, mae'n syni fi fyna bod Mason di mynd am treble 14 ar 78. Mae gwmwn o brofiad ag mae fe'n gwybod petai bod yn methu'r treble na bwr o sengl. O sengl arall yn gadael dartna dybl yn lle dwbl, so fi'n credu bydden ni'n meddwl bod mwy o brofiad y Mason yn gwybod taw 18 yw'r shot i fynd am yn y sefyllfa na. Elway. 81. 81 y tro hwn. Just ei drwy'n chydig ar y blaen. Tees oedd yn taflu gyntaf yn y cymal yma, wrth gwrs. 93. A chydi hun efo'r treble 19. Gwiro i'r 5. 60. Wel, oedd o'n trio gadael 170, dwi'n credu, ond ddim cweit yn ei gwneud hi. Mae'n anodd iawn mynd am y treble 20 rwan, fe geisiodd o, ond yn gorfod bodloni ar 60. Wel, ddim eisiau'r 5. 100. England, you require Ond mae'n gyfle i fynd ar y blaen yn fan hyn. Tarw, coch amdani. Ac yn swyddo. Ac yn cipio yr ail gymal. Game on. Ie, o le oedd wedi bwrw'r tarw gwyrdd fyna, oedd e'n meddwl bod y targed o ran y tarw coch wedyn, i weld yn bach yn fwy, pan i ti yn gallu creu ongl. Felly ie, oedd yn syni fi fyna bod e wedi bwrw'r tarw coch wedyn. 46. Wel, ydy hon am fynd yr holl ffordd. Y gora o bynt cymal ydy hi yn y set yma. Ac ar hyn o bryd, mae capten Lloegr ar y blaen o y 2 gymal i 1. 44. Jensen, Elway a'r mantais o daflu cyntaf. Dars cyntaf yn gwiro i'r 5 ac yn methu dod o hyd i'r treble 19 efo'r un ola. Sgorio gan y 2 ddim cystal yn y cymal yma ac mae o wedi bod yn y cymalau cynharach. 58. Dyna welliant gan Tees. Ag eto. Ac oedd angen heina arno fo. Oedd y bwlch yn dechrau agor. Defnydd da fyna o'r tarw gwyrdd i adael y gorffeniad ucha posib ar y dartbord, sef y 170 y Big Fish. Dyna un. Oh. 95. Ydy o am fynd 19
dwbl England, you 16 require neu 50. 10 dwbl 20. Be mae o'n ffafrio? Mae'n mynd i rhagweld hynna'n digwydd. Wel, fe nath o bach o slonach o honna. Cyfle i Elwyn ei ti'n gyfartol. Deunaw dwbl 20 oedd angen arno fo. 35. Mae Mason Tees yn mynd i gael cyfle arall. Dwbl 4. Gormod. Wel. Di'r nerfusrwydd yn dangos tybed. Wales, you require 40. Dwbl 20 i gwneud ti'n gyfartal. I fynd â ni at y 5 cymal. Un dart arall ar ôl. 30. England, you require 8. Wel, mae Mason Tees yn cael cyfle arall. Dwbl 2 tro hwn. Na di gorwedd yn lletwys. Wel. Wales, you require 10. Jensen Elway, dwbl 5. Y gynulleidfa yn methu gwylio. 1, dwbl 2. Wel, dwbl 2. Oedd angen arno fo'n yr ail gymal fel lwyddodd o bryd hynny. Wedi methu tro hwn a Mason Tees sydd wedi mynd ag i dwbl 2 yn y diwedd i gapten Lloegr. Y wen ar wyneb Elway i weld, ond Mason Tees nid perfformiad oedd cweit yn gystal yn ballach oedd rwy'n wedi rhagweld. And England's Mason Tees. Sa'n meddwl ni, war y teg i Jensen nath roi gêm da fyna i Tees, se Jensen jyst wedi cadw i sgorio yn gyson fel nath yn yr ail gymal. Fi'n credu oedd hynna i gymryd, achos oedd Mason eitha diened pan oedd e'n dod lawr i orffen y cymalau. Ond, treni, Jensen ddim wedi gallu gael y job wedi wneud fyna nawr, ond job i'n pwysig nawr gan Lloyd Stereo, capten i gael Cymru nôl mewn i'r ornest. And first up, representing Wales, it's Lloyd Stereo! Y bachgen ifanc, 15 oed, o Academi Dartiau Castell Nedd, fel o'n i'n deud yn gynharach. Y chwaraewr mwyaf profiadol ar dîm ieuenctid Cymru. Dyma'r 5 tro iddo fo gynrychioli i wlad, ac chwaraewyr Lloegr yn ei gydnabod o wrth i Lloyd Stereo gamu braf tuag at y llwyfan. Ac fel oedd Dylan yn deud, mae o'n mynd i orfod ysgwyddo bach o gyfrifoldeb y gapteniaeth o ystyried fod i dîmo ar ei holi o 2 set i ddim, a dim ond 1 gêm sydd wedi bod ar ôl hon. And his opponent, representing England, is jumping Jack Nankervis! Dyma fachgen arall, 15 mlwydd oed, yn cynrychioli Lloegr, Jack Nankervis o Gernyw. Wedi chwarae dros Lloegr ar 2 achlysur, wedi ennill y ddwywaith hefyd. Ac wedi ennill Cwpan Ewrop fel rhan o dîm ieuenctid Lloegr yn 2025. Chwaraewr addawol iawn, Dylan. Odi, fi'n credu bod y ffigenw o Jumping Jack yn swtio fe'r dim, achos mae'n weld eitha cool ar ei walk-on, ond mae'n dod ar llwyfan i fywyd pan mae'n twli. Mae'n siwr un o'r chwaraewyr mwyaf cyflymau sy'n math yn wythnos hyn. A ni'n gwylio fe rhywfaint yn y gored Cymru, lawr yn Western. Dyma'r tro gyntaf nawr i fi weld e o flaen camerau, felly edrych mlaen i weld shwt daw Jack mlaen.
values, ladies and gentlemen. Third set, first leg. It's Lloyd to throw first. Game on. .43. $100. Dwi'n sylwi o ansawdd neu arddull taflu Lancyrfus. Mae'n un sy'n dilyn y darten. Felly os byddai'r un cyntaf yn glanio, a o gwaith mas o ddeg, mae'r darten nesaf wastad yn dilyn. 134 gan Lancyrfus. Dwi'n credu bod Jack ni'n chwaraewyr na, yn wedi gyda tîm Lloegr ma, mae fe mewn ffordd yn mynd o dan y reidar achos mae'n ymwneud â Mason Tees a Ceir Beisel, ond o beth dwi wedi gweld o Jack dros y blwyddyn 18 mis diwetha, mae fe lan a gyda yr un safon a Mason a Ceir. Ie, mae 5 teitl ieuenctid i enw, mae'n enillodd e 2 yn 2014 a 3 wedyn yn 2015 a di ennill clasur Lloegr 2 blynedd yn olynol nawr, ond ie, fel ti'n gweud, mae'r rhif 7 yn y byd, felly Dwi'n achos bod ati Mason Tees a Beisel o'i fan. 55. England Uruguay 100. Ond diolch yn gwastraffu amser rhwng y Dartiau. 81. Wales Uruguay 149 i ddod ar cymal cynta na i ben. $47. England Uruguay 19. 3-8 amdani i fynd ar cymal cynta yn erbyn Captain Cymru. Un dart arall yn ei law, ond yn methu mewn ffodus, croeso pwynt o. Wales Uruguay 95. Dwi'n fod i Lloyd Stereo ar yr achlysur yna, a dwi'n fod chwaith yn y cymal achos mae Jack Lancyrfus wedi taro'r 8 i gael ei drwy'n ar y blaen ac fod fydd ar mantais o daflu gyntaf yn yr ail gymal. 46. Oes da gyfle fan hyn i Stereo roi pwysau ar Lancyrfus ar ôl y 46 na i ddechrau. Wel, wneud cant y tro'n iawn. 60 y tro hwn. Yn arall o hynna, yn ddefnyddiol, ond wneud 81 y tro'n iawn. Jack Lancyrfus, cipolwg ar y sgôr, pwysio. Newid cyfeiriad efo'r ola. Ond nid y cyfanswm bydda fo wedi dymuno i gael, ond mae'n oedi unwaith eto efo'r sgorbwrdd. Ac mi fydd na chydig o oedi unwaith eto. Mae di hyn ddim yn ddelfrydol Dylan o safbwynt, ti'n bod, y naill chwaraewr na'r llall na'r gynulleidfa sydd yn gwylio na'r y teledu nag ym mharc neu yn nghlwb Pen-y-Daren. Mae'n amharu gyda pawb, rili, felly jyst yn sylwi fan yno, fel maen nhw wedi mynd nôl i'r tabl, nôl i'r bwrdd, mae Lancyrfus yn newid i set-up, mae wedi newid i flight, yn siŵr oed i'r stems wedi doff. Na, rhyd stems i dan ni, mae wedi newid i flights nawr, felly ddim yn hapus gyda rhywbeth o ran y set-up o dagau, felly i fel baint o waniaeth wneud hynny nawr. 55. 60. $41.
Wel, Nancywys ddim yn dod o hyd i'r trebl yna yn ystod y cymal yma. 85. arall i sterio yn y cymal yma. Just i gael ei drwy'n chydig ar y blaen, yma Nancywys yn ymateb efo Wales you require 100. 145. Sterio methu gorffan. Felly mae Jack 45. Nancywys yn cael cyfle i fynd i bysgota fan hyn. 170. Bydd o'm yn gorffan chwaith. Mae'n 100. gadael 70. Wales you require 100. 100 felly i Lloyd Sterio. Yn ystyried dwbl fan hyn. 60. Wel, mae wedi gadael England you dwbl ugen. require 70. Dwbl ugen, mae ddrwg i ni sydd i angen ar Nancywys i orffen ac i fynd ar y blaen o ddau i ddim. 50. Mae'n ei methu rwan ta. Wales Ac i you Lloyd require Sterio mynd 40. i lwyddo. Yr un targed iddo fo. Chydig yn is. Dwbl 10. Na. 30. Wel, mae'r cyfle England wedi you llithro o'i require afalo. 20. Ac ydy Jack Nancywys yn mynd i elwa ydy mae o. Maen nhw ar y blaen o 2 gymal i ddim. Wales to throw first. Ac iddyn hyn, Game Jensen on. Elway ydy'r unig chwaraewr o Gymru sydd wedi ennill cymal. 60. Ie, dim digon o gysondeb gyda Lloyd. Mae'n dal ambell i trebl ugen bob un a hyn, ond mwyn gallu rhoi pwysau ar rhywun fel rhif 7 y byd, Jack Nancywys. Mae rhaid i ti i gadw sgorio'n drwm drwy'r amser a rhoi pwysau yna fe pan mae fe'n mynd am y dwble. Ar hyn o bryd, dim llawer y bwysau o gwbl yn dod o gyfeiriad Lloyd yn ymffodus. 41. Mae'n ambell i ddarten di-gyfeiriad yn dod o law Nancywys, ond mae o'n sgorio'n ychal yn fwy cyson na Lloyd Sterio fel ydych chi'n dweud. Ie, ni'n sôn gynned, pan mae an taflu darten da, mae'r un ysna'n dilyn, ond os bod e'n twlun sy'n mynd mewn i'r 5 neu'r 1, gan bod e'n twlu mor gyflym, so eto ti'n gweld bod i'n dilyn i'r cyfeiriad hynny, felly mae'n arddull gret pan maen nhw'n mynd i'r hefyd iawn, ond pan ti yn bach yn gori weired, ti yn gallu gweld bod nhw'n mynd i'r lle anghywir hefyd. Wel, mae'r 140 na yn mynd i wneud byd o les i Sterio os rwy'n yn meddwl llew. Dyma fo'n mynd, 109 ar ôl. Mae'n fach amser yn mynd gyda Lloyd. Mae'n 74 ar ôl, a mwy na thebyg bydd mae'n leia 6 nacht yn dyfyn nawr, so sy'n gwybod bwysau yn rhywun. 74. Trebl 14, dwbl 16 ar ôl. Un dart arall ar ôl i ennill cymal, ond fe geith o'n gyfle arall fel oedd Llew yn deud. Mae Jack Nancywys ddim yn gallu gorffan o fan hyn. Fe'n atho na ddod o hyd i'r trebl na efo'r dart ola. Dwbl 16 felly amdani. Elway yn llawn gobaith. Dyna hi. Y capten wedi dod a Chymru yn ôl iddi hi yn y drydedd set. Cymru ar ei holi. O 2 i 1 wrth gwrs. Yn y set yma a'r gêm. 99. Wel, Nancywys ddim i weld yn fodlon efo'r y sgôr y tro yna, ac ydy Sterio mynd i allu ymateb. Drychwch. Mae yna drydydd yna hefyd! A dyna 180 gynta yr ornest hon rhwng Nancywys a Sterio. 100. Nancywys yn ymateb, chwarae teg efo 100. Ie, bod Lloyd ar ei holi, mae'r cyfartaleddau nawr, Jack ar 68, a mae Lloyd wedi dringo nawr lan i 74, gyda 140 yn y cymal diwetha.
ar 180 fan hyn, felly gyda gadw'r pwysau mewn mlaen nawr, mae'r cyfle da gei ddod yn ei gyfartal. Ia, i ddod â hi yn gyfartal ac i fynd â ni i'r pumed cymal. 56. Wales, you require 108. 108. Dwbl 16 ar ôl. O'r hadorol! Allan ar 108. Ac mae'n gwbl gyfartal rhwng Jack Nancyfus a chapten Cymru Lloyd Stereo. Ie, o'n i'n gweud fod cysondeb oedd angen ar Lloyd, a gath y 140 na yn y trydydd cymal, nath roi rhywfaint o hyder. Mae'n y cymal diwetha yna, bod y 180 yr amseru perffaith. A mae'n cymryd mas y 108 na. Ti'n gweld mae hyder nawr jyst yn adeiladu, a mae'r gêm na i fe gymryd nawr. 42. Ac mae'r mantais ganddo fo o fod yn taflu gyntaf yn y cymal ola. Un arall yn fanna sy'n gwneud. 95. Ac mae'n ymddangos fel mae'r gêm yma'n mynd yn ei blaen bod Jack Nancyfus yn mynd yn fwy ac yn fwy rhwystredig rwysyd. Ie, fi'n credu bydd wedi dod i'r llwyfan, bod yn gwybod y bai yn ennill, bydd fe'n ennill y gêm i Lloegr, ond tro war y teg i Lloyd, mae wedi troi'r gêm ar ei ben nawr ac 140 yn gadael y big fish. Dwi ddim yn bynd tro ma, felly gosod ar gyfer y tro nesaf. Dim yr ymweliad gorau, ond mae hen digon amser ag ar ei ochr ar hyn o bryd. Wel, mae angen rhywbeth mawr gan Nancyfus. 60. Dio ddim yn dod. Mae'n deud yn gynharach, mae wedi chwarae 2 waith dros Lloegr wedi ennill ar y ddau achlysur. A mae'n edrych yn debyg. Mae'n bosib y bydd o'n colli am y tro cyntaf ar y llwyfan rhyngwladol. 43. Stereo, digon amser o'i blaid o. Mae o weld yn lwco dwbl 16 yma, felly fydde ti'n disgwyl bod e'n mynd am treble 18 nawr i ddechrau'r shot yma. I daden edrych na'n fyna Gafin Stereo, chwaraewr Dartiau da i hunan. Bydd yn gweithio gwely fab nawr yn dod â Cymru nôl mewn i'r ornes yma. Wel, mi oedd Stereo 2 gymal i ddim ar ei holi. Dwbl 16. Mae yna! 70. I adael dwbl 8. O'n i'n cyffroi yn rhy gynnar. 50. A mae ganddo fo amser. 16. Mae o wedi cynnesu tuag at yr ornes wrth i fynd ymlaen. Pwyso. 2 ddarten arall ar ôl. 1 i fynd. Mae mewn! Mae mewn! Mae Lloyd Stereo wedi gwneud ti. Oedd o 2 gymal i ddim ar ei holi. Yn ennill o 3 i 2. Ac yn fwy na hynny, mae Cymru nôl yn y gêm. Lloegr 2, Cymru 1, y sgôr bellach. Ie, nath e frwydro nôl yn dda iawn fyna. Sa'n bod anelwch i sylwi, ond cyn bod Lloyd yn mynd am y dwbl fuddigol na. Nath Jack roi'r Dartiau yn ei boced, oedd e fel bod yn gwybod y ffordd oedd y gêm wedi mynd. Ta gêm Lloyd oedd i ennill a war y teg, nath e rili roi perfformiad capten da mewn fyna. Ie, ac i feddwl bod o 2 gymal i ddim ar ei holi, fe ddangosodd o llew dipyn o gymeriad i daro nôl, achos dario ddim roedd y ffidil yn y to yn ystod y cyfnod pan oedd Nancyfus yn sgorio'n gyson ac yn uchel. We now move on to the fourth and final set. On match number 1. And first up, representing England, it's Taylor McGuckin. Yn y cymal ola na. Oedd e'n gwybod yn iawn oedd i benne yn y gêm, oedd e'n gwybod yn iawn bod Jack ddim ar gorffeniad, so oedd ddim rhaid fe'n mynd yn bryndig oes yn y tarw. So oedd na'n dangos bod i ben yn y lle iawn na pob 40 oedd e'n ffyn fai yn y tri cymal ola. A hefyd, oedd o'n gallu gweld y ffordd oedd Nancyfus yn ymateb ar y llwyfan. Oedd o'n amlwg yn rwystredig nad oedd y ffigurau ddim yn uchel y sgorio, ddim mor uchel y god oesio. Ac i'r capten, i Stereo, oedd o'n gallu synhwyro hynny, a fel ti'n deud llew, oedd o yn y fan ar lle, i ben yn y lle iawn, ac yn mynd â hi ar ôl bod 2 gymal i ddim ar ei holi. Dyma Taylor McGuckin o Lloegr, a gynta yn cynrychioli i wlad
am y tro cynta heno ym Merthyr. Bachgen 2 ar 15 oed o Swydd Warwick. And his opponent, representing Wales, let's hear it for George Humphreys. A dyma George Humphreys yn ennill I gap cynta ar chwaraewr ieuenga yng Ngharfan Cymru ac yn ysgwyd llaw fel o gwelson ni wrth iddo fo gerdded I mewn trwy drws efo Mark Challenger, capten tîm dynion Cymru, yn dymuno'r gora i'r bachgen ifanc sydd yn cynrychioli Academi Dartiau Prydain. 40 mlwydd oed ac yn camu i'r llwyfan am y tro cynta dros I wlad. Tybed beth sydd yn mynd trwy feddwl o Dylan. Fel ydych chi'n gweud, mae hon yn gêm enfawrydd ddoe. Dyn nhw byth wedi chwarae i'w gwledydd o blaen. Felly mae'r pwysau yna o wisgo'r Crys Coch, neu'r Crys D yn yr enghraifft yma, a'r Crys Gwyn, yn mynd I roi lot o bwysau. Ni'n mynd I ddysgu lot yn cymeriad y ddoi yma fan hyn, achos fi'n siŵr ar ôl I Mason Tees ennill yr ail gêm, fydde'n cyrbys yn meddwl, oedd Lloegr yn disgwyl ennill hon o 2-0, felly sterio wedi rhoi Cymru nôl yn y gêm, a gyda George Humphreys wir wneud enw un am fan hyn, drwy ennill a cael gêm gyfartal I Gymru. A mae rwy'n yn meddwl llew, bechgyn mor ifanc ag ydyn nhw y bydde'r anerfusrwydd sut maen nhw'n rheoli'r nerfa yna. Yn yr oed yma, does na ddim ofn nag oes. Ti'n bod yn fel? Thank you, ladies and Dwi'n gentlemen. credu achos maen nhw'n chwarae gwmwyd yn erbyn dynion fel... Wel, o'n i'n meddwl yn y gêm o'n yna, mae Lloyd, mae fe'n chwarae ar y system yr ADC y Volt, mae fe'n chwarae siwr o fod 3-4 nosod o'r wythnos yn erbyn oedolion yn eitha amal, so... Na, mae'r genhedlaeth yma, maen nhw ddim yn... Mae does dim o'n pwy maen nhw'n chwarae, gallwn nhw'n chwarae byn rhywun sydd â blynyddu o brofiad. Wrth I George fe'n mynd yn 180 rhywun moled cyntaf. Fel o'n i'n deud, dim ofn o gwbl. Na ffordd I ddechrau eich gyrfa rhyngwladol. 3 darts cynta, 180. Gwych gan George Humphreys. O'n i'n barod I weid, bydde tip yn nerfen y gêm yma, ond mae George yn... 21. Wel, y wen ar ei wynaf o fe naeth o'n ddoeth yma na I symud I newid cyfeiriad. Fi'n credu oedd lot o adrenalin yn mynd drwy fraich efna ar ôl bwrw'r 180. 22. O'r bwrw 21 a nawr y 22, felly jyst angen cymryd eiliad yn ddwy nawr I setlo unan lawr. Os mae'n gwybod, mae hon yn ornest enfawr nawr I gael gêm gyfartal I Gymru. 52. A jyst I dynnu'ch sylw chi at y sgorfwrdd, o edrych ar y set, wel, hon ydy'r 4ydd set I gael ei chwarae. Mae yna 4 set ym mhob gêm. Y gêm, wrth gwrs, ydy honno rhwng Lloegr a Chymru. Felly, ar hyn o bryd, mae Lloegr ar y blaen o 2-1. A dyma'r cymal cynta yn y 4ydd set. 43. Ac ond bod na unrhyw gamddealltwriaeth, ond dyna sut mae hi'n gweithio yn y Bencampwriaeth hon. A mi fydd pa bynnag gwlad sydd yn ennill yn ennill 2 bwynt dros I gwlad yn y tabl yn y diwedd. Nid cystadleuaeth I unigolion mae hon, wrth gwrs. Cystadlaetha I dima ydyn nhw. Wel, mi fydd George Humphreys yn mynd I bysgota pan fydd o'n dychwelyd. 39. Wales, you require 170. Mi fydd o'n cael ymweliad arall hefyd. 40. Achos fydd Taylor McQuicken ddim yn gallu gorffen o fan hyn. Ond George Humphreys yn gobeithio gwneud ti'n 2 set yr un yn yr ornest rhwng Cymru a Lloegr. 24. George yn methu'r pysgodyn mawr trwy'r Big Fish. Wales, you require 130. Little Fish nawr y 130, felly dechrau gyda treblygen. Mae dal mlaen, felly treblygen unwaith eto. Ddim am fynd trwy yma, ond cyfer bach neithaf yna ar y trebl 18. 153 sydd I angen ar Taylor McQuicken.
Nethu gorffan rwan wrth reswm, a dwbl deunaw wedi angen ar George Humphreys 22. I ennill y cymal cynta. Wales you require 36. Game shot on the first leg to Wales. Dwbl 16 yn mynd â hi I George Humphreys I ymddangosiad cyntaf o dros I wlad ac yn ennill y cymal cynta. Ond Lloegr sydd ar y blaen, wrth gwrs, yn y gemau I gyd, ac yn o 2 set I 1. Humphreys yn ennill y cymal cyntaf na'n groes i'r tafliad. Bydd o gyd i'r treble efo'r darten ola yna. 59. 100. Clwstwr taclus gan McQuiggan. Humphreys yn just yn oedi. Mae honna di gwiro hefyd, felly newid gyfeiriad. A chyfle fan hyn I Taylor McQuiggan. Agor dipyn bach o fwlch, mae o'n taflu'n groes i'r tafliad fel petai, gan mae George Humphreys aeth gynta yn y cymal yma. Mae wedi dod o hyd i'r treble yna. 80. O'n i yn mynd I ddeud, fysa treble bach yn gwneud lles, ond nid y treble yna oedd ei angen. 100. Cant I McQuiggan. A cyfle I gwneud un yr un pan fydd o'n dychwelyd. 137. 97. Dartiau da gan Taylor McQuiggan yn gadael dwbl ugain I ennill yr ail gymal. England you require Ac mi fydd o'n cael fwy nag un cyfle gan bod George Humphreys tipyn ar ei holi. Dwbl 8 amdani. Na, mi fydd I fod y tro hwn, ond fel o'n i'n deud, mi fydd o'n dychwelyd, fe geith o gyfle arall. Cyfle I roed just bach o bwysa ar McQuiggan fan hyn. 60. England you require 16. Dwbl 16 felly I Taylor McQuiggan sy'n cynrychioli I wlad am y tro cynta. A dyna ni. Game shot on the second leg to England. Mae hi yn gyfartal yn y set olaf Game on. yn yr ornest hon rhwng ieuenctid Cymru a ieuenctid Lloegr. Nath y setlo'n yn dda yn y cymal nawr ni'n teimlo Taylor. Gath e ddau sgôr o gant, 97. 57. Sgôr 84 hefyd, felly mae e weld wedi tyfu mewn i'r gêm ar rhywfaint. Mae George nawr just angen pwyllo rhywfaint. 61. A cymryd I amser, achos os wylwn ni yn chwarae'r dartiau eiddfed fel nath ei ddechrau'r yr ornest. Mae e dal yn y gêm yma. Dyna hagor y disgwyliad yna nawr o Gycian yn bwrw 140, sy'n dangos bod e nawr yn setlo ac yn wedi ffindio I range. 33. Mae'r dartiau gan Humphreys, mae'n ymddangos just yn gwiro i'r naill ochr a'r llall I ble mae o'n dymuno I glanio nhw. Ac unwaith eto, just mymryn bach o oedi. Dart ola dda I orffen. Ac wrth gwrs, os bydd Taylor McQuiggan yn llwyddo I ennill y set yma yn erbyn George Humphreys, yna felly mi fydd Lloegr yn mynd â hi o 3-1. 140. A dyna'r ail 140 I McQuiggan yn yr ornest hon. 40. England you require 70. 70 felly y targed. Gadael 58. Dwbl ugain felly I fynd â hi.
Na, ddim cweit. Ond mi fydd na sawl ymweliad arall i ddod. 78. Wel, fe ddaeth y treble 19 na fel rhyw fath o achubiaeth i Humphries, ond am ba hyd. Darten gynta na yn ei adael o lawr eto. Dwbl 16 oedd hi angen. O, di gadael 19, na 25. 60. Mae Humphries dal yn y gêm yma. England you require 25. Mae Wigan yn pwyso, mae'n greid yn iawn cyn dod i Rocky. Dwbl 4 felly. I'r gŵr ifanc, 2 ar 15 oed. Un dart arall ar ôl. Na, di ddim i fod y tro yma chwaith. Ie, dim y cyfri gorau gan George ar ei dafliad diwetha yn anffodus. 226, ti'n bod bydde ti'n edrych i bwrw 59 rili gadael 167. Bwrw 60 na'n gadael di ar bogi number wedyn ti'n cael ei adnabod 166. Yn sgôr da fyna i roi bwysau ar mygycian. Byddai y dwbl 4 yn y diwedd ac erbyn hyn mae Gwician ar y blaen o 2 gymal i 1 cymal arall sydd i angen arno fo ac mi fydd Lloegr yn ennill yr ornest hon o 2 set i 1. Na, ni'n credu bod George wedi dangos y nerfau na ar ôl y 180 i ddechrau off y gêm. Mae'n amlwg bod y nerfau wedi cael y gôr yn y fe hyd yn hyn yn y gêm ma. Ia, fe darodd o ar ôl y 180 cyntaf, na fe darodd o 1-1 ag 19 do. Dwi'n gwybod chi pethau bach fel yna yn effeithio arno fo o gwbl, ond 97. mae yna'n welliant gan o fo. Fydd ddim drosodd o bell ffordd. 77. Chwedeg, taclus. O ran y cyfartaledd, does am gymaint a hynny yn ni, mae Gwicen cyfartaledd o 60 a Humphries efo cyfartaledd o 18. 57. Nôl am yr 20. 47. 47. $58. 60. 60 taclus i Mygycian. Ond mi oedd angen y sgôr yna ar George Humphries i gadw fydd am fyw. Ond Mygycian yn ymateb. Efo 140. Wales you require 98. Double 12. 86. Y mor agos ag yna England you i require ennill 56. y pedwerydd cymal i wneud pethau'n gyfartal yma gen Taylor Mygycian fan hyn gyfle i ennill y gêm dros Loegr. Dwbl 20 sydd i angen i fynd â hi o 2 cymal i 1. Dwbl 10, 1 dart ar ôl. 36. Nid i George Humphries yn dychwelyd. Dwbl 6 i 18 gyfartal. I fynd â ni i'r 5 cymal. Mae fewn gan George Humphries. Gwych gan y bachgen ifanc. England have broke first. Game on. Ond gen Taylor Mygycian mae'r fantais o daflu'n gynta yn y cymal ola. Mae'r cyfan yn y fantol o fan hyn. Fe all Lloegr fynd â hi o 2 set i 1, ond fe all George Humphries wneud i'n gyfartal 2 set yr 1. Mae angen 1 cymal ar y naill a'r llall i ennill y set yma.
Ie, o'n i'n sôn ar y dechrau, bod ni'n mynd i weld pwy fath o gymeriadau yw'r chwaraewyr yma ar dechrau'r gêm, a mae wedi dod lawr nawr i'r cymal pwysig. Mae'n mynd i weld pwy sy'n medru dal i nerf, really, o ran bwrw'r dwbl fuddigol yma, achos mae'n amlwg i'r ddau beth wedi wario i Vlad o blaen. Cyfle fan hyn nawr i ennill gêm, i George Humphreys i ddod â Cymru nôl yn gyfartal, neu cyfle i Taylor i gael y fuddigoliaeth i Lloegr ar 2 bwynt ar y bwrdd. Mae cyfle y George fan hyn nawr, dim ond i 60 ar ei holi, so os gyda fe treble fan hyn. 45. Hwn yn cymryd y pwysau off Taylor yn yr ymweliad yma. Wel, yn gynharach, fe welson ni gapten ieuenctid Cymru Lloyd Stereo yn taro nôl ar ôl bod 2 gymal i ddim ar ei holi. Mae George Humphreys wedi bod 2 gymal i 1 ar ei holi ac wedi dod yn ôl yn gyfartal. A mae'r 2 angen 277. Alla hi ddim bod dim agosach. Un arall o hynna. 99. Wel, fe neith 99 y tro'n iawn. Just ar y pwysa, chydig bach o bwysa nôl ar Taylor McGuckian. Wedi oedi ac wedi taro'r treble. Mae hon yn addo i fod yn ddiweddglo dramatig. England you require 138. 138. Yn erbyn y Dartiau fan hyn, mae George wedi rhoi cymal da mewn yn enwedig y 2 sgôr diwetha, felly mae'n mynd i gael ei gyfle i ennill y gêm i Gymru. Beth ti'n meddwl, Llew, fydd e'n mynd am y tarw coch i ddechrau'r shot na nawr? Byddwn ni'n meddwl ni, 17 nawr. Wedi methu'r 17. Bydd yn siomedig iawn dy'r ymweliad hyn. I ddim cael Dartiau'n hyd yn oed at y tarw coch i ennill y gêm. England you require 52. 52. Mae Taylor McGuckian wedi bod yn wastraffus ar y dybla yn yr ornest hon. A mae yna gynno fo gyfle fan hyn i ennill y gêm dros Lloegr. Mae'n oedi. Mae'n gwybod yn union beth sy'n angen arno fo. Dwbl deunaw am adi methu efo'r 1 ar ôl. Mae'n hitio gorfod. Fel arfer gyda shot yn un, ti'n gweud os yna densiwn yn y braich, bod os ydy'n bryn, ond mae mewn i'r 1, felly lawr i 7, 19 i adael dwbl 10, i ennill y gêm i Gymru. Mor agos a hynna. O'r wanta, 16 dwbl 19 oedd y targed i Taylor McGuckian y tro dwytha. Mae'n mynd am y 16 eto, rwan ta. Unwaith eto, dom yn oedi mor hir y tro hwn. Dwbl 9 i orffen, dwbl 12 daro tro'r dwytha. 1 dart ar ôl i ennill yr ornest hon dros Lloegr. 34. Wel, fel o'n i'n deud, mae o wedi bod yn wastraffus ar y dybla. Ac ydi o'n mynd i dalu'r pris. Dyma George Humphreys. 1 dwbl 2, dwbl 2, 1 dart ar ôl. Ddim i fod. Boes bach. Mae rhywun gallu teimlo'r tensiwn. England you require 18. Nid y dwbl hawsa. Mae honna'n barcier bach da. Mae yna! Mae o wedi gwneud ti. Wel, dyna ni. Taylor McGuckian o'r diwedd yn dod o hyd i'r dwbl. Nid yn unig i ennill yr ornest yn erbyn George Humphreys, ond hefyd i ennill yr ornest dros Lloegr yn erbyn Cymru. McGuckian yn ennill yr ornest yn erbyn George Humphreys o 3 cymal i 1, ond mae Lloegr wedi ennill y gêm gyntaf, a hynny o 2 set i 1 yn erbyn Cymru. Mae yna 2 bwynt felly ar y sgorddfwrdd i'r Saeson. Wel, oedd hi'n nid yn ornest i ddechrau. Kaya Baisel yn gosod i stamp yn gynnar iawn.
ac yn ennill yn weddol gyffyrddus. Ac yna, yn camu y llwyfan, yr oedd Mason Tees, capten Lloegr, fe enillodd o 3 chymal 1 yn ebyn Jensen Elway. Capten Cymru wedyn Lloyd Stereo ar ei holi. O 2 gymal i ddim, ond yn brwydro nôl i ennill o 3 chymal i 2. Ond yn y diwedd, Tyler McGuckian yn curo George Humphreys. I George Humphreys fynd ar y blaen i ddechrau. McGuckian yn ennill 3 chymal yn olynol, a Lloegr yn ennill y gêm gyntaf ar y penwythnos, ar y noson agoriadol, a hynny o 2 set i 1. Dwch ni edrych ar y tabl, dyna gadarnhad i chi. Lloegr ar y brig, efo 2 pwynt. A Cymru, y gêm nesaf wrth gwrs, fydd yn erbyn yr Alban. Ac yr Alban i chwarae Lloegr hefyd, ond ar hyn o bryd, Lloegr ar y blaen, ar ôl y fuddugoliaeth yn erbyn Cymru. Dwch ni fynd draw at Sioned. Diolch yn fawr iawn, Gareth, am ffordd i ddechrau'r penwythnos yma Merthyr, a mae capten Cymru, Lloyd Stereo, yn cadw cwmni i fi fan hyn. Wel, Lloyd, oedd hwnna bach yn tens ar y degau, siwr nes i ffindo fe lan ar y roci? Ni wedi mynd 2-0 lawr, a wedyn roedd ni ddim gallu ennill, ond yn y gêm fi roedd fi wedi mynd 2-0 lawr, a roedd fi wedi ymladd. A roedd fi wedi dod mas ar ben, a wedyn roedd Cymru yn efallai cael dro mas o hwn, ond yn anffodus roedd George Humphreys fan'na yn anlwcus ar eu dyblau nhw. Nawr ni sôn am dy gêm di yn erbyn Jack. Pa mor browd o ti o'r ffordd nes ti frwydro nôl? Roedd ni'n 2-0 lawr, a roedd cefnogwyr Lloegr yn efallai meddwl roedd Jack yn mynd i ennill hwnna, ond roedd fi wedi ymladd a wneud beth fi gallu wneud, a roedd fi wedi ennill. Yn y cymal, yn y set olaf o'n dyn, ges ti'r 180 yna. Dath hwnna ar yr amser perffaith, ti'n meddwl? Roedd fi wedi bwrw hwnna, roedd Jack wedi bwrw fel 51 fet, roedd hwnna roedd fi fantais wedyn yn y... A Lloyd, fel y capten nawr, colli o 2-1 fan hyn, ond beth sydd angen i chi wneud i ymateb nawr? Ni'n cael yr Alban nesaf, felly os ni gallu ennill hwnna, ni'n mwy na dda i ennill hwnna, felly Lloyd, diolch yn fawr iawn am dy gwmni ni. Diolch pob lwc am weddill y penwythnos. Diolch yn fawr. Wel, dyma ni o'r bechgyn hyd yn oed i'r merched. Pencampwriaeth Merched Prydain sydd nesaf yr Alban yn erbyn Cymru. Felly nôl â ni nawr at meistr y ddefod. Ladies and gentlemen, welcome back to the action here at the 2026 Tri-Nations British Internationals. An absolutely fantastic first game there between the boys of England and Wales. We now move on to our first girls' game of the weekend. And it will be the girls of Scotland taking on the girls of Wales. And first up, we'd like to welcome up to the stage, it's Bullseye, Daisy May Duffy! Wel, dyma cystadleu'r ieuenga y penwythnos yn cynrychioli tîm merched yr Alban, Daisy May Duffy yn 11 mlwydd oed, ac wrth reswm yn achlysur cofiadwy iddi hi yn chwarae dros i gwlad am y tro cynta. 11 mlwydd oed, medda fi, bod does ddim ond pythefnos ers iddi gael i phen-blwydd yn 11. A mae siŵr gen i bod hi yn awyddus iawn i gynrychioli'r i gwlad ar wen yn amlwg ar ei gwynebu. Daisy May Duffy. And her opponent, she is the captain of Wales, is Jasmine Rook Havard! A dyma y ferch sydd yn cynrychioli Cymru, Jasmine Rook Havard, yn capten ar dîm y merched. Mae hi'n 1 ar 15 mlwydd oed, rhif 14 ar restr detholion y byd o ran y merched. Ac
Wel, swn i'n dychmygu bod hi'n teimlo gryn dipyn o bwysau fan hyn, gan mai hi ydy y capten, ac yn wynebu rhywun fel Daisy May Duffy yn y gêm agoriadol. Bydd hi'n ddiddorol, Dylan, gweld sut fydd yr ornest hon yn siapio. Bydd, ti'n bod, achos trwy'r eitha welon ni Yasmin ar yn Swinen a di gyda'r ffeinal y gorau'r Cymru, os ti'n gofio, colli yn y ffeinal ebyn Paige Pauling, felly, ie, ti'n bod, bydd Yasmin, bydd hi'n gyffyrddus, bydd hi wedi chwarae ar y llwyfan ma degau ar weithiau, ond ti'n bod, chwarae erbyn rhywun mor ifanc a Daisy May, mae hwnnw'n mynd i ddod â pwysau gwahanol i'r ornest ma, felly bydd hi'n diddorol gweld nawr sut bydd y ddwy nhw'n setlo, ond ie, bydden ni wir yn disgwyl gweld Yasmin yn twli Dartiau ac yn bod yn rhy gryf i Daisy May. A dwi'n falch o ddeud bod ni'n gallu croesawu capten tîm menywod Cymru, Rhian O'Sullivan, i'r pwynt sylwebu. Mae'n mynd i bod yn dipyn o noson ei ferch ifanc yma, Rhian. Wel, wedi, os nag ydyn ni'n taflu Dartiau oedran hi, so, chybod, mae hwn mynd i fod yn chybod, diddorol iawn, a mae profiad gyda Yasmin, so fel dyla, fi'n disgwyl i Yasmin tynnu trwyddo hwn, ond wedi gwir, sa'i wedi gweld Daisy yn chwarae o blaen, so gewn ni weld. Ie, fe gawn ni weld yn wir. A dwi'n meddwl mae Yasmin sydd i daflu gynta. Ie, dyna ni wedi penderfynu. Yasmin Rykafod felly. Un cael ni ar ben ffordd yng nghystadleuaeth y merched. 43. Ac yn camu i'r llwyfan, mae Daisy May Duffy yn cynrychioli yr Alban a hitha ond yn 11 mlwydd oed. 30. Dechrau efo sgôr o 30. A mae yna reswm, Dylan, dwi'n meddwl, yn does pam bod Yasmin yn gwisgo y spectol arbennig yna hefyd. Os welon ni Yasmin yn gwisgo nhw yn Western Supermare yn yr agored, mae e'n neud ar golau sydd yn yr ystafelloedd, felly mae e jyst rhywbeth sydd yn gweithio iddi hi, rili, o ran y contrast y golau. Ond drach Daisy May'n sgorio'n drwm fan hyn. 120. 120 i Daisy May, yr un ola, dwi'n credu ar y llawr. Ond dyna hi wedi dangos y gallu sydd ganddi hi. A mi fydd y sgôr yna wedi gwneud byd o les i'w hyder i, ond mae gen i hi steil taflu go anarferol, achos mae'n symud cryn dipyn ar ail un i ddisgyn i'r llawr ganddi. Chos chi wedi bod mor fyr, mae eisiau lot o'r cryfder y corff i taflu'r Darten, so mae lot o symudiad gyda hi. A gawson ni gipolwg yma o Mitchell Lorry. Prif ddetholyn y byd o safbwynt yr ieuenctid a'r dynion yn rhestra detholion y WDF. A mi fydd o yn chwarae yn y gêm rhwng bechgyn yr Alban a bechgyn Lloegr, sef y gêm sydd i ddilyn hon. Ond dyma cymal cynta, set cynta, y gêm rhwng Cymru a yr Alban. Rhywbeth diddorol o llynedd oedd Cymru just wedi colli mas i Lloegr yda 1 pwynt, a mae popeth i wario hynno gyda nhw, so mae eisiau nhw mynd o'r dechrau rili fan hyn nawr. Ie, mae eisiau cymryd mantais yn erbyn yr Alban, achos mi fydd merched Cymru yn chwarae yn erbyn merched Lloegr y fori. A mae merched Lloegr yn grif ofnadw, so mae eisiau gwneud dechreuad da fan hyn. Ie, mae Paige Pauling, mi fydda nifer ohonoch chi sydd wedi bod yn dilyn y Dartiau ar S4C wedi gweld hi yn gystadlu yn Pencampwriaeth agored Cymru ac yn Pencampwriaeth ar byd yn Lakeside. Yasmin Rykafod i weld wedi dechrau ymlacio. Ie, ymweliad da fyna. Dath i draw am y 12 i adael double top, yn jyst yn gwirio mewn i'r 9, ond mae digon amser da Yasmin nawr. Ac o'n i weld beth yw'r penderfyniad, oedd iddi am fynd am 3 adael double top, 1 ar 10 ar gyfer double 16. Double 20 amdani felly. A dyna ni.
Cymru ar ben ffordd o safbwynt cystadliaeth y merched. Yasmin Rakabet ar y blaen o 1 cymal i ddim, ac i'ch atgoffa chi, mae y system sgorio y tro ma'n union yr un fath, ac yr ydio yn cystadliaeth y bechgyn, y gora o 5 cymal ydy hi, ond yn wahanol i'r bechgyn, dim ond 2 ferch sydd ym mhob tîm yn hytrach na 4. Fel o ti'n gweud yn eriant, mae arddull Darllediad, mae'n colli rhywfaint o bwer, achos mae'r pwysau i gyd yn symud i'r ochr chwith fel mae'n twli, felly... Diolch, chwarae teg, chymod, i mynd lan myna da'r cynulleidfa sy'n na hefyd yn gwylio ar teledu, ynddo fe, mae lot o gati neu na oedran hun, gyda mae'n neud yn iawn chwarae teg iddi. Ia, mae o'n rhywbeth sy'n mynd i aros yn y cof am byth iddi hyn, dyna. A dos wybod, ti'n bod, dyna neb yn gwybod am Mitchell Lorry blwyddyn yn ôl, nag oedd, pwy awyr. Falla bydd Daisy May Duffy yn enw bydden ni'n gyfarwydd iawn ag omen rhyw 2-2 blynedd i ddod. Pwy awyr? Yn union, mae rhai dechrau'n rwlen. 140! Mae'n steil mor unigryw, dwi ddim yn rhywbeth fe rhywun wedi gallu i hyfforddi dwli fel na, felly sa'n gweld i'n newid y ffordd i'n taflu, achos mae pawb yn dala Dartiau mewn ffordd gwahanol, mae pawb yn aros wrth yr oci mewn ffordd gwahanol, felly... Ydy, ond mae'n weddol fyr, cyfiwch, ond mae'n mynd i tyfu, ond fe chi'n gweud, mae rhaid datblygu pan mae'n tyfu fi nawr. Ond y peth ydy hefyd, ti'n gweld Yasmin Rakabet yn taflu, mae hi'n canolbwyntio. Hynny di hi'n poeni be mae gwrthwynebydd hi'n ei wneud. Mae hi yn canolbwyntio ar ei gem i hi yn dri nhw. Ie, mae'n chwarae'r darfod yn dda iawn fan hyn, achos bydde fe digon rhwydd i dy feddwl i ddechrau, mynd i lefydd eraill ymwario rhywun mor ifanc a hyn, ond mae'n canolbwyntio, mae'r ffocws na. Mae'n dangos bod ddi wedi wario blaen, mae profiad gyda ddi. Wel, fe gaeth hi sawl ymweliad at yr oci i geisio sicrhau yr ail gymal yma. Ia, mae eisiau crafu 10 rwan i feddwl beth sydd angen ar ôl iddi. 49 ar ôl, felly 9 i adael double top fe. 35. Ia, falle mae dyna ddim mynd amdano fo, ond yn anffodus yn taro'r 14. Mae'n bwysig iddi hi beidio colli momentum yma'n hyn, sy'n ni'n meddwl. Mae'n rhaid cadw canolbwyntio fan hyn nawr. Achos o fewn dim, mae'n ddigon posib y bydd Daisy May Duffy yn brwydro i ffordd yn ôl. Wel, mae wedi cael ei dewis i wario dros i wlad am ryw reswm yn dwi, so ddim mai jyst i wneud i rhifau lan yn dwi. Ia, pwynt da iawn. Ond mi fydd Yasmin Rakabet yn dychwelyd i roi cynnig ar y double 8 yna. 14. Wales require A hynny, i fynd 2 gymal i ddim ar y blaen. Double 4, newid cyfeiriad i ochr arall y bwrdd. A mewn ag hi. A dyna ni, i'w ochennaid o ryddhad y fanna dwi'n meddwl. Fe gafodd y sawl cyfla at y dwbl, ond y double 4 yn mynd ag hi a Yasmin Rakabet sydd i daflu gynta yn y trydydd cymal. Y capten yn arwain y ffordd. Ac un cymal arall sydd i angen arni hi i ennill y set cynta. Ydy, mae'n cadw a bod yn gyson, so mae hwnna'n bwysig. 41. Ie, dath ei chafbwynt, gyrfa ifanc Yasmin, blwyddyn diwetha, ennill Cwpan Ewrop y WDF, pare merched i ieuenctid, hi a Abby Brewster. War y teg, nes i wylio'r penwthnos ni a oedd y ddwy nhw'n anhygol trwy'r penwthnos war y teg, felly mae dau brofiad o wario ar y llwyfan mwyaf war y teg. Mae'n ffocysu'n dda fan hyn ac yn canolbwyntio, ond mae'n edrych fel bod i'n mynd i gael y jobyn wedi wneud gobeithio o dair i ddim. 24. Odi, achos mae dim ond 2 merch sy'n chwarae yn pob tîm, mae pob cymal yn bwysig iawn yn pob gêm, so mae eisiau cadw hwnna mewn ffocws hefyd, yn sy'n maen nhw'n chwarae. Ia, 2 ferch yn cynrychioli am merched, ond mae yna 6 yn tîm y menywod. Rhian, da chi'n chwarae nes ymlaen.
be wyt ti'n neud o'r ffordd mae'r enwau wedi dod allan o'r het a sut mae y gwrthwynebwyr wedi cael ei dewis? Wel, mae fe'n deg, ond gallai fe bod yn well, ond gallai fe bod yn wath hefyd, so mae rhaid jyst cymryd beth yw e. So, chybod, fi'n credu bod ni eitha benderfynol i wneud yn dda heno, a gobeithio bydd hyder dyn ni, a bydd ni'n cymryd yn chansiau heno yn erbyn y Lloegr, achos ni'n yw'r tîm i ennill yn erbyn, so mae eisiau ni cael dechreuad da heno. Ond ydy'r ffordd mae'r darnau wedi disgyn i'w lle yn eich siwtio chi, neu ddim? Mae fe'n mynd i fod yn diddorol, nag i'n clywed. Chybod, lle beth yw beth sy'n mynd i digwydd, achos mae dy fi cap newydd, Lindsay Ashton, ond chi'n gwybod pwy yw'r mam fyna, so... Lisa. So, chybod, beth yw 5 gwaith, yn ei 3 gwaith Pencampwriaeth y byd, so... Chybod, mae'r pedigree gyda fi, so gallai, a fi'n ni wedi wario yn gilydd sawl gwaith, so... A chybod, a dy fi'n mynd i cymryd am mantais achos cap gynta hi Lloegr yw hwn, ond gallai fe fod bod hi'n wario'n gret, neu dim, so gewn ni weld. Gawn ni weld. Di Rian ddim yn bodlon deud y Landew ti'n feddwl? Pan weles i'r trefen y gemau, o'n i'n meddwl bod nhw wedi cwmpo'n weddol i Gymru, o ran chwaraewyr cryfa ni, fi'n teimlo bod cyfle gyda bob un o'r chi i ennill. Mae'n definite chance dyn ni, so gewn ni weld mae'r album dyn ni wedyn ni ar ôl hynny, so a mae'r tîm sydd wedi cynyddu a gwella dros y blynydde hefyd, so mae eisiau ni... 16. Na, dwbl 16 sydd i angen ar Iasmin i ennill y gêm, i ennill y set hynny yw. Mae hi 2 gymal i ddim ar y blaen, 1 cymal arall, a mi fydd Cymru mynd 1 i ddim ar y blaen o ran setia. Wedi mae gwneud amser yn mynd ar y canolbwyntio. Agos 1 dart ar ôl. No score. O, mae hi'n gwybod yn iawn a bydd na ymweliad arall i ddod. Adrenalin sy'n gyfrifol am hynna? Nerfiau, adrenalin, bach o popeth fi'n credu, a tro gyntaf i wneud e. Ond mae'n profiad beth gofiadwy, a cysgu beth a prynu'r profiad hyn, a bydd hwn yn manteisiol iawn i hi. Dyna y dwbl 16 oedd i angen ar Iasmin Harvard, ac mae Cymru wedi ennill y set cynta, a hynna o 3 chymal i ddim. Y capten yn dangos y ffordd, ac y dechreuad gorau felly i dîm Merched Cymru, a mae yna 1 set arall i ddod, ac wel, fe welson ni y brawd yn gynharach, bydd yna ni yn gweld y chwaer maes o law. Dyma Tia Stereo, chwaer Lloyd wrth gwrs yn y llun yn manna, capten tîm bechgyn Cymru, ond i chwaer o sydd yn cael y sylw nesa. 2 ar 15 mlwydd oed, mae'r hir 27 o ran detholion merched y byd. A dwi'n siŵr y bydd hi dylan isio efelychu campau i brawd. Fe enillodd o wrth gwrs o 3 chymal i 2 yn ei ornest o. Ac mi fydd Tia Stereo yn herio Chloe Sutherland. Mae'r sylfaen na nawr, mae Iasmin wedi gwneud dda i gael y pwynt gyntaf ar y bwrdd, ond dyw Chloe ddim yn mynd i fod yn push over. Mae hi wedi ennill 2 deitl, y gored Las Vegas a Sengler Alban yn 2025, felly mae ti yn gwybod bod hi mewn am gêm, ond gobeithio gweld hi nawr yn baco lan beth mae Iasmin wedi gwneud. And her opponent, representing Scotland, it's Chloe Sutherland! Wel, dyma gwrthwynebydd Tia Stereo,
Chloe Sutherland, 13 mlwydd oed, ac fel oedd Dylan yn deud yn gynharach, wedi teithio tityn wrth gystadlu ym myd y Dartia, wedi bod yn Las Vegas yn ddiweddar, ac heddiw mae'n camu ar lwyfan clwb Pen-y-Daren yn Merthyr, clwb lleol wrth gwrs, tua Sterio sy'n chwarae dros Sir Morgannwg, ac felly ni tua yn hen gyfarwydd ar llwyfan yma'n hyn. Ond wrth gwrs, i roi Cymru ar y blaen ar ddechrau'r penwythnos, mae angen buddigoliaeth yn yr ornest hon. Ennill o ddwy ddim oedd hanes merched Cymru yn Pencampwriaeth Prydain yn Skegness y llynedd. A maen nhw ar y blaen yma heno o un cymal i ddim yn sgil buddigoliaeth Yasmin Rock-Harvard yn erbyn Daisy Mead. Yr Alban y tro hwn i daflu gynta. O, dechrau da. Ydy o'n mynd i fod yn dechrau rhagorol. 125. 125. Ie, dechrau da fyna gan tia. Tywed, achos ar y walk-on, lle bod Anesty Gareth sylwi, ond oedd hi weld eitha nerfus, tywed, oedd hi'n cymryd sawl anadl ddofn, tywed, jyst i gael setlo hunan, yn ni'n gweld i'n neud efo hyn nawr. Mae jyst yn cymryd i amser rhywfaint. Wel ia, mae'n ddigon dealladwy, mae di gweld i brawd yn chwarae ar y llwyfan di ennill, mae di gweld i partner yn y gêm yn y tîm, Yasmin yn ennill hefyd, ac mae Tia yn chwarae dros Gymru am y tro cyntaf heno. Er bod ti'n gyfarwydd ar llwyfan yma, wedi chwarae yma droion dros ei sir, ond dyma'r tro cyntaf dros Gymru. Ac mae'n ddigon naturiol y bydd hi'n ddigon nerfus, ond rheoli'r nerfa yna dyna'r gamp, fel mae Chloe Sutherland yn ceisio wneud fan hyn. Ie, mae'n siwr gymryd y busnes bod yn anghyfarwydd i tia hyn o'r ili, fel ti'n gweud, y pwysau'r pris coch, ti'n wari ar lwyfan, ti'n blaen torf mor fawr a hyn, fi'n siŵr bod i heb wneud yn o'r blaen, a ti'n bod o blaen camerau gyda pobl yn gwylio gytre, mae'n lot o bethau newydd i gymryd mlaen ar y teg iddi. Ie, 100 ar yr ymweliad dwytha, i ddilyn y 125 ar yr ymweliad cyntaf. Mae'n ceisio newid cyfeiriad mynd am yr 19, ond yn bwrw'r 3. 26. Ond fi allu di fanteisio fan hyn, achos Chloe Sutherland dod yn taflu gynta. 41. $25 i Sutherland. Felly, cyfle fan hyn i fanteisio. Jyst i agor y bwlch. 41. Wel, mi fydd ni'n cael cyfle i orffen ar yr ymweliad nesaf. 45. Wales you require 139. 139 sydd i angen. $41. 185 i Chloe Sutherland methu gorffan wrth gwrs, ond 34. mae gofyn i di gael bwlch yn go gyflym. Yeah. Scotland require 151. Ie, bach o angysondeb yna Gareth, yn bod nhw'n mynd lot i wneud gyda newid cyfeiriad mor aml yn ystod y tafliad, ti'n bod, dath i dechrau ar y top, lawr i'r gwylod, nôl lan. Mae'n anodd cael cysondeb o ran bwrw'r targed i ti'n mynd amdano pan ti'n goffo wneud ni. Dwfl i gen. Wel, darten gynta arbennig i ddod o hyd i'r treble 17 yna. Ond fe gaeth i gyfle arall. 45. Wales you require 40. Twyll. A dyna ni.
to Wales. Wel, mi fydd y dwbl ugen yna yn greu byd o les i Nerna tu a Sterio yn ennill y cymal cynta'n groes i'r tafliad ac yn dod o hyd i'r trebl ugen yn syth wrth dechrau'r ail gymal. Ie, welon ni'r 125 i ddechrau'r cymal cynta. 100 fach taclus yna wedyn, jyst i roi pwysau ar Sutherland a bydd Tia nawr yn gobeithio adeiladu ar y bwlch na sy'n rhwng y ddwy. 26. Jyst yn gwyro nais ochr o llall i'r ugen yna efo'r dartyn gynta ar ola. A mae rhywun yn gallu gweld yr rhwystredigaeth ar clwy Sutherland yn serch hynny. Yn gorffan efo'r trebl ugen a hynny'n dod â gwen ar ei gwynaf i. Defnyddiol. 54. Dartyn na i ddechrau. Ma'n lwcus efo'r ail. 83. Mae wedi llwyddo i agor diffyg bach o bwlch yn fan hyn. 23. Cadw nhw'n syth. 43. Sutherland wedi wario dros i gwlad dwywaith o'r blaen. Dwi heb blasu buddigoliaeth eto, felly so hynny eto siŵr fod yn ychwanegu rhywfaint o bwysau i'r perfformiad yma. 121. Roedd Dartyn arbennig i orffen 38. ar yr ymweliad dwytha yna gan Chloe Sutherland. Wales you require 74. 20 arall. Gormod. Wel. A mae gen i hi 200 o fantais fan hyn. Felly nôl ar 74 i Tia Sterio. 20 a dwbl 20 sydd i angen. 60 yn gyfanswm. Dwbl 10. 54. Ie, ddim yn moyn neud yr un camgymeriad yr ailwaith hwnna, na pa math i mor uchel a dal ar dwbl top, ond mae wedi gosod y shot nesaf, a nawr dwbl 10 da i ennill yr ornest. Dwbl 7 ag hi yn y diwedd, ond dyna ni. Mae hi'n ddigonol. Mae Tia Sterio wedi dilyn all tried y capten Yasmin recovered a wedi mynd 2 gymal i ddim ar y blaen. 1 cymal arall sydd i angen. 30. Eto, til yr ymweliad cyntaf yma yn y cymal, mae'n ffindio'r treble 20 yna. 81. 125, 100 a nawr 81 i ddechrau'r cymal Dartyn yma. gyntaf, cymal cyntaf ail ar trydydd. 26. Os na drydydd i ddod. 125. Na, mi wneud 125 y tro yn iawn. A mae di ymlacio dipyn rwan. Mae rwy'n yn synhwyro. Mae di ymlacio dipyn bach mwy. 24. Mae 24 oedd y treble 1 yna. Bron a chyrraedd y nod. 45. A mae gen i hi ddigon o fantais am hyn. Mae Chloe Sutherland ddar i daflu gynta. Mae eisiau manteisio ar hynny. 25. 66. Tia Sterio felly. 1 cymal 60. ennill y gêm dros Gymru. Mae Cymru eisoes 1 set i ddim 45. ar y blaen. Gosod pethau ar gyfer yr ymweliad nesaf. Yn anffodus mae'r dartyn yna wedi disgyn. $53.
27. Mae'n jyst i baclu efo'r sgoriau dwytha yma. 23 a 27. 100. Wales who require Mae'r 100. cant yna i Cleo Sutherland. Mae'n mynd i wneud iddi hi deimlo lot yn well. 24. Scotland who require 91. Mae rhywun yn teimlo fod tu a stereo yn gweld y cymal yma yn llithro o'i gafel i. 51. Wales who require 112. Methu'r deifag ar gyfer y dwbl ugen. 72. Scotland who Yn dydy require hynna yn 40. rhy hwyr. Ydy Chloe Sutherland yn mynd i cael ei ffordd yn ôl i mewn i'r ornest hon. Dwbl ugen sydd i angen arni. A mae di gael o. The third leg. Da iawn To hi. Scotland. Ie, ar ôl dechrau da gyda tia yn y cymal na, twyd 81 a 125. Oedd na ormod o ymweliadau, twyd yn y 24, 25, 26. Ti'n gallu gweld, mae yna bach o tensiwn, achos mae hyd yn oed yn ganol y targed mewn treo bwrw, neu mae'n uchel. Felly, mae'n gwybod pa mor bwysig yw hon nawr i gael y pwyntiau i Gymru. Jyst eisiau ffindio bach o gysondeb nawr o'r ysgorio, fi'n siŵr fydd hi'n iawn. Mi oedd rwy'n yn synhwyro Wyddes di pan ddari ennill yr ail gymal na a dechrau'r trydydd bod ti weld wedi dechrau ymlacio. Ond wrth gwrs, fel ti'n deud, pan o ti'n sgorio 23, 24, 26 neu beth bynnag mewn 3 ymweliad, mae o'n siŵr o fod wedi cael effaith am iddi. Ond mae rhaid i ni anghofio hynny rwan a cheisio taro nôl. Wel, dyna sgôr isa'r ornest fydd yn hyn. Wel, mae Chloe Sutherland wedi llwyddo i gyflawni rhywbeth na wnaeth tîm merched yr Alban yn Skegness y llynedd. 35. Fe gollon nhw o ddwy ddim yn erbyn Lloegr ag yn erbyn Cymru, felly wel ie, mae wedi cipio cymal dros i gwlad. 97. Ie, fel o'r Rhian yn sôn gyda, mae tîm Lloegr mor gryf i gyda Paige Pauling a Ruby Gray. Mae'r ddau bar yma, maen nhw'n gwybod pwysigrwydd y gêm yma, mae cael y pwyntiau fan hyn. Yn siŵr o bod yn mynd i feddwl bod ti yn mynd i orffen yn gyntaf neu yn mynd i orffen yn ail i Loegr, felly mae'n bwysig pwy sy'n ennill ar onest yma. Mae gen ti asterio dipyn o fantais am fan hyn. 95. A mi fydd y 95 yna yn ddigon derbyniol. 45. Wales require 102. Ar 97 ar 95 yn y 3 ymweliad ythan yna nawr wedi gwneud gwahaniaeth, y wir wedi rhoi pwysau ar Sutherland. Felly gosod nawr ar gyfer tro nesa. 29. Dal digon amser gyda tia. Pan da fi nôl 73 fel arfer, bydde ti'n mynd am treble 19 i adael dwbl 18. A o beth ni wedi weld, mae weld yn weddol gyffyrddus ar waelod y bwrdd, felly gobeithio gweld tia nawr yn bwrw'r targed. 73. 73. Wel, yng nghefn i meddwl hi, mae'n siŵr o fod yn gwybod bod na fwy nag un ymweliad i ddod, ond fel yn y cymal dwytha, di hi ddim eisiau gweld y cyfan yn llithro i gafel i'r tro hwn. Naw, dwfl 8. Un dart arall yn ei llaw hi. Dim i fod y tro yma. Peth diwetha bydd i moyn nawr i ddechrau cwrso dwble o gwmpas y bwrdd. Ond stym pwysau bod yn dod oddi wrth Sutherland, felly 31. Bydde ti'n licio meddwl bod o leia 3 os ddim 6 darten gyda'i ar y gorffeniad yma. Newid cyfeiriad i ochr arall y bwrdd, methu'r dwbl 4. Nerfusrwydd a'r tensiwn yn y gynulleidfa.
teulu tua stereo wrth gwrs yma yn gwylio. Wales you require 8. Gair bach tawel wrth i hi hun. Bach yn uchel. Ag eto, bach yn is sydd angen. 4. Wedi gadael dwfl 2. 41. Ac yn ffodus o safbwynt tua stereo. Clwys Sutherland ddim yn sgorio'n uchel. Ond sawl cyfle arall sydd i ddod, dwfl 1. No score. Wel, ydy Chloe Sutherland ar ôl bod 2 gymal i ddim ar ei holi yn mynd i gwneud sy'n gyfartal. Ydy hi am mynd â ni i'r 5 cymal. 31. Wales you require 4. Dwbl 2, dwbl 1 i fynd â hi. A mae yna. Dyna oedd hi angen ar tua stereo. Y dwbl 1 i gau pen y mwdl. Mae hi'n ennill y set o 3 chymal i 1. Mae Cymru yn ennill y gêm o 2 set i ddim. 2 bwynt felly i dîm merched Cymru yn sgil llwyddiant Yasmin Rakafod y capten a tua stereo. Dechreuad campus i'r merched Dylan. Ie, oedd fi deimlad bod tua jyst wedi colli ffordd yn bach yn ganol y gêm yna, ond war y teg, i fwrw dwbl 1, mae'n gallu fod un o'r dwble anodda ar y bwrdd. Ond war y teg, nath i ymosod y dwbl 2, a symud lan heb feddwl ormod wedyn i fwrw dwbl 1 i fynd ar fuddigoliaeth. Ond war y teg i Yasmin a i tua, o flan torf catre, war y teg, perfformiad taclus iawn, a bydden nhw'n mewn i'r gêm nesa ar ben Lloegr, pnawn fori, llawn hyder fydden ni'n disgwyl. Ia, perfformiad hyderus iawn gan y capten Yasmin Rakafod. Mi oedd na bach o nerfusrwydd yn perthyn i perfformiad tua stereo, yn enwedig ar ôl i Chloe Sutherland daro nôl a chipio y trydydd cymal, ond yn y diwedd bydd rhaid mynd yr holl ffordd i dwbl 1 cyn fod tua stereo yn sicrhau'r fuddigoliaeth mawr boddhad i'w theulu hi. Felly dyma fel mae pethau'n sefyll ym Mhencampwriaeth y merched. Cymru wedi cyrra'r Alban o 2 set i ddim. Maen nhw ar y brig efo 2 bwynt. Da ni eto i weld Lloegr yn chwarae, a mi fydda nhw yn herio Cymru y fori. Reit, draw ni at Sioned. A mae tua stereo yn cadw cwmni i fi fan hyn. Tua llawn gyfyrchiadau enfawr. Pa mor hapus i ti bod Cymru wedi ennill y gêm gyntaf? Actually, yn really hapus bod Cymru wedi ennill, a hefyd bod yn tro cyntaf i mi chwarae hefyd. Mae'n jyst yn, min o llawer i fi, a Be oedd e fel lan ar y roci yna? O ti'n nerfus o gwbl? Rwy fi yn nerfus yn mynd lan a wedyn pan rwy fi wedi dechrau, rwy fi'n cyfforddus, wedyn ar ôl mynd 2-0 lan, rwy fi'n meddwl na fi wedi cael e, wedyn rwy fi'n bit nervous when rwy'n dysbach bod fi wedi cael ei win am Cymru. A'r ffaith hefyd bod ti a Yasmin hefyd wedi ennill, jyst pa mor hapus i ti gyda hwnna? Fi actually yn really hapus, a mae'n just, Be mae fe fel i gael Yasmin ar y tîm gyda ti, achos wrth gwrs jyst y ddwy o chi sy'n cynrychioli Cymru o ran y merched? Mae'n pleser i cael Yas gyda tîm. Mae hi'n merch da, a mae hi'n mae hi'n supportive hefyd. Pa mor bell ych chi'n credu allwch chi fynd yn y Bencampwriaeth eleni? Fi'n credu, os ni gyda chances ni'n gallu mynd yn ffordd, ond mae'n also dependo ar y dydd a pa mor da ni'n chwarae, fi'n credu ni'n gallu neud e. Lloegr fydd lan nesaf i ti, ond hefyd mae rai fi ofyn yn gloi, achos ni newydd weld dy frawd i Lloyd hefyd yn ware. Mae rai bod y tîlu yn browd iawn bod y ddau o chi'n cystadlu. Mae nhw'n really proud o ni. Diolch yn fawr iawn, a pob lwc yn y row nesaf. Diolch yn fawr. Wel, yma ar S4C i ni wedi cael y fraint o ddilyn gyrfa y seren ifanc o'r Alban, y gŵr mae pawb yn siarad amdano, Mitchell Lawry. Ac mae'n amser nawr i Wee Sox gael mi lan i Rocky. I'm Mitchell Lawry, known as Wee Sox. I'm 15 years old and I'm from Renfrew. My confidence is always sky high, to be honest, because I know if I play my game, I'm going to win.
But I've always said in many interviews before, if you don't play a game here, you're going to lose, especially at international level. I believe when I'm going into the game that I'm going to win. That's just how I go in. Playing for my country is like a different feeling, you know. It makes you more hungry to win stuff. You know, when you play certain people, you want to win that little bit more because of maybe who their country is. I feel like it's different when you play with Scotland compared to when you're playing just as yourself, because there's a lot of raw emotion that comes out that you usually don't see big celebrations and stuff, but when you put that Scotland shirt on, it just means everything to you, so the big celebrations just come out naturally. Yeah, hopefully I can hit a 9 data in Melfa, you know, that'd be great. Wearing a Scotland shirt as well, and hitting a 9 data would definitely be something that would stay with me for the rest of my life. Kaya, yeah, obviously, great player. We've had many great games, I'm sure we'll have another great game. I go up there with a 100% belief that I'm gonna beat him. I'm sure he'll go up with the same belief. When we're up in the hockey, obviously we're enemies, but as soon as we're off that, he's one of my best friends, and I love the guy to bits, to be honest. Dyma ni te Pencampwriaeth Bechgyn Prydain yr Alban yn erbyn Lloegr, felly nôl â ni nawr at meistr y ddefod James Ward. Okay, ladies and gentlemen, welcome back to the action here at the Pencampwriaeth Social Club, Merthyr Tydfil. We now move on to our second boys match of the night. And first up, representing England, he is the 2026 Windmill Youth Masters Champion. It's Kaya Basil. And his opponent, representing Scotland, he is the current JDC and WDF Youth Champion of the World. It's Weesox Mitchell Laurie. Efo ydi detholyn rhif 1 y byd o ran y bechgyn a'r dynion ar restr detholion WDF. Dyna fawr o neb yn gwybod amdano fo. Hyd at mis Awst y llynedd. Ond fe welson ni o yma ar S4C yn ennill Pencampwriaeth agored Cymru. Ac fe welson ni o hefyd yn dod mor agos i ennill Pencampwriaeth y byd. Ac o'n i'n deud bod ni wedi gweld y ddau yma, Mitchell Laurie a Kaya Basil yn gystadlu sawl tro yn y gorffennol. Mi oedd y ddau hefyd Dylan yn herio'i gilydd ar lwyfan yr Ali Pali yn ôl yn mis Rhagfyr. Do, nath y ddau chwarae yn ffeinal yn gyfwyrdd y byd y JDC, a gwrdd un o'r treniadau yw maen nhw'n cael chwarae ar lwyfan ar Alexander Palace cyn bod un o'r sesiynau ar gyfer y prif disgleiad yn dechrau. A ie, gwrdd Mitchell oedd yn rhugol os yna ni, ond dyma hon yn onest i ni'n mynd i weld ar nifer o lwyfannau fi'n teimlo ar draws y byd am ddegawdau i ddod. Ia, a da ni'n disgwyl dipyn bach o dan gwyllt yn yr ornest hon hefyd, achos i mi gofio fe darodd Kaya Basil 182 gwaith yn y gêm gynta yn erbyn Joshua Powell, ac yn y cyfweliad cyn i'r gêm hon
ddechrau. Fe glwson ni Mitchell Lorry yn dweud bod o'n awyddus i orffan cymal mewn 9 darten. Ie, mae jyst yn dangos, mae'n credu yn ei allu, mae eisiau yn bwrw nhw am sport wrth ymarfer, felly mae jyst i weld yn ymlacio o'r ffordd oedd yn cyrraedd ymlaen i'r llwyfan fyna nawr, a jyst yn mwynhau be mae'n neud, a oherwydd hynny, ni'n gweld y gorau'n dod ohono fe. Gwledd o Dartia i ddod, y gobaith ydy yr eithi i 5 cymal, fe gawn ni weld. Y gŵr o Sir Gaer Hirfryn yn dechrau, ac yn dod o hyd i trebl efo'r dartenol yna. Be sy'n gan Mitchell Lorry i gynnig y tro hwn? Wedi cynrychioli ieuenctid yr Alban ar 4 achlysur ac wedi ennill pob tro. Oedd yr darten gyntaf na'n edrych yn sigledig y munud ath i mewn. Ni'n gweld ath yn ôl i'r bwrdd yna, oedd allwedd fach ag jyst yn tynhau un o'r pwyntiau. So, ni'n tybio, dyna'r un sydd wedi cwmpo allan o'r bwrdd falle bod i bach yn llac, ond a bounce out fyna wedyn, bydd y biti dal fe'n i ben. Diolch mild yn apus iawn, ond na chi ffordd i ymateb. Ti'n sôn am y llwyddiant gath Mitchell yn y Lakeside, Gareth. Ers i ni weld ar S4C y tro diwetha, mae wedi ennill 5 teitl mewn bleini 3 neu 4 mis. Gored yr Alban a clasur Slovacia yn yr categori'r ieuenctid, a clasur yr Alban a gored meistri Slovacia yn categori'r dynion, a pan ti'n twli Dartiau fel sim syndod bod e'n ennill sy'n gymryd y deitle o gwmpas y byd. A ti'n gwybod, yn y rownd derfynol, yn y Lakeside, yn rownd derfynol Pencampwriaeth y byd yn y Jim Iwanski, bod wedi colli, fe ddechreuodd o ar dan. 45. Do, fi'n credu, dath e lan o dair i ddim. Oedd eisiau fod yn gwybod bod dal rhagor i ddod gan Jimmy, ond yn y meddwl i, fi'n credu, nath e ware mewn siwc ymyn o gemau yn ystod yr wythnos na, yn cystadleuaeth ei ieuenctid a'r dynion. Fi'n credu bod e jyst wedi dal y land yn diwedd, a wedi bwrw bwc, felly ond dechrau da fyna gan Beisal nawr, dalai Dartiau. Trebl 20 a dwbl 16 i fynd allan ar 92. Ac mae wedi achub y blaen. Ond yn y cymal yma, Mitchell Lorry sydd wedi taflu gynta. Ond mi fydd o angen manteisio ar hynny. Ni'n sôn bod Mitchell Lorry wedi ennill meistri Slovacia. Bydde wedi gobeithio ni, y dwbl y penwythnos ni, yn gollodd e'r clasur yn Slovacia yn erbyn Caia Beisal. Felly, mae'n gêm sy'n dod lan drwy'r amser, a dyna beth ti'n gweld pan mae yna 2 chwaraewr sydd yn dominyddu gymaint. Maen nhw'n mynd i gwrdd ei gilydd sawl gwaith mewn tymor. A mae Caia Beisal yn perthyn, wrth gwrs, i'r un stabal os lecid i a Luke Littler. Ie, mae'r tri o'n o fel mae'n digwydd. Mitchell Lorry, Beisal a Littler, nhw gyd wedi arwyddo gyda cwmni Target. 83. A maen nhw weld yn gallu gweld y chwaraewyr ifanc yma. Maen nhw'n dod o un man, maen nhw'n gallu arwyddo i'r rhaglen y Target Elite. A maen nhw gyd yn symud mlaen i fod yn chwaraewyr Elite i fod yn deg. 137. A da ni'n di weld y ddau yma am flynyddoedd i ddod y byddwn ni'n tybio, ond ti'n gwybod, mae Caia Beisal a chyfle i fynd am y 170 fan hyn, i fynd 2 gymal i ddim ar y blaen. Wel, mi fydd Mitchell Lorry yn dychwelyd. 58. Scotland, you require 61. 61. Dwbl igen. 41. England, you require 112. Y drws yn gil agored. Ac yn sicr mae 112 o fewn gallu Caia Beisal. Ydy o'n mynd i allu gael un arall i mewn, nag di. 88.
Mae ffordd i orffan, dwbl 10 sydd i angen, dwbl 12, mae drwg i ni sydd i angen arno fo. Dwbl 10 sydd i angen ar Mitchell Lorry. Pwyso, oedi. Mae'n gwybod, mae'r rhaid i hon mynd i mewn. Dwbl 4, dwbl 2, nôl i lawr. Na, di ddim i fod, di ddim i fod. A mae rhywun yn synhwyro bod o'n araldi fan hyn, a mae'n gorfod i Kaya Basil i ddisgwyl. Ond nid dim ots gan o fo o gwbl. Dwbl 12 felly, i fynd 2 gymal i ddim ar y blaen yn erbyn Mitchell Lorry, ac mae yna sydd i mewn, ac mae gan Basil dipyn o fantais yn fan hyn, achos fe enillodd o'r ail gymal na'n groes i'r tafliad, ac mae'r rhaid i Mitchell Lorry ennill pob cymal, os di'n mynd i fynd â hi yn yr ornest hon. 100. Kaya Basil yn gofyn cwestiynau o deitholyn rhif 1 y byd. 100. Fel capten y tîm, bydde Mitchell wedi moyn dy mas a neud bach o ddatganiad fan hyn yn curo Baisal. Wedi rhoi pwynt ar y bwrdd i'r Alban ac i roi hyder i'r tri sydd am ddilyn, ond mae Baisal yn neud jobyn da fan hyn i Lloegr. Ydy wir, ac mae o'n dipyn o osodiad 60. os ydy o'n llwyddo i giro capten yr Alban. Bounsel arall yna nawr i Mitchell Lorry, dangos i rhwystredigaeth. I Baisal. Dwbl 15, i ennill y gêm. A mae na, Kaya Baisal. Yn ennill y set gynta i Lloegr. Ddim yn rhoi llawer o beth o gwbl i Mitchell Lorry i setlo. A rhif 2 y byd, rhestr y dotolion, Kaya Baisal. Yn ei jobyn da fyna i roi Lloegr ar y blaen o 1-0. Ia, ac yn ennill o 3 chymal i ddim. Mae yna yn dipyn o sodiad wrth gwrs. Mi fyddwn ni yn gweld Mitchell Lorry yn nes ymlaen, achos mae bechgyn Cymru i herio bechgyn yr Alban, a mae Mitchell Lorry yn cynrychioli tîm dynion yr Alban yma y penwythnos hwn hefyd. Ond buddigoliaeth i Kaya Baisal yn ennill o 3 chymal i ddim, ac yn rhoi Lloegr ar ben ffordd. Draw on i at Sioned. Okay, thank you so much for coming over to join me. Very quickly, just how did you find it up there? What a start for yourself against Mitchell Lorry. Oh, that was brilliant. I think the game before gave me a lot of confidence to go up and beat him. And I think my timing was very good, and I just hit the doubles when I needed to and got the win. Yeah, tell me more about that timing. Just how crucial was that with those double 20s? It was crucial, obviously with my doubles and my scoring, just to put the pressure on him and just keep myself to myself, and I managed to do that, not dropping a leg. And of course, in a tournament like this, Kaya, you know, there's so many darts to be played. How important is it to get that good start, just for confidence more than anything? Oh, it's massive. Obviously, I've been on first both games and got the win, and it gives the team massive confidence to go up. So yeah, I'm just buzzing to get the win for the team and give them more confidence to go up and get 2 out of 2. Absolutely, Kaya. Well, thank you so much, and good luck for the rest of the night and the rest of the weekend. Thank you very much. Wel, i ni am barhau gyda'r chwarae nawr, felly nôl i ni nawr at Meistr y Ddifod. Welcome back to the action, ladies and gentlemen, as we now move on to set number 2. And first up, representing Scotland, is Luke Rossi. Rhwng yr Alban a Lloegr, a gŵr 1 ar 15 oed ydy hwn sy'n yn camu ar y llwyfan rhyngwladol am y tro cynta. Luke Rossi yn gwisgo crys yr Alban,
gŵr o'r llewyn yr Alban a rhif 20 ar restr detholion y byd o safbwynt y bechgyn neu'r ieuenctid. Ac mae'na dipyn bach o bwysau yn y môr rwan os ydy yr Alban am daro nôl ar ôl gweld Mitchell Lorry i gapten yn colli o 3 chymal i ddim. And his opponent, representing England, is jumping Jack Bencampwriaeth. Wel, doedd jumping Jack Bencampwriaeth ddim yn neidio cymaint â hynny yn gyrharach heno pan gosodd o yn erbyn capten Cymru Lloyd Stereo. Mi oedd ar y blaen o 2 gymal i ddim yn yr ornest honno, cofiwch. Ond fe'n ari Lloyd Stereo daro nôl, ennill 3 chymal yn olynol. Felly, o'n i'n deud, falle bod yna bwysau ar Luke Rossi o'r Alban. Dylan, swn i'n dychmygu, dyna bach o bwysau ar Jack Bencampwriaeth hefyd, achos mi fydd o eisiau gwneud yn iawn am y golled yn gynharach. Dyna'n gwmws bydd o'n i'n meddwl pan wedys ti bod pwysau ar Rossi. O'n i'n meddwl, bydd tipyn o bwysau ar Jack fyd, achos pan oedd y 2 ddim ar y blaen, oedd e weld yn gyffyrddus reit, ond oedd y gymysgedd wedi, nath Lloyd godi lefel nath Jack gwmpo rhywfaint o un fe, felly bydd hi'n diddorol nawr gweld siwrt bydd Jack yn dymas yn ei ail gêm o'r noswedd. Ia, mi oedd o yn edrych yn hyderus iawn, ond mi oedd ystym i gorffo yn awgrymu bod o yn rhwystredig iawn yn ystod y cymala ola. Ac dwi ddim wedi gweld Luke Rossi yn chwarae o'r blaen, ond mi fydd hi'n ddiddorol gweld beth sydd ganddo fo i'w gynnig. Ni'n sylwi'n syth yn un nawr, mae Jack wedi newid i set-up unwaith eto, felly dyma'r trydydd set-up sydd ag ar y llwyfan heno. Mae wedi mynd am flight sy'n edrych mwy fel Sharp Kate yn ytrach na'r y Sharp Standard, felly gwn i weld sydd eith rein nawr. Mae yna wahaniaeth amlwg yn arddull y ddau. Jack Bencampwriaeth yn eitha cyflym, ac Luke Rossi i weld ag arddull pwrpasol. Mae weld bod i llygad ochr chwythau yw'r llygad sydd yn dominyddu'r y ffordd mae'n edrych tu ôl i'r ddarllen, felly pawb a ffordd bach i hunan. Newid gyfeiriad, ond ddim cweit yn llwyddo. 98. Wel, mi oedd angen yn 98 yna ar Bencampwriaeth. Yn enwedig ar ôl y dechreuad, mae Luke Rossi wedi cael 81, 99. 58. Ddim yn dod o hyd i ddrebl chwaith ar yr ymweliad yna. Y gora o 5 cymal ydy hi i fod yn yr ornest hon. 4 set i gyd. Ac ar hyn o bryd, mae Lloegr ar y blaen o 1 set i ddim. 50. Scotland, you require 132. 132. Newid cyfeiriad eilla? Ia. 24. Ond oedd eisiau mwy na'r 3. 100. Scotland, you require 108. Cant defnyddiol i Bencampwriaeth. Treble 19, double 16. I fynd â hi. 76. Yn lwcus. England, you Bron yn mynd require allan ar 108. Wel, mae'na gyfle arall yn mynd i ddod i Luke Rossi fan hyn. Ond does na ddim bris ar yr Albanwr. Scotland, you require 32.
Ar y weiren efo'r dwbl 6 i fynd â hi. England, you require 58. Wel, mae Nancyfes yn gwybod beth sy'n angen dwbl 20, 2 ddart yn ei law. A dyna ni, dim ond un oedd i angen arno fo. England. Second leg is England, the pro first. Game on. Yn yr ail set. Mae Lloegr ar y blaen o un cymal i ddim. A 140 gan Nancyfes. Ie, yn bwysig i Jack fyna fyd, twyd yn erbyn y tafliad hefyd. Luke Rossi, twyd gath ei gyfle i gymryd y 108 na mas a wedi methu eto ar tair darllen at dwbl, felly twyd yw dal ddim wedi setlo'n iawn, ond mae'n mynd yn biti ffordd iawn fan hyn nawr, yn ffindio'r trebl 20. 103. Wel, derbyn bob dim sy'n dod i dy gyfeiriad i. Ma'n nhw gyd yn gwmto. 45. $41. $95. England require 124. Efo'r dart ola na yn y trebl 20, ond mae di gwiro mewn i'r un a'n rhy aml. Dart ola dda gan Nancyfes. Mae chwaraewyr tebyg i'n Nancyfes, maen nhw'n hynlle i unrhyw ddyn camera. Mae e mor gyflym, mae e'n symud o gwmpas y bwrdd mor gloi. I'r un targed ar cymal cyntaf. England. Ie, dim problem o gwbl, ac mae yr ail gymal yma yn dilyn yr un patrwm ar hyn a welson ni yn y cymal cyntaf. Pob peth yn mynd o blaid y chwaraewyr o Loegr. 41. Ie, ar un peth a patrwm gêm gyntaf, Jack, os gofid i'n iawn fyd, Gareth, bod oedd e dwy ddim ar y blaen erbyn Lloyd stereo. Felly ni'n diddorol gweld sut wneud yn dopi gyda'r un sefyllfa unwaith eto. A mi ddyla hynny fod yn bach o ysbrydoliaeth i'r gŵr yma, Luke Rossi, ond unwaith eto, mae'n gweithio mewn i'r un yn aml iawn. A fydda fo fod wedi, ar ôl gweld y ddau ddartau gyntaf mynd i'r trebl 1, a ddyla fo fod wedi newid cyfeiriad efallai. Ie, fi'n credu gyda bach fwy o eidredrwydd, bydde ti yn neud na. Ond yn amlwg, mae'n credu bod o ffordd trwyddo i'r trebl 20. Ie. Ond yn ôl i fyny fan. 21. Gan bod o'n... Dwi ddeud. Ond, gan bod o'n gwiro mewn i'r un am o'r aml, sa ti'n meddwl reit. Fel mae Jack Nancyfes wedi wneud, a fod yn onest, mae o di penderfynu canolbwyntio ar yr 19. Ti fod? Diffyg profiad yn ei fyny, neu beth ti'n feddwl? Ie, mae chwaraewyr jyst yn llifo'n stwbwr yn rhyw. Mae lot o chwaraewyr proffesiynol nawr yn y PDC. Mae nhw jyst yn stico at yr 20. Eto, falle bod bach o dibrofiad ochr Luke Rossi a rhywbeth bydd yn dysgu ar y job, rili, ar y llwyfan, bydd yn gwybod nawr sy'n nesaf. Mynd am yr 19 yn hytrach na treol gwthio a mynd am yr 20. Ond efo Nancyfes yn y cymal yma, mae o di amrywio yr 20 a'r 19, ond mae sgorio fod i fod yn 82, 83, 93, 81, 84. Mae yna gysondeb yna, does? 101 felly i ennill 81. Wel, rwy'n yn gweld beth o'n drio i wneud. Ie, mae dyn ni real entertainer ar yn dwylo fan hyn. O ddim wir angen mynd am hwnna gyda Luke Rossi nôl a 216, ond dwbl 10 nawr. Oedd eisiau dod ar cyfan i ben mewn steil, ond mae o wedi dod ar cyfan i ben efo dwbl 10, ac unwaith eto Lloegr yn ennill o 3 chymal i ddim. Maen nhw 2 set i ddim ar y blaen. Ac wrth gwrs, os ydyn nhw yn ennill y set nesaf, yna mi fydd bechgyn Lloegr yn cael ei coroni yn Bencampwriaeth. Does na ddim modd
i'r Alban na Chymru i dal nhw wedyn. Ond mae rhaid iddyn nhw gyflawni hynny. Jack Nancyfus, dwbl deg yn y diwedd yn mynd â hi. Ac mae o di gwneud yn iawn am golli yn gynharach heno yn erbyn capten Cymru. Number 3. A dyma'r trydydd set. Mae'r chwaraewyr yn paratoi i ddod ymlaen. We now move on to set number 3, and representing England, it's Taylor McGuicken. Taylor McGuicken. Wel, da ni wedi cael cipolwg ohono fo yn gynharach heno. Fydd ar ei o ennill o 3-1 yn erbyn George Humphreys, y chwaraewr ifanc o Gymru. A mae'n braf iawn gweld nid yn unig aelodau o'i dîm sef aelodau o dîm bechgyn Lloegr yn ei gyfarch wrth gerdded ymlaen, ond mae aelodau tîm y menywod yna, mae aelodau tîm y dynion yna. Wedyn mae yna rhyw deimlad o undod pan mae rhywun yn gwisgo crys rhyngwladol. Ie, mae yna deimlad o bod nhw gyd fel un teulu mawr yma. Mae nhw'n teithio o gwmpas y byd gyda'i gilydd, mae nhw'n aros yn yr un gwestai a bydde tebyg, felly ti'n byw yn pocedi lot o bobl yma ar draws y blwyddyn, felly mae yna lot o barch, a mae pawb yn moyn gweld pawb yn neud yn dda. And his opponent, representing Scotland, it's the Devil, Craig Devlin. So Craig Devlin ydy'r gŵr yma, 2 ar 15 oed o Asia. Ac fel Luke Rossi, mae o yn cynrychioli i wlad ar y lefel rhyngwladol am y tro cyntaf. Rhif 5 ar restr detholion y byd. Ac mae o'n amlwg wedi chwarae gryn dipyn yn mi yrfa hyd yn hyn. Ond fel o'n i'n deud, dyma'n tro cyntaf iddo fo wisgo crys yr Alban. Ac yn syml iawn, os ydy i dîm o ag unrhyw obaith o ennill y Bencampwriaeth, yna mae'n rhaid iddo fo giro Taylor McGuicken, neu mi fydd y cyfan drosodd. And your referee for the next 2 sets, Mr Aaron Mitchell. 2 set i fynd. Dyma'r drydedd. Ac mae Lloegr ar y blaen o 2-0. Devlin yn tipyn o chwaraewr, Gareth. Nath e golli'n ffeinal y gored meistri'r byd ieuenctid yn 2025. Colli o 6-3 i Mitchell Lorry gyda chyfartaledd o 93. Felly, ar ei ddwrnod, mae'n chwaraewr sy'n medru ware i lefel uchel iawn. Felly, o beth welon ni wrth Taylor yn y gêm gyntaf, nath e gryfhau fel ath i ornest ymlaen, ond bydden ni'n lwco meddwl, o beth wedi weld o'r 2 chwaraewr yma ar draws y Celtaidd dros y blwyddyn diwetha, bydden ni'n ffafrio Devlin i fynd o hon. Thank you, ladies and gentlemen. First leg, it's England to prove first. Y cymal cyntaf yn erbyn George Humphreys. A fo sydd i ddechrau y cymal cyntaf yn erbyn Craig Devlin o'r Alban. 48. A dos ddim rhaid pwysleisio pa mor allweddol ydy'r cymal yma. O safbwynt y 2 wlad. Gyda'i Lloegr a Taylor McGuicken yn ennill hon. Yna bechgyn Lloegr fydd yn cael ei coroni yn Bencampwriaeth Prydain. 41. Sola just yn gwiro i'r 1. Newid gyfeiriad i fod. 82. Yn treble, ond mi oedd y gyntaf yna yn y treble 20. Mae rai bod yn helpu na, mae Lloegr yn wario ail gêm o'r noson. Wedi cyfarwyddo gyda'r amgylchiadau chwarae. Mae rai bod yn neud bach o waniaeth nawr bod y Saeson yn dod nôl i'r llwyfan am yr eildro.
lle mae'r Albanwyr yn chwarae am y tro cyntaf yn y gystyliaeth. 55. Mae bach fwy o fantes ar ochr y Saeson beth bydden ni'n gweud. Ie, mae o'n siŵr o fod yn fanteisiol. 28. Ac wrth gwrs, eich atgoffa chi, mi fydd bechgyn Cymru yn herio bechgyn yr Alban yfory. Cant cynta'r gêm wedi mynd i'r gŵr yma, Taylor McGuckian. Ac ydi o'n mynd i wneud o eto na, mae'n newid cyfeirydd na, mi eto aros yna, mae'n gant arall wedi dod. Taylor McGuckian lawr i 75. England you require 75. Dwbl i gen i angen i ennill y cymal cyntaf. Na, fi geith o gyfle arall wrth gwrs. Mae'n bwysig bod Devlin yn cyfri'n iawn fan hyn nawr. Ddim yn dechrau gore. 42. England you require 20. Wedi dod o hyd i'w rhythm na fi. Mae hwnna'n bell o'r nod. Dwbl 4. 12. Oedd o'n gwybod yn iawn bod Devlin yn methu gorffan, felly yn ytrach na mynd am y dwbl 5. Ni aeth am y 2 dwbl 4. 60. England you require 8. 8 sydd i angen. Dwbl 4 amdani. Un arall ar ôl. Na. 4. Scotland you require 120. 120 felly. Shanghai ar yr 20 i ennill y cymal cyntaf. Na, di ddim i fod. 41. England you Cyfle arall require i Taylor 4. McGuckian. Dwbl 2 sydd i angen arno fo. I ennill y cymal cyntaf. O na. No score. A rwan ta, oes na gyfle i Scotland Devlin fan hyn. 79 ydy'r nod. 72 ar ôl. Pymtheg ar ôl. 71. Wel, England you require bach yn 4. wastraffus o'r cyfle yna falle. Dwbl 2 o hyd, dwbl 1. Reit i dop y siop fel petai. No Na, score. ddim i fod rwan ta. Scotland you require 8. Mi oedd Taylor McGuckian, bod o wedi ennill yn erbyn Humphreys, mi oedd o'n wastraffus ar y dybla yn yr ornest honno. Mae wedi bod yn wastraffus yn y cymal cyntaf yma. Ydy Devlin yn mynd i dwy ni? Dwbl 2 iddo fo. Na. 4. England you Dwbl 2 require sydd i 4. angen ar y ddau chwaraewr. Pwy sy'n mynd i gyrraedd na gynta? Taylor McGuckian geith y cyfle cynta. A mae fewn. Mae'n ennill y cymal cynta. Mae'r fawr ddryddhad Second leg is Scotland have broke i first. aelodau i Game dîm. on. Ie, rhyddhad yw'r gair fyna fi'n credu Gareth, achos Twas yn gyfer y Devlin wedi meddwl bod e'n heiddi ennill y cymal, ond gath ei gyfleoedd. Un beth o'n i'n sylwi gyda Devlin, fel oedd yn dod lawr yn hwyrach yn y cymal na, oedd e'n dechrau ffindio'r 20 a bach mwy cyson. 49. A ni'n gweld tystiolaeth o fyna nawr, 140 i ddechrau'r cymal. A gobeithio gweld yr Albanwr yn setlo nawr a rhoi gêm dda i Taylor. 60. Mae fwy o rhythm yn perthyn i'w chwarae fo yn barod efo'r 6 darts wedi gael yn y cymal yma. A falle mae gwendid y gŵr yma ydy gorffan gêm. Ie, mae Taylor i weld yn ffindio un o ddwy sgôr fawr i gael un an lawr i orffeniad, ond ie, os bod na wendid, bwrw'r dwble yw'r gwendid hynny. A falle bod Devlin yn synhwyro hynny, ti'n gwybod fydda fod wedi gweld McGuckian yn chwarae yn erbyn Humphreys yn gynharach, a bod o'n newydd weld tystiolaeth dros bo hun ar y llwyfan rwan, bod o'n gwybod, wel, os nad yw'n gallu gorffan, byddai ddal i fyny fo. Lawr i 170 ar ôl 12 darten. Sy'n safon da, rili. Dim pwysau arno fe'n teimlo, bod fe'n gallu bwrw rhywbeth fel hyn, bydde fe'n rhoi momentum i fe ac i'r dorf, ond dim tro ma, felly gosod. 27. Dim yr ymweliad gorau, felly mae Gyckian yn edrych i roi pwysau ymlaen. A
A mae'n gwneud hynny. 136. Scotland, you require 143. Gofyn cwestiwn. Fi geith Devlin 6 dart ati. Ond bach yn wastraffus eto. 32. Dal angen dros gant. Wedi colli ffordd, y 3 ymweliad cyntaf, 140, 60 a 100. O ddoi o'n i'n meddwl bod wedi ffindio'i arddull, ond lle dwi'n neud yn well fynd nawr. Treble 17. Wel, England, you require 86. achub i gan efo'r dart ola na. Ond ydy Mygycian yn mynd i orffan efo'r tarw coch na agdi. 41. Scotland, you require Cyfle i ni ti'n 40. gyfartal felly. O ran cymala. Dwbl 20. Dwbl 10. 20. Na, dim i fod. England, you require 45. 40 a 5 sydd i angen. 12. 33 ar ôl, felly... Ia, mae'n gwneud y mathematig yn ei ben. Be ydy'r dewis? Mae'n rhaid o gael odri fi ddechrau. Dwbl 15 i fynd ag i. Na. 30. Scotland, you require Ac unwaith eto, 20. just yn methu ar y dyble. Cyfle i fynd ag i fan hyn. Craig Devlin, 3 dart yn ei law. Dwbl 10 ydy'r nod. I'w gwneud ti yn gyfartal. Mae rhaid o fynd am y dwbl 5. 10. England, you require 15. 15 sydd i angen ar Taylor, Mygycian a Lloegr. No score. Dim sgôr. Scotland, you require 10. Wel, cyfle arall am dwbl 10. Dwbl 5, mae ddrwg i ni. Mae sydd i fewn, a mae Devlin wedi gwneud ti yn gyfartal o ran cymalau. England to throw first. Game on. Yn Alban 1, Lloegr 1. Ie, oedd e'n heiddi o'na, fi'n teimlo Gareth, bod oedd wedi sgorio digon trwm ar ddechrau ar cymal. 57. Ond eto, tywed y gwendid gyda Taylor Mygycian oedd y gorffen, felly fi'n teimlo pe bai Devlin yn gallu rhoi bach fwy o bwysau ar Mygycian ar ddechrau'r cymal yma. 100. So fi lli gweld yn cryfhau fel mae'r ornes yn mynd i fynd mlaen, a mae na i fe gymryd. 100. Mae Mygycian wedi profi bod o'n gallu sgorio'n uchel. Sa'n dwywaith am hynny. Ond mae o wedi dangos dipyn bach o wendid heno. Fethu sawl dwbl. 85. Ie, Mygycian yn ennill y cymal cyntaf yn 35 darten. Wedyn Devlin yn taro nôl fyna yn yr ail gymal gyda 28, felly mae'n dal teimlad y fi bod y ddau just heb setlo yn iawn eto. Mae'r sgorio'n dechrau cryfau. Yn se rhywun yn gallu ffindio rhyw clutch finish a gorffen o'r beth o rownd ochrau cant. Llen wir Gymru Mantes yn on. 57. Wel, os am mawr ddim i wahanu'r ddau. Mygycian ar ei daflu gynta yn y cymal yma. 95. Ond mae'n rhaid cydnabod hefyd. 100. Chwaraewyr ifanc yma ar lwyfan ryngwladol. O flaen cynulleidfa byw. O flaen y camerau. Mae'n hawdd iawn o Scotland, you require y safle yma 114. fel rhywun sydd yn eistedd ac yn gwylio. 24. 80 England, you require 80. sydd i angen ar Taylor Mygycian. Mynd am y treble 20. 20 arall. Bydda fe angen dwbl 20. Ie, dyna'r nod. I fynd ar y blaen o 2 gymal i 1. Game shot on the third leg to Arbennig. England. Wel, mae hynna wedi byd o les i Fourth leg of Taylor Scotland to Mygycian. go first. Game on. Ie, o'n i ffili gweld y dwbl top o'n ongl ni, felly oedd e'n just yn gallu gweld i'r ochr dde o'r
o'r bed, a war y teg, nath e dod I ben a gwthio'r Dartiau nid o'r un oedd yn blocio. Be fydda'n yn hwb i'w hyder o mewn ffordd ydy'r ffaith bod o di bwrw'r dwbl efo un dart yn syth. 81. Dangos real cymeriad fyna, o'n i wedi uwcholeuo rili bod y gorffen yn wendid, ond o'r teg yn bwrw double top gyda'r dartiau gyntaf yna. Wel, mae o'n sicr wedi rhaid Lloegr ar y droed flaen yn y set yma. 82. Achos un cymal sydd I angen ar Taylor McGuckian. Ac os bydd o'n llwyddo yn y cymal yma, neu'r cymal nesaf, yna mi fydd Lloegr yn cael ei coroni yn Bencampwriaeth Prydain. A mae yna bwrpas yn perthyn i'w chwarae fo'r fan hyn. 100. A'n lwcus efo'r gyntaf yna. A mae wedi gwneud pethau'n lletwyth o ran y trebl 20 yna. Anodd gweld. 55. Scotland Uruguay 155. Devlin o camp 15. 83. Oedd angen y trebl na. Dartiau'n bwysig o'na. I adael gorffeniad bach neis o 72. Mae McGuckian yn mynd I roi pwysau arno fo. 100. Scotland Uruguay 72. A dyma'r dartia allweddol. Oedd ddim eisiau saith. 19. Wel, oedd o'n siomedig iawn. England Uruguay 78. Ymdrech o rwy'n yn gallu gweld hynny ar ei wyneb o. Mae wedi gadael 53 ar y llaw arall. Mae Taylor McGuckian o fewn cyrraedd. Dwbl 12. Mae hwnna'n bryn. 66. Scotland Uruguay 53. Mae'r Alban angen ennill hon I aros yn fyw. Mae Lloegr angen ennill y cymal I gael ei coroni'n Bencampwriaeth. Pwyso. O, gwych gan Craig Devlin. To Scotland. Wel. Mae nhw dal yn fyw. Mae gobeithio yn yr Albanwyr dal yn fyw. Mantais gan Lloegr ar ddechrau'r cymal ola. 134. A Taylor McGuckian yn dechrau yn wych. 134. Mae safon hon wedi gwella gyda bob cymal, fel o'n i'n gweud gynnau. 35 dartiau ar gyfer yr un gyntaf, 8 ar 20 ar gyfer yr ail. McGuckian yn mynd ar drydydd fe'n 21. A wedyn Craig Devlin yn gorffen fyna'n dda gyda 20 darten, felly 55. os ydy'r patrwm na'n parhau, mae rhywun yn mynd I fynd mas fan hyn mewn llai na 20 darten I ennill ar ornes, gobeithio. Wel, mae'n rhaid I Craig Devlin ennill hon I gadw gobeithio yn yr Alban yn fyw. Achos maen nhw ar ei holi. O ddwy set I ddim. 60. Defnyddiol. A mae gen o fod dipyn bach o mantais Taylor McGuckian. Mae'n rhaid I Devlin sgorio'n uchel am fan hyn I gadw o fewn cyrraedd. 137. A mae o'n gwneud. Wel, mi dalodd ar ei ganfed I oedi cyn taflu'r dart ola na. Bach o bwysa ar McGuckian fan hyn. 82. Ond yn gorffan efo trebl 20. Mae o lawr I 170. Ac ar hyn o bryd, 59. Mae pethau yn mynd o blaen Lloegr. 170. Beth sydd gan Taylor McGuckian I gynnig? Dio ddim yn mynd I orffan, ond fe all osod pethau'n daclu sydd efo ei hun. 87. Ac unwaith eto, y darten ola na yn taro y trebl 20.
Ie, mae'n dangos lot o gymeriad fan hyn, Taylor. Mae'n gwybod bod ennill y set yma yn mynd I roi'r Bencampwriaeth I Lloegr. Nath giro George Humphreys o 2-2. A ddim yn ei wneud un peth fan hyn nawr I dod ar fuddugoliaeth I Lloegr. Wel, os bydd o'n ennill, yna fydd na ddim pwysau o gwbl ar ei gapten o Mason Tees sydd yn chwarae yn y cymal ola. Neu yn y set ola ma'n ddrwg I ni. Ond dyma ni, Taylor McGuckian. Dwbl 16 I fynd ag I. 51. Ddim y tro yma. Scotland, you require 147. A ddaw yna gyfle arall. Y capten yn gwylio. Mae o'n gwybod yn iawn beth sy'n ddafantol. Devlin methu gorffen. 43. Felly, mae Taylor McGuckian yn mynd I gael cynnig arall. Ar y dwbl 16. Petai'n llwyddo, neu fydd Lloegr, bechgyn Lloegr yn Bencampwyr. Un dartan ar ôl. O, mae'n I tar ar 8. Wel, Craig Devlin. A dyma'r cyfle ola i'r Albanwr. Wyth ar ôl. O, na. 48. England, you require 24. Dwbl 12 I Taylor McGuckian. Mae wedi cael mwy nag un cyfle yn y cymal yma I gau pen y mwdwl ar y cyfan. Ac o'r diwedd mae wedi llwyddo. Drychwch ar y gorfod ar ei wyneb o. Mae o'n gwybod yn iawn pa mor bwysig oedd y dwbl 12 yna. Mae o di ennill y cymal o 2-2 ond yn bwysicach. Mae'r ffaith bod o di ennill y set yn golygu bod bechgyn Lloegr yn Bencampwriaeth Prydain. Llong gyfachadau I Taylor McGuckian. Ond na bach o bwysau ar ei sgwydda fo. Fe gafodd o fwy nag un cyfle I fynd am y dwbl 12 na. Fel sawl dwbl arall yn yr ornest. Ond efo'r dart ola fe lwyddodd. Ac oedd o'n gwybod mae dyna oedd ei angen I gael ei coroni yn Bencampwyr. We now move on to our fourth and final set. And up first, representing Scotland, it's the bandit, Owen Bryceland! Wel, doedd o. Mae'r ffaith bod Lloegr wedi ennill. Dyn ni'n golygu bod ni'n mynd I beidio chwarae yr ornest ola. Ac yn camu i'r llwyfan ar ran yr Alban. A mae gŵr o'r enw Owen Bryceland. I lys enw ydy The Bandit. A mae o'n 12 mlwydd oed ac yn ennill I gap cynta dros yr Alban. A mae wedi cael llwyddiant yn y gorffennol, Dylan. Wedi, bod nillodd y gored yr Alban yn 2024 yn 10 oed. A bod nath benawdau ar draws, wel, y Deyrnas Unedig, rili, bod y pepurau newydd bob cwr o'r wlad a ie, dath yn enw dros nos, rili, a ni'n gweld nawr yn gwella yn cryfau ac yn datblygu. Representing England, it's Mason Tees! Ac yn ei ddilyn o i'r llwyfan y mae capten Lloegr Mason Tees o Swydd Hartford yn 2-15 mlwydd oed. Ac wrth gwrs fe welson ni o yn gynharach heno hefyd. A hynny yn erbyn Cymru. I wrthwynebydd o y tro dwytha oedd Jensen Eloway. Ac fe enillodd Mason Tees o 3 cymal I 1. Ac does na ddim pwysau arno fo fan hyn wrth gwrs. Mae o'n gwybod bod I dîm o yn Bencampwyr, ond mi fydd eisio perfformio Dylan. Mi fydd eisio ennill hon mwyn dilyn yn ôl traed I gyd chwaraewyr. Bydd, ac yn ymwedig fel capten, mi gedi fydde moyn croni'r perfformiad ma nawr. Dwi ennill o 4 set I ddim. A gobeithio gan fod dim pwysau arno fe yn ymwneud perfformiad a cyfartaledd uchel gobeithio oddi wrth y ddau chwaraewr. Ia, fydd na ddim pwysau ar
Mason Tees fel oedden ni'n deud, ond dwi'n edrych ymlaen i weld beth sydd gan y gŵr ifanc yma i'w gynnig. Owen Bryceland, fel ti'n deud, wedi cipio'r penawda tua 2 blynedd yn ôl yn ennill Pencampwriaeth agored yr Alban. Ac, ond yn 10 oed, fel sy'n deud. Ac, a mae'n siŵr gen i, does na ddim gymaint o hynny o bwysau yn y fo chwaith, mae o'n gwybod fod Lloegr wedi ennill y Bencampwriaeth, felly fi allynta hefyd ymlacio yn yr ornest hon hefyd. Gentlemen, fourth set, first leg at Scotland approach first. Game on! A Bryceland sy'n i fynd gynta. 43. Garddill wahanol unwaith eto gan o fo. Benderfynol iawn, ti'n twli y Dartiau yn galed iawn i weld yn rhoi lot o ysgwydd mewn i'r tafliad. 78. Mae fel tas o fo'n dod ar ei thrawsi rwsyd, dyri. Ond eto wedyn, ti'n gwybod, os dwi'n gweithio iddo fo, dyna ni. 98. 77. A dyna ti enghraifft dylan o'r chyn o'n i'n drio ddeud yn gynharach. Wrth i Bryceland yma na'n gweld bod y Dartiau'n gyntaf wedi mynd i'r un. 98. Ac heb oedi newid cyfeiriad yn syth. Ie, mae rai bod erbeth i wneud a eithfedrwydd, twyd. Fel o'n i'n gweud, bydd Luke Rossi, twyd, yn edrych nôl ar ei gêm a meddwl, ie, twyd ar ddwrnod arall yn y dyfodol. Symud lawr i'r 19, fydde'r penderfyniad gywir. 140! 140 defnyddiol iawn gan y capten Lloegr. 100! Bryceland yn ymateb efo cant i hun. 80 ar ôl i Mason Tees. Taro coch sydd i angen. Ond mae pethau bach yn lletwyth ar ôl yr ail ddart yna. 30. A dyna sut yr oedd i. 107. 107. 83. Dartiau da fyna i adael dwbl 12. Pa ffordd mae Mason Tees am fynd. 10, dwbl 20. Cam bach yn ôl. Dwbl 10. Na. 40. Cyfle felly i Bryceland i dwyni. Dim lol. Sydd i mewn. Dwbl 12. Alban ar y blaen o 1-1. Game on. $123. A dyna ffordd i ymateb. O, fe all hon datblygu'n ornest diddorol iawn. Mae Bryceland i weld rhywun llawer mwy eithfed na 12 oed. Mae i weld, mae rhywfaint o ora dar cwt ar y llwyfan. Mae'n jyst yn edrych fel bod wedi gwneud hyn sawl gwaith o'r blaen, ond mae i weld mor gyffyrddus lan na. Ydy, yn hollol, a does na ddim ofn ac os mae o'n llyfn, bod ni'n sôn am i arddull o fel petai o'n taflu'r dat ar draws rwsyd. Ond os dwi'n gweithio iddo fo, mae o'n taro'r treble ugain yn gyson. 92. Disgwyliad hwnna to'r eiddfedrwydd, oedd y treble 20 wedi blocio. Nath e'n meddwl dwywaith symud draw i'r treble 18. 59. Ie, mae'n rhoi bach o bwysau ar Mason Tees, yn ceisio gwneud hynny. 134. Tactical gywir. 99. Scotland you require 132. 132. Mae hein yn dartia eiddfed iawn gan chwaraewr mor ifanc. 20, dwbl 20 di'r nod. Canu ar draws jyst i gael gwasgolwg ar y dwbl yna methu. Felly mae Owen Bryceland angen dwbl 14. Scotland you require 28. I fynd ar y blaen o 2 gymal i 1.
Game shot and the second leg to Scotland. Dim lol, unwaith eto. Third leg of Scotland approach first. Game on. Gorffeniad gwych i'r cymal na, 134, 104 i osod y shot. A wedyn bwrw dwbl o'r darllen gynta. A ti'n gwybod be sy'n dda am y ffordd mae o'n chwarae, di mae o'n gallu newid cyfeiriad. Nid yn unig hynny, ond mae o'n dod o hyd i'r trebl yn gyson hefyd. Pan mae o'n gwneud hynny. Mae o'n weld yn glir iawn yn y ffordd mae o'n meddwl. Mae o'n... Dim byd i weld yn symud yn ei gorffau, ond mae o'n gwybod mae angen symud 6 modfedd i'r dde, i'r chwith yma. Popeth i weld yn symud. Wel, fel dyle fe, rili. Ond mae'r newid yn dod ar amrantiad ydy. Dio ddim yn oedi, mae'n gwybod. Os diolch yn gweithio yma na, dwi'n mynd i fanna. A trwy dyna le mae'r oriau o ymarfer yn dymewn. Mae'n dilyn y patrymau, mae'n gyfarwydd gyda. A beth i ni weld yn y gêm yma, mae'n bwrw'r targedau, mae'n ceisio bwrw. Ond be yn ddiddorol hefyd, pan nath o daro'r 20 a'i ddechrau, gafodd o un cipolwg sydyn ar y sgorbwrdd i weld lle ddo'n sefyll. A wedyn taro treble 19 a treble 17. O, boes bach. 134. Mae'r gŵr ifanc yma'n creu argraff. Drychwch ar y sgôr yna. Mae o lawr i 85. Ac mae Mason Tees, sydd yn chwaraewr profiadol I hun, dal ar 268. 41. Scotland Unicorn 85. Mae o'n gosod ti. Mae o'n ceisio gorffen ar ddwbl mae o'n lecio. Oherwydd mae o'n gwybod fod gan o amser I wneud hynny. Eiddfed iawn o'i oed. 47. Cyfle rwan I Owen Braceland. Neiti yn 3-0. A dwy'n set yn ôl dros yr Alban. Dwbl 10. Dat yna hi. Bobl bach. Perfformiad campus gan Owen Braceland yn erbyn capten Lloegr Mason Tees. Yn ennill y set o 3-0. Ond Lloegr yn mynd ar gêm. Lloegr yn fudigol o 2 set I 1. A mae hynny yn ddigon iddyn nhw gael eu coroni yn Bencampwriaeth Prydain. Llongyfarchiadau I Lloegr felly, ond llongyfarchiadau'r gŵr yna Owen Braceland. Mae o'n enw I gofio ar gyfer y dyfodol. Wel, dyma'r gŵr dechreuodd y cyfan. Ac gyda'r ei Caia Faisal ennill o 3-0 yn erbyn Mitchell Lorry. A'r gŵr yna o Sir Gaerhirfryn yn arwain y ffordd. A'r nesau gamu'r llwyfan o Jack Nancyfus yn saheddill yn ennill o 3-0. A Taylor McGuigan yn ennill o 3-2. Dyna'r fuddugoliaeth holl bwysig I gipio'r Bencampwriaeth dros Lloegr. Ac i'r capten gam I mlaen, fe enillodd Owen Braceland yn ei erbyn o. A dyma'r sefyllfa. Lloegr wedi curo Cymru o 2 set I 1. Wedi curo'r Alban o 2 set I 1. Mae nhw ar y frig y tabl. Mae ganddyn nhw 4 pwynt. Does na neb yn mynd I allu I dal nhw. Felly Lloegr sy'n cael ei coroni yn Bencampwriaeth Prydain 2026 ac mae'r tîm buddigol efo Sioned. Ie, I fi mewn cwmni da iawn fan hyn. Caia, Jack a Taylor. Well, guys, huge congratulations. Caia, England are champions once again. How are you feeling? Oh, I'm absolutely loving it, man. Especially this is my debut time, and to win it straight off the back in the first day is brilliant, and I'm so proud of all these lot. And your captain has just joined you here. Mason, as the captain of this team, just how proud are you of yourself and your teammates as well? Oh, I'm really proud. I was a bit nervous coming in. It's just a game of darts, but they did really well. Well done. Jack, I'll come to you next. You're quite the entertainer, aren't you? How much fun did you have up there tonight? Much more fun in the second game than the first. It's nice to find the treble, but it got us to the point where we knew we needed one more. And
all we can ask for. Yeah, for yourself, how pleased are you with the way that you reacted in that second match? I'm happy that I finally dropped in. Just could not find it in that first one. It's a great feeling to get back into where the treble is. Taylor, I think your reaction when you were the one that sealed the deal for England, your reaction said it all. What was that feeling like? Was it a feeling of relief in the end? Yeah, definitely a feeling of relief. If I'm being honest, I didn't play my best both games, but I'm happy to get the 2 points, which meant us win both games. So it's just, yeah, it's a really good feeling, and I'm happy with my debut. Okay, what do you think, brought you guys that win tonight? What do you think was key from yourself and all of your teammates? I think we just bounced off each other winning, and obviously I was on first both games, won both games, and I think it just gave all of us a little bit of confidence, just to, carry on and get the win and win again. Mason, finally, as captain, I just mentioned you guys won this title last year as well, to do it back-to-back, to get another one under your belt, just how much does that mean to you? Oh yeah, it's better doing it back-to-back. And you're not the only one that lost. Yeah, exactly, yeah. Yeah, no, different team. Only me and Jack was here last year, but it's a really good feeling. Okay, Jack, you're a bit relieved then that Mason also just lost his last game. Well, guys, look, huge congratulations. I'm sure you'll enjoy the celebrations tonight. On behalf of us all, well done. Thank you very much. Wel, un gêm bach arall sydd I fynd hyn yma, a llynedd nath tîm menywod Cymru codi'r tlws. Nhw oedd y Pencampwyr, oedden nhw'n mynd I allu cyflawni'r un gamp eleni. Yli wared dros Cymru, mae fe'n just fraint, a fi'n person lwcus iawn wedi cael trefeilio'r byd da'r sgwad, a wedyn ni fod yn capten o merched sydd gyda ni, mae fe'n fraint. Walking onto the hockey, with that Welsh badge on your chest, the dragon on your back, I guess we kind of have a motto, let that dragon roll, and you really feel that when you step onto the hockey, and you want to do it for yourself, and you want to do it for your teammates, and you want to do it for Wales. You have to be there to feel how it feels like standing there, playing for your country. It's such an exhilarating feeling. It really is. And you just see the side of even the most meek and quiet person when you're there, especially playing in Scotland and Wales, and the rivalry. It's next to none. Mae'r Pencampwriaeth yn special iawn achos mae'r Lloegr a Cymru a'r Alban a ni gyd yn abod ni'n gilydd mor dda, ond ni gyd mae'n ennill hefyd. So, a fel mae'n digwydd ni yw'r Pencampwyr o'r llynedd y menywod. We lost it last year, so this year we've come back to try to take it back. I always say we just lend it to you for a moment. Mae'r crowd yn arbennig iawn mynd hyn, a bydd yn electric ma'n gyd I gobeithio, a mae'n sold out, so bydd yn llawn ma'n. Mae'r cefnogaeth yn ail I neb, so mae'n gret. England, always a good team. I don't think, anything less than class, but we've got class too. I think, if any team can beat England, it's definitely Wales. Dyma ni te uchafbwynt y noson, menywod Cymru yn erbyn menywod Lloegr. Nôl â ni nawr at meistr y ddefod, James Ward. Okay, ladies and gentlemen, welcome back to the action here at the Penny Darren Social Club. The Welsh Darts Organisation and S4C proudly presents to you the 2026 Tri-Nations British Internationals. We now come to our final match of the evening, which sees the ladies of England take on the ladies of Wales. First up, I would like to welcome up onto the stage, representing Wales, it's Rachel Kingdon! Wel, fel oedd Rhian O'Sullivan yn deud, menywod Cymru ydy'r Pencampwyr bresennol ar ôl ennill yn Skegness y llynedd. A'r gyntaf I gamu ar y llwyfan ar ran tîm menywod Cymru ydy Rachel Kingdon o Glwyd. Ac wrth gwrs, mi oedd hi yn wyneb cyfarwydd iawn yma
yn Merthyr yn nôl ym mis Mehefin yn rhan o dîm Menywod Cymru yng nghwpan chwe gwlad y Dartiau, a mae yma eto heno ac yn gobeithio efelychu campau y llynedd ym Pencampwriaeth Prydain. And her opponent, representing England, is Steph Clark. A'r gyntaf i ganu i'r llwyfan i gynrychioli menywod Lloegr ydy Steph Clark, ac mi oedd hi yn aelod o'r tîm ym Bencampwriaeth Prydain y tymor dwytha. Mi oedd hi hefyd yn aelod o dîm menywod Lloegr ddaeth yma i Ferthyr yn gwpan chwe gwlad y Dartia, y tîm buddigol wrth gwrs, ac hi fydd y cynta i ganu i'r llwyfan a ran i thîm heno. A Steph Clark, Dylan, wedi colli yn rownd agored yn Ismano eleni, ond wedi curo chwaraewyr amlwg ar y ffordd i'r rownd erfynol hwnna. Ie, mae Steph, mae'n chwaraewr safonol iawn, ond heb fod yn flash. Mae'n un sydd jyst yn neud y gwaith caib ar haw, fi'n teimlo fel rhan o'r tîm, a edrych nôl i'r chwe glad llynedd, nath i ennill lot o gemau pwysig i gael Lloegr dros y llinell. A byddwn ni'n gweud, mae Rachel Kingdon yn rhywbeth tebyg. Dwi ddim yn un sy'n sgorion drwm na'r check-outs mawr yma. Mae'n jyst yn neud y ffethau syml yn dda iawn. Felly, fi'n disgwyl gweld hon yn gêm weddol agos i ddechrau'r ornes yma. Ie, mae yna 6 o chwaraewyr yn hîm y menywod. A mae aelod o dîm dynion Cymru fydd yn cystadlu, yn dechrau cystadlu y fori, wedi ymuno efo ni hefyd, Llew Befan. Llew, dwi'n siŵr bod ti wedi bod yn siarad efo nifer o aelodau tîm menywod Cymru yma heno. Be maen nhw wedi ddeitha ti o ran i gobeithio nhw yn y gystadliad hon eleni? Dwi'n credu bydden nhw gyd yn derys o cael y buddigoliaeth. Wel, Rachel yn wan yn gyntaf nawr, mae hi'n, fel Dylan yn gweud, mae'n chwaraewr da iawn. Falle mae'n i cyfrif i'n gadlu lawr ar y degau, ond mae'n chwaraewr, mae'n llysgoro yn dda iawn. So, fi'n credu o chwaraewr un o'n lawr i 6, mae Cymru'n gryf iawn yn y menwod lenni. A dyna nad ar ti'n awgrymu pan oedd Rhian O'Sullivan efo ni yn gynharach heno. Oedd a ti'n awgrymu ar ôl gweld yr enwa'n dod allan o'r het ar gyfer yr ornes rhwng Cymru a Lloegr. Oedd a ti o'r farn fod hynny'n ffafrio Cymru? Ie, fi'n credu bod y drefen wedi cwmpo'n golew i Gymru. Fel oedd Rhian yn sôn, mae'n warebyn Lindsay Ashton sy'n ennill i cap cynta, felly rhywun gyda profiad Rhian, byddwn ni'n disgwyl fel Cymru'n ennill honno. Os ti moyn unrhyw un i wario Dita Hedman mas o'r 6 na, yn credu Lian Topper fyddwn ni moyn, mae fel terrier bach, dwi ddim yn mynd i adael i Dita Hedman i setlo, felly fi'n gallu gweld gallai Lian achosi bach o upset yn ni, a wedyn Eve Watson, o beth i fi wedi weld yn y 6 mis diwetha, mae Eve wedi mynd a'i gêm i lefel arall, a byddwn ni'n disgwyl i Eve i fod yn rhy gryf i Joe Locke, so fi'n credu mae yna dair buddigoliaeth hwnna i Gymru, a gobeithio bod ni'n clipu go un bach arall lan. A hefyd, da ni'n cofio pa mor dda chwaraeodd i Watson yn Wixaid, ac i bron am mynd yr oll ffordd. Nath i'n wario'n dda iawn, erbyn Eileen de Graaf, chwaraewr profiadol iawn. A yn y gêm, erbyn Dyfodyn Prydain, Lorina Rietbergen, dath Eve digon o gyfleoedd, ond jyst ar y diwrnod, Lorina oedd yn heiddi'r buddigoliaeth. A dyna'r trydydd cant ymolynol i Rachel Kingdon. Mae hi lawr i 20. 59. Dwbl 20 i ennill y cymal agoriadol yn yr ornest hon rhwng Cymru a Lloegr. Dwbl 10, newid cyfeiriad. 20. England will require 132. Ta ffordd mae Steph Clark am mynd i ddechrau. Dwi'n credu oedd hi'n mynd am y tarw coch.
Wel, cyfle arall i Rachel Kingdon. Wales require 20. Mor agos at y weiren. Just camu i'r chwith. O, dyna ni. To Wales. Dechreuad da felly i Gymru. Cymal cynta yn mynd i Rachel Kingdon. Ac oedd, fel oedd y ddau ddart gynta yn gorwedd llew, oedd o'n ddigon lletwydd i ddod o hyd i mymryn o le efo'r dart ola yna. Ie, oedd tipyn o bwysau arni myna, fyd yn Steff lori 88 yn y diwedd, so chwaraewr o safon Steff, byddwn ni wedi ffensio hi gymryd allan yr 88 yna, wel, wedi cael dart yna am y tarw goch, so na, dart yn ôl y Rachel yna, ni'n da iawn ar y double deg. Ond Rachel Kingdon chwarae teg ar dan, wedi dod o hyd o'r trefol i gyna ar fwy nag un achlysur. Yn sgorio 100 ar 3 achlysur yn y cymal agoriadol. A mae Steph Clark wedi dechrau ar garlam yn y cymal yma. $60. $100. Mae'n gyson iawn, fel mae Steph Clark. $100. A dyna'r trydydd cant i Steph Clark yn y cymal yma. 60. England require 141. 141. Chwilio am y trebl 19 oed i, ond mi fydd ni'n ddigon hapus efo'r dart ola yna, gadael 14. $60. England require 14. Double saith felly. Un ar ôl. No score. Wales require 140. Da iawn, bach o bwysa ar Steph Clark yma na. 100 yn gadael 40, ond mae angen double saith ar Steph Clark. No score. Wales require 40. Wel, sa'r 3 di gadael double 2, ond oedd hi ddim eisiau'r treble. Pwys yn y cymryd mantais, ond Rachel Kingdon yn ennill yr ail gymal. Tystiolaeth o gwmwys yn gyda beth o'n i'n treol esbonio ar dechrau'r gêm. Mae'n syth, dwi'n yn bwrw'r 180s neu'r 140s, ond just canodd taclus 60, yn gwybod 3-60 yn y cymal na. A pan mae'n cael ei chyfle, mae'n effeithlon iawn ar y dwble war y deg. Ond ti'n gwybod fe, ddari hi hefyd sgorio'r 100 yna ti ar diwedd, jyst i reid y pwysau ychwanegol ar Steph Clark, ac oedd hynny'n ddigon doedd, achos un cyfle angen ar Rachel Kingdon a ddari elwar hynny. Ie, ni'n gwneud na'n impresio bod amlwg da gyda Rachel yn pob ffocws y leith mae wedi chwarae dros y blwyddyn 2 flynedd diwetha yw, os mae'n cael y cyfle yna, 9 gwaith allan o 10, mae'n mynd i gymryd sy'n gwneud i'n chwaraewr anodd iawn i feiddi. 100. Ond dim arwydd fod hynny wedi effeithio ar Steph Clark wrth iddi daro 100 ar y ymweliad diwedd. Ond mae Rachel Kingdon just yn gadael fi wybod bod hi ysgwydd â hi. 100. A'r ddwy tegwch yn sgorio'n gyson. Yn lwcus efo'r ailyn. Ond gwneud yn iawn am hynny efo'r un ola. Dartiau o safon gan y ddwy. 13. Ond Steph Clark just yn baglu. Ydy Rachel Kingdon yn mynd i allu fanteisio. 41. Dim gymaint o bydda hi wedi dymuno. O, Steph Clark yn taro nôl ar ôl baglu ar yr ymweliad dwytha yn dychwelyd efo 140. Gora o 5 cymal ydy hon hefyd. Ar hyn o bryd mae Rachel Kingdon ar y blaen o 2 gymal i ddim.
Tarw coch sydd i angen ar Steph Clark. 47. Wales who require 91. 91 ydy'r nod. 74. Dwfl 16. Dwfl 16. Oh, boys, The back! first set. 2-8. Wel, dyna chi ffordd i gael penymwdl ar y cyfan. Nid yr unig yn ennill, ond yn ennill mewn steil, Phil. So, oedd hwnna'n gorffen i'n arbennig yna. Ar ôl yr unig saith for both players as they leave the stage. England, Steph Clark, and Wales, Rachel Kingdom. So, na, chwarteg i Rachel yna'n buddugoliaeth arbennig. Mae hwnna'n dipyn o blin yn ei chapi. Odi, o'n i'n disgwyl perfformiad safonol ydi wrth Rachel, a o'n i'n teimlo fel yr un oedd yn mynd i fe mas ar arwain y tîm. Bydde e'n rhoi perfformiad da mewn, ond war y teg. A perfformiad na wedi mynd i lefel yn uwch na beth o'n i'n disgwyl ydi wrth Rachel. Felly, cymal cyntaf, 24 darten, 19 i ennill yr ail. A wedyn y gorffeniad na i fynd â 21 darten yn y drydydd. Felly, ie, mae di hiro tough customer fyna yn Steph Clark, a mae'n mynd i roi lot o hyder i'r Cymru sydd i ddod. Wel, beth fydd gan Lindsay Ashton i gynnig? Fel oedd Rhian O'Sullivan yn deud yn gynharach, dyma'r tro cyntaf iddi hi gynrychioli i gwlad, ac mae hi yn ferch i Lisa Ashton, sydd wedi ennill Pencampwriaeth y byd ar 4 achlysur. A dyna hi Lisa yn y cefndir yma na, yn dynnu o'r gorau i'w mherch. Ond mae yna ddigon o bwysau arni hi yn barod. Mae newydd weld Steph Clark yn colli o 3 chymal i ddim. Peter Hedman, y capten, yn ei chofleidio hi hefyd. Wedyn, sut bydd Lindsay Ashton yn ymateb tybed ar ôl gweld ei thîm yn mynd 1-0 ar ei holi. And her opponent, she is the captain of Wales. It's Rhian O'Sullivan! Wel, dyma hi, Rhian O'Sullivan, capten tîm Merched Cymru, yn chwaraewr profiadol, wedi ennill sawl Pencampwriaeth ei hun yn unigol, ac wedi arwain tîm menywod Cymru at y fuddugoliaeth yna yn Skegness y llynedd. Mae hi'n gwybod yn iawn faint o bwysau sydd ar hi ysgwydda hi. Mi fydda hi siŵr o fod wrth i bodd o fod wedi gweld Rachel Kingdon yn ennill y set agoriadol, cadw'r momentum i fynd. 2 gapten ochr yn ochr yn ysgwyd llaw, ac fel oedd Rhian yn deud, mae'r chwaraewyr yma i gyd yn nabod i gilydd yn dda iawn, wedi cystadlu yn erbyn i gilydd droion. Ond, pan maen nhw'n camu i fyny y grisiau yna ac yn cyrraedd y llwyfan, mae pethau yn newid. Digon o gefnogaeth i Rhian a'r tîm. Ydyn nhw tybed yn mynd i allu ymestyn i mantais. Your referee for this match once again, Mr. Jake Howell. Lindsay Ashton o Loegr yn erbyn Rhian O'Sullivan o Gymru. Edrych ymlaen at hon, Dylan. Ydw, fi wir yn edrych mlaen i honna. Pan o'n i'n siarad ar Rhian fan hyn yn y pwynt sylwebu gyda, ti'n gallu gweud oedd bach o nerfusrwydd, ond yn credu oedd na bach o hyder na fed Gareth, oedd hi'n gwybod bod ni'n chwarae erbyn rhywun sy'n gwisgo'r Cris i Loegr am y tro cynta, lle mae Rhian, a siwc yn y gapi, a siwc yn y brofiad gyda'i. A mae mewn fform da, mae wedi ennill meistri Ynys Manaw, ond dros bus yn ôl yn curo Eileen de Graaf. Felly, gobeithio bod ni'n gallu ffindio dartiau tebyg i hynny heno, a bod Cymru mynd 2-0 ar y blaen wedyn o ran setiau. Faint o hwb fydda hi llew, gyda'i Rhian O'Sullivan llwyddau ar y hon? Bydd yn hwb mawr i'r tîm. Mae gweld Rhian yn ennill. Mae'n bawn o hwb i'r tîm gyfan mlaen. Bydd Rhian yn yderus iawn yn cael yn y gêm. Fi'n credu falle fel Dylan yn gweud, bydd hi'n teimlo bach o nerfau gan bod Lindsay'n chwarae gêm cynta.
O na, fi'n siŵr bydd Rhian digon o derys yn trwy'r gym. Wel, dechreuad da i Lindsay Ashton. Yn bwrw'r treble 20 efo'r dart gynta. Ond Rhian yn gyson, yn syth, a bob un yn yr 20. Sylwi fyna mae Rhian wedi newid y cwmni sy'n neud i Dartiau yn eitha diweddar a'r barrels arian i ni'n gyfarwydd gyda. Mae wedi mynd i'r ochr dywyll i weld, felly diddorol rili, achos rhywun sydd wedi chwarae mor hir a beth yw'r Rhian, ti'n dod y gyfarwydd a chwarae gyda'r un set-up a falle bod angen ysbresnad lan bob un a hyn a yn diddorol gweld bod wedi newid lliw y barel ar ôl siwc mynd efnyddodd gyda'r barel arian. A newid lliw y barel yn unig mae'n gwneud? Mae'n edrych fel yr un profil i fi, yr un hyd, yr un ffordd mae'r mil ar y barel, felly just y lliw fi'n credu sydd wedi newid. Just o ran diddordeb llew, pan mae chwaraewr yn newid dart yn gyfan gwbl, ond amser mae'n gymryd i ti ddod yn gyfarwydd ar dartiau newydd, a pa mor aml mae bobl yn dieddol o fynd yn ôl at yr hen rai. Fi'n credu, gyda'r genedlaeth nesaf, fi'n credu mae chwaraewyr yn hoffi arbrofi gwahanol set-ups, gwahanol dartiau, gwahanol hyd stems, gwahanol siapiau flight, ond chi'n gweld erbyn y diwedd, maen nhw gyd yn dod nôl i beth o'n gyfarwydd gyda beth sy'n teimlo'r gorau iddyn nhw, ond fel o Dylan yn gweud, gyda dartiau Rhian, yn amlwg mae wedi cael dartiau newid wedi gwneud, ond does dim lot wedi newid eflaw am y lliw, so mae'n an gweud lot really, bod ddim Rhian moyn newid gormod, dim ond cael bach o newid, mae'n an talu ffordd wedi hi. Wel, di hi ddim mor bell ar hynny ar ei holi fan hyn. Just yn methu treble 17 na fo'r dart ola. England require 145. 145 ydy'r nod i Lindsay Ashton. Rhian require 134. Sut mae Rhian yn mynd i ymateb? Just yn gwyro mewn i'r pump efo'r Eileen. Dyna'r rheswm am ddod lawr am yr 19 efo'r un ola. 85. Double pimp. 80. Wales require 90. Dwi'n credu wedi disgwyl taro'r treble 20 yna. 12. 70. Ysgwyd i ffen. England require 5. Bach o bwysau fan hyn, ddim yn hawdd i orffan ar 5, ond double dive sydd i angen. Oedd yr un yn lan, camu i'r ochr, jyst i gael golwg gwell o'r dwbl na. Ac arferchod gan Lindsay Ashton, yn ennill y cymal cyntaf o 1-0. Rwy'n yn teimlo falle bod ti wedi colli ar y cyfle pan ddari hi adael ei hun ar 5, ond ar un ymweliad, fe darodd i'r un yn lan, ac yn llwyddo i ddod o hyd i'r dwbl 2 na efo'r dart ola i gipio'r cymal agoriadol. 140. Dechreuad da i hi hefyd yn yr ail gymal 140 mewn ymateb i 100 Rhian O'Sullivan. 44. Mae siawns da iawn dy Lindsay mynd. Os gei di un treble arall yn yr mwli'r ma, bydd hi mewn lle da iawn yn y gymal enni, bydd doedd yn yr blaen. 60. Dartia ddim wrth ddant pawb ma'n amlwg. Ti'n sôn yn y walk-on, Gareth, bod yn byti Lisa Ashton yn fam i Lindsay. Mae'n edrych yn debyg fyd bod Dartia yn rhedeg yn gwad y teulu, achos mae par Lindsay fyd Daniel yn briod gyda Cymro Rhys Griffin sy'n chwarae ar cyltaeth proffesiynol Dartiau PDC. Wel, dwi'n siŵr bod ti'n cael digon o gyngor o bob cyfeiriad. Ond mae rhaid i hi ganolbwyntio ar ei gêm ei hun, achos mae Rhian yn mynd i agor gytyn o mwlch yma hyn. Mae'r 140 yna a'r 100 ddilynnodd wedi gwneud dipyn o wahaniaeth.
Oh, boys back. Na chi ffordd i ymateb. Wales to require 72. Double again. Oh. 52. Wel, double again ydy'r nod eto i Lindsay Ashton ar ôl yr uchafswm yna. Double 10. Na. 20. Mae'r drws yn gil agored i Rhian O'Sullivan. Mae'n cymryd i Wales to hamser. require 20. Double 10 felly, i wneud ti yn gyfartal un cymal yr un. Mae hi'n gorau mynd i'r top am y double 5 yna. 10. England to require 20. Wel, bydd ar i orffan y cymal cynta'r double 2, ond mae di bwrw'r 6, double 7, sydd i angen rwan. Oh. No score. Right. Oedd i ddim yn hapus i fynd am y 2, ac os da chi mynd i sgorio gormod, na'r ffordd i greu ti. Double 2 Rhian. Na. Wel, mae di cael sawl cyfle. Fel y mae Lindsay Ashton. Double felly i fynd 2 gymal i ddim ar y blaen. Cam i'r ochr. A di Rhian ddim yn gwylio. Mae hi mynd i wybod o mateb y dorf. In top the second left. To England. Lindsay Ashton felly. Un cymal yn brein o fuddugoliaeth. A hi sydd i daflu gynta yn y trydydd cymal. Ac os ydy Rhian O'Sullivan yn mynd i ennill hon, mae'n rhaid iddi hi ennill pob cymal o hyn allan. 60. Ie, mi fydd o'n dipyn o fuddugoliaeth i Loegr hon, petai Lindsay Ashton yn llwyddo, yn enwedig 55. o fod wedi gweld Rachel Kingdon yn ennill y cymal cyntaf, neu'r set cyntaf nesach o 3 cymal i ddim. Ie, mae Lindsay wedi setlo yn dda iawn, dwi'n mynd edrych fel rhywun sy'n gwisgo'r Cris a'r sy'n cymryd y baich ma am y tro cynta, yn wedi chwarae ebyn rhywun gyda profiad fel Rhian fyd. Mae wedi sgorio'n drwm a bob tro mae'n cael y cyfle, mae'n weld yn gyffyrddus iawn o bwrw dwbl. 120. Wel, dyma 60 ar y llawr, ond sgoriodd i 120. 95. Ie, ti'n iawn, mae'n edrych yn gyffyrddus ar y llwyfan na, dydi? Mae bob ddim i weld yn eitha esmwyth ganddi. 81. Ie, dim gormod o emosiwn fyd, achos pan ti'n ware eicon o'r gêm, rhywun fel Rhian, ei digon rhwydd i Lindsay falle i feddwl i ddechrau crwydro rhywfaint. 43. Mae'n meddwl i weld ar y jobyn fan hyn, war y teg. O dan amgylchiadau felly, Llew, mae rhaid i rywun ganolbwyntio ar ei gêm i hun yn ytrach na cadw llygad ar be mae'r gwrthwynebydd yn ei wneud. Ie, yn wedig mynd yn y gêm hyn, chymod gyda Lindsay, mae 2 ddim ar y blaen, gallai hi di mynd bach yn amddiffynol mewn ffordd, a jyst meddwl yn ei pen bod hi 2 ddim ar y blaen, dwi'n mynd i'n mwy sy'n eisiau. Ond fel chi'n gweld yn canol y cymal ma, mae wedi sgor o'n dda iawn i cadw nôl mynd i'r gêm. Dyna oedd hi angen ar Gymru ac ar Rhian O'Sullivan yn gorffan ar 80 ac yn taro'r dwbl 20 yna. A hi sydd wedi daflu gyntaf yn ennill y cymal dwytha yn groes i'r tafliad. Ac yn dechrau y 4 cymal efo 85. Ac falla yn dechrau gofyn cwestiynau. Oes na gyfle i Rhian O'Sullivan just i ddechrau rhoi pwysau ar Lindsay Ashton yma hyn. Fel ti'n deud, Llew, oedd hi 2 gymal i ddim ar y blaen, yn gwybod mae dim ond un arall oedd hi angen arni. Ie, na'r peth gyda'r gêm yma, chymod, fel cyntaf i 3, fel mae 2 ddim ar y blaen yn swnio'n arbennig o dda, ond chi'n colli un cymal a chi'n nôl yn erbyn i eto, so bydd yn diddorol nawr y cymal nesaf yma, jyst i gweld sydd wneud Lindsay ymdopi gyda'r pwysau, achos mae Rhian mynd i amlwg bod yn hyderus nawr iddyn nhw'n mynd i'r gêm. A yn amlwg dyw Lindsay heb bod yn y safle yma erioed o'r blaen mewn Cris Loegr. So,
bydd e'n ddiddorol i weld sy'n neith i'n dopi gyda'r pwysau mynd nawr. Ie, mae rhywun fel Rhian O'Sullivan yn gwybod yn iawn, bod ti ddau gymal i ddim ar ei holi di, ddim drosodd o bellffordd. 60. Clwstwr bach taclus, ond dim un yn y trebl. Ugen ar y llawr. Mae Rhian yn mynd i dalu ar y go. Dyna un o'i chryfderau, wedi gwylio i dros y blynydde. Mae'r darten gyntaf yna, mwy aml na beth, yn cwmpo'n bryn, ond mae rhyw ffordd o just gallu taflu'r ddwy nesaf dros darten. Achos bod y barel na yn eitha byr, mae'n gallu ffindio i ffordd drosto. Ond hefyd, ti'n fod, ar ôl gweld un o ddartia Lindsay yn disgyn ar y llawr a bod ti wedi sgorio 40 i fedru camu fyny a reid 140 ar y bwrdd just i reid y pwysau lan ni. Ie, mae 140 fel ar adeg fel am yn cymal yn just yn dangos bod i beth allan o unrhyw gêm. 125, Wales require 56. Yn Lindsay Ashton yn dangos, di hon ddim drosodd, ond mae rwan. Shot the fourth leg to Wales. Da ni'n mynd i'r pumed cymal. Mae Rhian O'Sullivan wedi taro'n ôl. Mi oedd i ar ei holi, o ddau gymal i ddim. Mae'n ddau yr un bellach. 41. Ac ydy Lindsay Ashton yn dechrau gwegian? Gybo bach fwy o densiwn yn y fraich, ti'n gallu gweld ni'n yn amlwg. 125. Dyna y dechrau gorau posib i Rhian. Twyd un peth yn beth i Rhian, mae wastad yn syth. Mae ambell un jyst yn gwirio mewn i'r 5 ar 1, ond maen nhw'n weddol syth o ran i y ffordd maen nhw'n mynd mewn i'r bwrdd. Mae'r deg i Lindsay taro'n ôl fyna 140, jyst i gadw pwysau ar Rhian. Ie, fel ti'n deud, Dylan, sgorio cyson, pob un yn yr 20. Ac un arall ar y llawr. Wel, da ni'n gwybod beth ddigwyddodd y tro dwytha i hynna ddigwydd. A mae di digwydd eto. Dwi'n credu nal yma'r profiad yn dod mewn iddo fe. Wel, Rhian wedi senso mynd abod cyfle da gyda i mewn i'r cymal a rhoi hynna'n mewn lle da i fy maen yn y gêm. Mae rhywun sydd wedi cael dros 100 o capiau i'w glad, chymod. Mae'n dangos yn y cymal hyn. 100. Dysioliaeth o'r darten a si jyst yn bring yn gallu ffindio ffordd drosto. A mae lawr i 76. Ac, mae Lindsay Ashton, mae rhywun yn teimlo yn gweld ysgrifen ar y mur. 41. Wales require 76. Capten yn arwain y ffordd. Ar ei holi, o ddau gymal i ddim. Mae hi o fewn hynna i ennill y set. 43. 40 ar ôl. Wales require 40. Dwbl ugen i ennill y set dros Gymru. A mae di gwneud. Llongyfachiadau Rhian O'Sullivan. Yn dangos tipyn o gymeriad, yn dangos lot o brofiad. Ar ei holi o ddau gymal i ddim, ond yn ennill o 3 i 2. Ie, ti'n perfformiad da yn y cymal diwethaf yna, yn erbyn y tafliad. Y cymal gorau o'r gystadleuaeth, 16 darten. Dyna be mae profiad yn neud i ti. Ti'n gwybod pryd i roed y drod lawr, pryd i roi'r y drod ar y sbardyn a war y teg i'r Rhian. Ti'n dath i mas o'r darten gorau pan oedd wir angen nhw. Ie, ac ar wahân i wedi gorffan ar y dyble, oedd taro'r 140 na ddwywaith pan oedd Dartiau Lindsay Ashton ar y llawr yn gwbl allweddol. A dowch ni glywed gan Rhian rwan, achos mae hi'n cadw cwmni i Sioned. Wel, Rhian, ni'n gallu gweld ti'n crynu ar ôl yr ornest yna. Wel, oedd hwnna'n dipyn o ymateb gan ti nes ti ddangos
profiad nes ti ddangos cymeriad, beth yw'r emosiwn ar ôl hwnna? Sa'n un sy'n gael nerfe, so mae hwnna'n newidiad i fi, ond fi mor falch i dod trwyddo hwnna am y Lindsay, a fi di nabod i am blynydde, a mae ddi chwaraewr dda fnadw, a oedd y nerfe just awful o'r dechrau, a ni'n meddwl, dere nawr, ond fe wedys ti profiad wedi dod trwyddo fyna, ond oedd yn galed, oedd yna'n gêm galed. Ie, fel o ti'n sôn, dyw nerfe fel oedd ddim yn broblem i ti. Be oedd yn wahanol heno? Fi wir ddim yn gwybod, achos fi di mynd o wedi paratoi yn dda i dim o gwbl, so ond mae hwnna'n mor bwysig i'r tîm, achos o'n i'n meddwl fel tîm mwy na'n una'n fyd, ond o'n i'n meddwl, rhaid, just cadw ati, a dechreuodd e mynd wedyn ni, ond mor falch i dod drosto hwnna. Ie, yn bendant. A o ti'n sôn am y tîm wedyn ni, Cymru, wedi chi wedi cael dechreuad ffantastig nawr. Beth sydd angen i chi wneud i gario'r momentum yma ymlaen? Mae eisiau cario ymlaen fel ni wedi dechrau, really, ond gobeithio yn bach yn well na beth fi wedi wneud, ond pwynt yw pwynt. So, na, wel, ar ben y byd ar hwnna, ar result na, so dechrau merched, ragor o fe. Yn bendant, Rhianna Adel i ti fyny ymlacio. Diolch yn fawr iawn. Ond mae'r chwarae'n parhau nawr, felly nôl â ni at meistr y ddefod. Welcome back to the action as we now move on to the third set of our final match of the evening. And first up to the stage, representing Wales, is Leanne Topper. I gweld Rachel Kingdon a'i chapten Rhian O'Sullivan yn ennill i setiau. Y Cymru ar y blaen o ddwy set i ddim ydy Leanne Topper yn mynd i allu ymestyn y mantais. Mi oedd hi'n rhan o dîm Cymru yng nghwpan y chwe gwlad ac yng nghwpan y byd. A mae siŵr gen i, mae hi'n gwybod yn iawn beth ydy'r sefyllfa. Mi fydda buddugoliaeth arall yn fan hyn yn gwneud byd o les i obeithio nhw. Y menywod yma i weld yn ddigon y derys, dylan. Ie, dim syndod y fi, mae newydd ennill i teitl WDF cynta. Jyst yn mis Mawrth yn ennill clasur Ynys Manaw yn piro i bocsio yn y ffeinal. Felly mae Leanne yn ware y dartiau gorau o'i gyrfa hi fyd, felly a fel o'n i'n gweud gynnau, fi ffili meddwl am neb gwell i gymryd i Hedman mlaen. Mae Leanne, mae'n joio brwydr a fi'n teimlo mae Dita mewn yn gêm anodd fan hyn. Brenhines y Caribi fel mae'n galw ei hun, Dita Hedman, capten tîm menywod Lloegr. Da ni newydd weld cyfraniad capten tîm menywod Cymru. Ydy Dita Hedman yn mynd i allu unioni pethau. Fe welson ni hi wrth gwrs ar S4C yn ennill Pencampwriaeth y byd yn Lakeside. Yr un Pencampwriaeth oedd hi eisiau hennill yn fwy nag unrhyw un arall. A mewn gwirionedd, Dylan, mi oedden ni gyd yn trafod yr adeg honno, a'i dyna oedd yr adeg pan oedd Dita Hedman yn mynd i ymddeol o'r gamp. Yn amlwg ddim. Oedd e'n teimlo fel adeg amserol o'n i'n meddwl, bod e wedi cyrraedd bant o'r gêm, wedi cyrraedd y lle oedd wedi trial cyrraedd ers blynydde, a oedd e'n teimlo'n rhywbeth naturiol o'n i'n meddwl, bod e wedi mynd mas ar y top, ond ie, yn amlwg, mae eisiau gymryd y gariadau teg at y gêm, a yn wedi chwarae i'w gwlad. Wedi o ddim yn syni fi bod i wedi parhau. Ac yn ôl y ffordd oedd hi'n gerdd ymlaen i'r llwyfa, mae'n amlwg bod hi'n dal i fwynhau hi'n dew, a mae hynna'n hanner y bwydydd sy'n fod. Os o'n meddwl sy'n mynd lle da, pan mae'n dod i grafftio, chi'n mynd i'n chwarae, gwmnt yna'n well, dwi'n credu. Ond i'n fel Dylan yn gweud, mae Dita, dwi'n credu, y gyrfa mae wedi cael hyd yn hyn, oedd hi'n heiddi'r Pencampwriaeth y byd na'n Lakeside. A nes i gweud gyda Sion ar diwedd Lakeside, o'n i'n bron yn bod cant yn siŵr byddai yn ymddeol ar ôl hwnna. Ond fel, ie, mae'n dangos y cariad sy'n gyda'i tig at y gêm, so mae dal i fynd. A beth am obeithio'n Leanne Topper yn erbyn Dita Hedman heno?
Dwi'n credu bydd Ian yn hyderus. Mae'n hyderus yn mynd drwy'n chymod, mae'n cymeryd hynod o hyderus yn gyffredinol. Sy'n mos ble chi wastad yn clywed Lian. So, sa'n credu bod e'n mynd i poeni hi pwy mae'n chwarae hyn o. Fel Dylan yn gweud, mae'n newydd ennill y teitl cyntaf WDF. So, sy'ch chi'n ennill gysadlaethau fel ar chwarae bach. So, sa'n credu bydd hi'n poeni gormod pwy mae'n chwarae hyn o. Bydd hi digon hyderus. Ie, mae hi, fel ti'n deud, i hyder hi yn uchel iawn wrth ddod i mewn i'r gystadleuaeth yma. Ac dwi'n siŵr y bydd hi'n fwy na neb arall eisiau parhau ar momentum. Mae tîm Menywod Cymru wedi gael ar ddechrau yr ornest yma. Lian Topper felly i ddechrau. Mae Cymru ar y blaen. O 2 set i ddim. 6 set i gyd i gael ei chwarae yn yr ornest hon. Dyma'r 3rd set. A'r gora o 5 cymal ydy hi i fod. Ac i'r rhai ohonoch chi falle sydd ddim wedi gweld Dita Hedman yn chwarae dartia o'r blaen. Nid yw'r unig un efo'r dartia sydd yn ysgwyd pan maen nhw'n taro y bwrdd. 70. A mae hi, fel Rhian o Sullivan, yn gyson syth. A dyna, i ni 100 a mwy am y tro cynta yn yr ornest. O'n i'n sôn gynnau bod Rhian yn cael ei weld fel eithon yn y gêm yn wedig yng Nghymru, ond mae Dita Hedman, mae di ennill dros 250 o deitlau ar draws y byd, a o'n i'n sôn am di ymddeol ar ôl Lakeside. Dwi ddim wedi stopio, mae di ennill 3 teitl yn barod nawr yn 2026, yn neud y dwbl yn Romania, yn ennill y clasur ar agored, a wedyn ennill y clasur yn Las Vegas. Felly, mae jyst yn beiriant sydd yn ennill, bod dim ots ar balw i fannau mae'n chwarae ar draws y byd. Ac yn hynod o falch o gael bod yn gapten ar dîm Menywod Lloegr. Mi oedd hi yma, wrth gwrs, y Merthyr, nôl y mis Mehefin y llynedd, yn gwpan 6 gwlad y dartia. 100. A mae di hitio 100 a mwy ar y 3 ymweliad dwytha. England, you require 101. Ac mae hi di gadael 100 ag 1 iddi hi hun. Naw falle. Dwbl 16. 85. Wel, bron iawn am mynd allan ar 100 ag 1, ond mae di gadael dwbl 8 iddi hi hun. Ac fe gaeth hi sawl cyfle am y dwbl yna. 32. Ond oedd England, you require Liam 16. tipyn ar ei holi. Yma cryn dipyn o'r nod. Ond nid y dart yna. Dwbl 4 yn mynd â hi. Mae Dita Hedman 1 i 0 ar y blaen yn y 3ydd set, a hi sydd i ddechrau yr ail gymal. Ni'n meddwl bod y dart gyntaf na mor bell i ffwrdd oddi wrth y dwbl 8. Ti'n bod beth ar hi, bod ti wedi gorfod symud i ochr arall y bwrdd, addasu, yn hynod y dda i daro'r dwbl 4 efo'r dart nesaf. Na, yr 2 set cyntaf yn erbyn Lloegr. Mae'n gwybod nawr bod nhw'n methu colli un arall os maen nhw am ymlaen i ennill y gêm. Dwi'n credu y ffordd mae'r dro wedi gweithio allan, mae fe'n wedi gweithio mas eitha da iddyn nhw, yn gwybod y Dita sy'n chwarae nawr o'r trydydd gêm. Hi yw'r chwaraewr bydden nhw am chwarae yn y gêm ma, yn gwybod bod nhw'n methu colli un arall. So fi'n teimlo fel os e Dita Ben ennill hon, yn ôl i 2, fi'n credu bydd roedd hwnna hyder i'r gweddill yn tîm yn mynd mlaen. Ie, mae hwnna'n bwynt dilys iawn, achos ti eisiau rhywun jyst i unioni pethau dweud, a dyna'n union mae hi'n ei wneud. Ie, yn wedig pwy sydd ddod nesaf, wedyn y ti rhif 1 y byd o ran merched Paige Pauling, felly mae hi'n mynd i gymryd lot o hyder pe bai Dita yn medru dod â
set yn ôl i Lloegr. 81. Ia, dwi'n credu mi fydd Paige Pauling yn chwarae yn erbyn Claire Crocombe sydd, os dwi'n iawn, yn y garfan am y tro cynta. Gan ni ganolbwyntio ar y gêm honno, maes o law. Eisiau talu sylw i'r gêm hon gynta. 40. So, na un peth i fi'n caru'r byty'r gamp na, rili. So, mae hyn o wedi dangos pa mor hygyrch yw'r gamp. Wylwn ni Daisy May Duffy yn 11 oed. O'n i'n mynd ati Dita fan hyn, sy'n 66. Twan ennill y Lakeside yn dod yn Bencampwr hynaf eriod yn y gamp. Felly, mae jyst yn dangos, mae'n gêm i bawb, rili. Mae'n jyst yn ffantastig. 40. Wel ia, am ti'n gwybod, mae'r cynnydd sydd wedi bod o ran diddordeb y gêm yn y to iau yn amlwg efo'r niferoedd sydd yn mynd i'r wahanol, ti'n gwybod, academies sydd wedi gael. Ie, mae dy fi profiad personol o hynny. Mae'r cwrt wedi dechrau mynd i academi nawr ers Nadolig. Bob nos lun 100 o blant rhwng 8 a 17 oed. A maen nhw'n gallu chwarae, dim jyst twli unrhyw le, maen nhw'n gallu cyfri, a mae'r safon yn anhygol. Mae Luke Littler yw'r un cyntaf off y conveyor belt, ond fi'n ar draws y degawd nesaf. Mae chwaraewyr special iawn yn mynd i fod ar yn sgrinau ni. Sôn am special, mae Peter Hedman newydd daro 140 i adael 40 i di hun i ennill yr ail gymal. Ac i fynd gam yn agosach i ddod â Lloegr yn ôl i fewn i'r gêm, ond mae di llithro i mewn i'r un. 20. Ond yn cywiro i hun efo'r 19. Ydy pethau ddim wedi mynd o blaid Rhian Topper hyd yn hyn, beth bynnag. Dwbl deg felly, i fynd 2-0 ar y blaen, syth i mewn. Ac mae Peter Hedman heb os nag o'n i bai wedi llwyddo, neu yn llwyddo yn ytrach i unioni pethau o safbwynt tîm menywod Lloegr. 60. Wel, fe welson ni berfformiad capten gan Rhian O'Sullivan yn yr ail set yn erbyn Lindsay Ashton. Ar ei holi o 2 gymal i ddim ac yn ennill o 3-2. Ond dyma berfformiad capten arall y tro hwn gan Dita Hedman. Yn rhoi di throed ar y sbardun yma hyn. 140. Dyna'r ailyn iddi hi yn y trydydd cymal. Yr ailyn a mynd â'i chyfartaledd i nawr lan i 85. A mae Lian bell ar ei holi yn anffodus gyda, jyst wedi neidio o 57 lan i 59 fyna, felly os bod unrhyw o beth i Lian i ddod nôl mewn i'r gêm, a ti'n teimlo bod rhaid i lefel Dita i gwmpo rhywfaint, a mae rhaid i Lian ddod i gwrddau yn y canol rhywle. Ia, mae yn edrych yn debyg fod Peter Hedman yn mynd i gael Lloegr yn ôl i mewn i'r ornest hon. 161. Jyst gosod i hun fydd i rwan, hwnna'n ddefnyddiol. Dwi'n di newid cyfeiriad ydy. 95. Gadael 66. England requires 66. Dyna dydy hynny ddim yn ddigon i roi pwysau ar Dita Hedman. Darten dda i ddechrau. Dwbl deunaw ar ôl.
Mo'n agos â hynna. Trwch weiren. Just isio gwneud yn siŵr os oedd hi mewn neu beidio. Ond mae honna mewn dita, ydy. Geid i ddathlu rwan. Rhagorol gwych iawn gan gapten menywod Lloegr. Perfformiad meistrolgar gan Dita Hedman yn ennill y set o 3 chymal i ddim yn erbyn Liam Topper. Mae hynny'n golygu mae'r sgôr yn y gêm ydy Lloegr 1, Cymru 2 gymal. A jyst i ddeud diolch yn fawr, mae Sylwebaeth yn gadael ni, mae gen o fo waith paratoi i'w wneud wrth gwrs, pan welwn ni o ar y llwyfan yma ym Merthyr Yfory efo tîm dynion Cymru wrth gwrs. Edrychwn ni mlaen yn eiddgar ato ni, dwi'n siŵr y cawn ni i gwmnio yn ystod y dydd. And first to the stage, representing England, it's Paige Pauling! Wel, diddorol dylan ydy'r sefyllfa rwan, fel o ti'n deud, Paige Pauling yn fan hyn ydy rhif 1 y byd cymelled am mae'r merched yn y cwestiwn. Mae'n mor brofiadol am ei hoed, 19 oed, ac mae hi mewn sefyllfa rwan i ddod â Lloegr yn gyfartal. Odi, fi'n credu bydd Liam Topper yn siomedig iawn yna. Twyd o feddwl y dechrau da mae Cymru wedi cael, sy'n teimlo na mae'r momentum na wedi shiftio nôl i Lloegr a rhif 1 yn y byd. Mae'n siwr gymryd y brofiad gyda'i dim yn unig nawr mae'n chwarae ar ochr y merched, mae'n lan i rhif 14 y byd i fenywod hefyd, felly dros 60 teitl gyda'i yn categori'r merched, a 3 o'r un ni'n dod yn barod yn 2026, sef y gored yr Sildirod sy'n cael ei weld fel yr agored fwyaf yn y byd. Felly, dim sein o Paige Pauling yn stopio. Mae jyst y fersiwn ifancach o Dita Hedman. Mae'n beiriant ennill. Representing Wales, it's clear, Crookham! Wel, mae yna dipyn o bwysau yn mynd i fod ar sgwytha y ferch yma, Claire Crookham. Mae'n cynrychioli Cymru am y tro cyntaf ac yn amlwg mae wedi dod yma i fwynhau i hun. Mae'n gwybod pa mor bwysig ydy'r cymal yma. A'r cymal nesaf o ran hynny hefyd, pan fydd Eve Watson yn camu ymlaen i herio Joe Locke. Ond Claire Crookham o Forgannwg sydd yn cael y sylw i ddechrau. Ac tybed beth bydda'r cyngor wedi bod iddi hi cyn iddi hi gamu ymlaen tuag at y llwyfan. Cwestiwn da Gareth. Falle trial arafu Paige Pauling rhywfaint fi'n credu. Mae Paige yn lwco ware yn weddol gyflym. Sa'n un sy'n ei gweld Claire Crookham yn ware yn y gorffennol, ond rhywun sy'n rhif 255 yn y byd, sy'n teimlo mae'r safon yn mynd i fod rhywfaint yn is i beth mae Paige Pauling yn mynd i gynhyrchu. Felly, os bod rhaid arafu Paige Pauling, i roi di mas o'i arddull a'i ansawdd, mae rhaid ti'n neud unrhyw beth i gael bach o edge, really. Mae rhywun yn gweld gwahaniaeth yn y dwy yn barod. Ti'n dweud bod ni ddim wedi gweld llawer o Claire Crookham yn chwarae, ond mae ar y llwyfan yna, a gwen amlwg ar ei gwynaddi. Pur anamal weli di Paige Pauling yn gwenu ar lwyfan pan mae hi'n cystadlu yn y Dartiau. Fi all y cymal yma, neu'r set yma'n hytrach, fod yn set allweddol yng nghyd-destun yr ornest fel mae'n sefyll. Un cymal, neu un set arall sydd i angen ar y Cymru i wneud yn siŵr nad ydyn nhw ddim yn colli. Achos gan mai gystadleuaeth i dima ydy hi'n ytrach nag unigolion, mae modd cael canlyniad cyfartal. Beth bynnag, Paige Pauling sydd yn cael ni ar ben ffordd. A nid y dechreuad gorau
ganddi hi. O! Wel, dwi'n credu bod y ddau dart ola na di taro'r darten gynta. 115. A dyna chi enghraifft arall o chwaraewraig profiadol. Y dart cynta yn taro'r un, penderfynu'n syth heb oedi bod hi'n newid cyfeiriad ac yn taro'r trebl 19 na ddwywaith. O Claire Crocombe yn anlwcus efo'r ymweliad cynta, yn sgorio 11 ar yr ail ymweliad. A dyna welliant gan ni. Mi fydd hynna'n hwb i'w hyderi. Ys am dwywaith am hynny. 100. Ond Pauling yn ymateb efo 100 yr ail. 100 a mwy iddi hi yn y cymal agoriadol yma. Pwy mor saff yw'r darten cyntaf yna, fi'n credu, neud y peth saff yna, yn lawr i'r 19, yr un cyntaf yna wel bach yn sigledig, felly oedd ddim cafodd y bwynt gymryd y risg. 100. Mae hon, i feddwl bod ti wedi dechrau efo 22, mae hi wedi dod o hyd i'w rhythm yn gyflym iawn. Just yn yr addu pethau, ia. 25. England, you require 121. 121 sydd i angen. Ar Paige Pauling mae'n oedi rwan. Ie, mae di twyllo i hun, dwi'n meddwl, dydi. Ie, fi'n credu athi am treble 7 i adael double top. Ond wedi gwirio mewn i'r 19. 89. Dwi'n gadael 32 i hunan. 36. England, you Wel, require fe ddaw 32. yna sawl cyfle petai'r rhaid. Ond mae rhywun yn teimlo y ffordd mae di chwarae am yr rhywun mwyaf o'r Game shot in the cymal first leg. cyntaf yma. England. Mae dim ond un ymweliad sydd i angen ar Paige Pauling ac felly yr oedd hi. Game on. A dyr y gwir, Paige Pauling yn ennill y cymal cyntaf yna yn weddol gyffyrddus, mae'n rhaid deud. 30. $43. A'n lwcus efo'r un ola na. $45. Mae yna sawl darten yn edrych yn sigledig gan Claire Crocombe pan maen nhw'n mynd i mewn i'r bwrdd. Ie, fi'n credu ta'r ffordd, mae'n taflu'r darten, Gareth. Mae fel bod hi'n taflu ar draws y darten, felly dwi'n mynd mewn gyda'r nerth a gyda'r pŵer fydde rhywun yn gobeithio. A mae'n chwarae gyda'r flight integrated system yma. Maen nhw'n eitha stiff, y K-flex yma, maen nhw'n eitha rigid, felly os y ti yn dala un o'r un yn aml iawn, maen nhw'n gostwng wedyn i'r llawr. Wel gan Claire, y man y mantais yn yr ail gymal yma, hi ddari daflu gynta. Yr un o'r ddwy dweud y gwir wedi sgorio'n uchel yn y cymal yma. Ond fe welson ni yn y cymal cynta, Paige Pauling, munud mae wedi cael ei rhythm, mae'n gallu sgorio yn uchel iawn. A dyna enghraifft berffaith o hynny. Ie, pan mae'n ffindio'r pwysau yna, mae'r dartiau nesaf i weld yn dilyn yn gyfforddus reit. Sawl un o ddartiau Claire Crocombe pan mae'n mynd American wedi gwiro mewn i'r chwith am y 5. Ie, eto fi'n credu bod e'n dod lawr i brofiad. Dim bod fi wedi wario unrhyw lefel, ond os ti'n ffindio bod nhw yn gwirio i'r 5 neu'r 1, ti'n tra newid yr ongl ar y roci, symud 6 troedfedd i'r dde neu'r chwith. So fi'n credu bod i yn neud y peth iawn mynd yna, pwyllo
ceisio ffindio'r ongl iawn i ffindio'r targed, mae'n ceisio bwrw. Un arall ar y llawr. 6. Amlwg, oedd hi ar y weiran oedd hwnna dwi'n credu. Ie, weiran oedd hwnna, oedd hi'n anlwcus iawn fyna. 82. Dart dda i orffen. A pan mae angen sgorio, rhywsyn ei gilydd, mae Paige Pauling yn llwyddo i wneud hynny. Ac unwaith eto, dart arall yn disgyn i'r llawr. 72 sydd i angen. Wel, so ni'n meddwl, mae'n mynd am yr 17 i ddechrau bydde hi wedi wneud, ond dyna ni. Ie, mae ar y siwt gymryd y hast weithiau i gael ei wedi wneud. Fi'n credu bod hi'n... 41. Mae jyst yn hasti gormod, felly mae wedi gorffen i hunan ar 13, felly 6, 10. Un darten ar ôl, a mewn â hi. Dyna'r ail gymal yn ddiogel. Ac, wel, mae pethau yn edrych yn debyg fod Lloegr yn mynd i ddod yn gyfartal ar ddiwedd y set yma. Ie, ti'n bod yn meddwl y momentum yda Cymru'n dod oddi ar gêm Rhiannon Sullivan, ti'n bod se Paige Pauling yn ennill y cymal ma, ni wedi colli 6 cymal o'r bron wedyn, felly mae'n mewn i'r gêm nesaf rhwng Joe Locke a Eve Watson. Mae'r momentum i gyd gyda'r Saeson wedyn. Ac i atgoffa pawb hefyd o herwydd y system sgorio, mae'r tîm buddigol yn cael 2 bwynt am fuddigoliaeth. Mae yna 1 pwynt yr un os ydy'r gêm yn gyfartal. Ac ar ddiwedd y gemau i gyd, os ydy unrhyw wlad yn gyfartal o ran pwyntiau, be sydd yn cael ei ystyried wedyn ydy nifer y cymalau maen nhw wedi ennill. Wedyn, ti'n bod, fel mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd, mae Cymru ar y blaen o ran cymala 6-5. Ond os gollon nhw hon o 3 chymal i ddim, wel, mae pethau'n mynd o blaid Lloegr wedyn. 60. Ydy, mae bob cymal yn cwmto, se Crocam yn gallu pigo un bach neu 2 hyd yn oed lan fan hyn, bydde fe'n ei gwahaniaeth mawr i'r gwahaniaeth cymalau yna. A be mae hyn yn ei olygu hefyd, petai Paige Pauling yn llwyddo i ennill y set yma a'i gwneud hi'n gyfartal, mae yna jyst dipyn bach mwy o bwysau mi fynd ar sgwydda i Watson yn y cymal nesaf. 31. Cant 60 ar ôl i Paige Pauling. Wel, oedd hi ar y weiran ddodd hwnna hefyd. Ond dwi'n meddwl, fel ti'n deud, dyla, mae yna lot i wneud efo'r ffordd 65. mae hi'n taflu'r darten ar ongl, mae'r darten yn taro'r y bwrdd, achos fi ond y dim i'r dart na yn y treble ddod allan. Ie, fi'n gwybod rhywbeth i wneud ar y pwynt ar ei dart i fyd. Dyn nhw'n wel yn cydio mor dda a pwynt rhai o'r chwaraewyr eraill. A falle bydd gwylwyr wedi sylwi, mae'r bwrdd yn cael ei newid. Mae swyddogion yn newid y bwrdd rhwng gemau, felly dim esgus bod y dartiau yma'n cwmpo mas. Honna nawr jyst yn dal amlaen yn y segment yr unig naw. England, you require 105. 105 i Pauling i ennill ar ornest. Gosod nawr i ddod nôl. 70 ar ôl. Edrych am y treble 10 falle? 45. Ac wrth gwrs, mi fyddwn ni'n gweld Paige Pauling yn chwarae dros dîm menywod Lloegr eto fori. Mi fydd hi hefyd yn chwarae dros dîm merched Lloegr y fori hefyd. 13. 60 sydd i angen felly i ennill o 3 chymal i ddim. Dwbl ugain amdani. 28. Wel, ddim y tro yma, ond fe ddawn y gyfle arall. Mae tydi pethau ddim di mynd o blaid Clare Crocam ar ei hymddangosiad
cynta dros Gymru. England, you require Fe gaeth i 32. gyfle arall wrth gwrs, achos mi fydd menywod Cymru yn herio menywod yr Alban y fori. Game shot in the fourth A set. dyna ni, y England. cyfan drosodd. Paige Pauling yn ennill o 3 chymal i ddim yn erbyn Claire Crocombe, ac ynghyd destyn yr ornest, mae'n gyfartal. Lloegr 2 set, Cymru 2 set. A mae yna 2 set arall i ddod. Mae hynna'n greu ti'n diddorol, Dylan. Odi nawr, ti'n teimlo bod just y momentum i gyd wedi symud draw i Loegr nawr. Dieter Hedman ennill o 3 cymal i ddim gyda cyfartaledd 83.5. A Paige Pauling fyna, 3 i ddim eto. Dim ond cyfartaledd o 63, ond gath i mi wthio o gwbl gan Claire Crocombe. We now move on to the penultimate set of the evening. And first to the stage, representing Wales, it's Eve Watson. Wel, mae'n gyfartal yn yr ornest cyn belled y mae setia yn y cwestiwn, 2-1. Ond petai rwy'n yn cyfri'r cymalau, yna mae Lloegr ar y blaen o 8-6. A does wybod, falle bydd cymala yn bwysig erbyn y diwedd. Mark Challenger yn fala, capten tîm dynion Cymru, yn ysgwyll llaw efo Eve Watson. Ac wrth gwrs, fel oedden ni'n deud yn gynharach, mi oedd hi'n dipyn o'r ddyfformiad gan Eve Watson yn y Lakeside ym Pencampwriaeth y byd. Yn ysgwyll llaw efo chwaraewyr Lloegr hefyd. Ond Eve Watson yn colli yn erbyn Reitbergen yn yr 8 ola. Ac wrth gwrs fi ath Reitbergen yr holl ffordd i'r rownd derfynol cyn colli yn y diwedd yn erbyn Dieter Hedman. Oes, mae yna bwysa ar ysgwydda i Watson heb os nac o'n i bai. Y wen yn amlwg ar ei gwyneb hitha hefyd. A mae hi'n gwybod, mae di gweld mantais Cymru yn diflannu yn y 2 set diwetha. Iawn, ni'n sôn Gareth, fi'n gweld bod i wedi gwella yn y ffordd mae'n chwarae ers 6 mis diwetha i flwyddyn. Oedd hi'n siomedig iawn gath i ni ddewis i ware yn tîm menywod llynir yn y 6 gwlad. A mae wedi bod eitha penderfynol ers ni, bod i'n neud siŵr bod i'n neud popeth o fewn i gallu, bod i gael y call-up i ware Gymru unwaith eto. A nath hi'n dda iawn yn Lakeside. Gyrraeddodd i ffeinal clasur Ynys Manaw, fel o'n i gweud gynnau, colli erbyn Lian Topper. Ond mae Eve yn mynd yn y cyfeiriad cywir, mae'n mynd o'n nerth i nerth. Ond mae eisiau perfformiad safonol oddi wrth i fan hyn nawr i roi bach fwy o hyder nôl i'r Cymru, a gobeithio roi'r hyder na i Rose Mort yn mynd mewn i'r cymal ola erbyn Laura Turner. Wel, Eve Watson yn chwarae dros Gymru am yr 11 tro ar 10 heno. Joe Locke ar y llaw arall sy'n cynrychioli Lloegr. Mae hi yn gwisgo'r crys rhyngwladol am y 5 tro, ond wedi colli unwaith gyda llaw yn ei gyrfa rhyngwladol. Felly, fe gawn ni weld beth fydd ganddi hi gynnig yn erbyn i Watson. Mae rwy'n yn teimlo bod y cymal yma bellach yn gwbl allweddol. Mi fydd pa bynnag dîm sydd yn ennill y cymal yma, y set yma gyda llaw, yn gwybod nad oes modd iddyn nhw golli yr ornest. It's Mr. Aaron Mitchell. Dwy set ola. Joe Locke yn erbyn Eve Watson. Laura Turner a Rose Mort i ddod i gwblhau'r cyfan. A wedyn, pwy bynnag, fel ni'n deud, pwy bynnag sydd yn ennill hon, maen nhw'n gwybod na bydden nhw ddim yn colli'r ornest. Yna un ffordd o agor potel o ddŵr.
i Watson. A bydd hi'n gallu perfformio fel y gnath hi yn Lakeside. Mi fydd angen hynny ar Gymru, mae rhywun yn teimlo, i gael pethau yn ôl ar y cledrau fel petai. Game on! I Watson sydd i daflu gynta. O, ac yn dechrau yn gampus. Ni wedi sôn byti lot o bounce-outs a byti points y byddech heno. A twod, os ydrychwn ni nôl ar y cystadlaethau ni wedi cyfro ar S4C. So mae Eve Watson, so wedi bod un o'r chwaraewyr na sydd wedi syffro lot gyda Dartiau yn cwmpo oddi o'r y bwrdd. Mae'r beth i weld yn wahanol fyna heno. Mae'r points ma nawr i weld yn rhoi bach mwy pigog o beth mi'n lli weld. A maen nhw weld yn cydio'n dda iawn, felly mae hwnnw ond yn beth dda i fagu Gymru o ran y sgorio. Ond weithiau ti'n gallu deud o'r sŵn, y ffordd mae'r dart yn di mewn i'r bwrdd, mae o'n solid dydi. Dio ddim yn di symud o'na. Na. Mae'r ffordd mae'r dart yn glanio. Os ydych chi di nôl nawr i Lakeside, o'n nhw fel yn bwrw'r bwrdd, oedd e fel bod yn cicio lawr rhywfaint, lle mae'r ein nawr yn eistedd lan yn neis. Felly mae siwod yn benderfyniad, mae di goffo wneud achos gymaint o Dartiau yn cwmpo i'r llawr gyda'i. Mae Joe Locke wedi taro'r treble ugen a bob tro mae di ymweld ar oci hyd yn hyn. 60! Ac mae hi'n trio'r manteisio fan hyn achos i Watson ddechreuodd. O, drwchwch, os na'n arall i ddilyn. Na, gweithio, mae o'n 140 serch hynny. England 76 felly, sydd i angen ar Joe Locke i fynd ar cymal cynnar. Double ugen. 36. Yn y tro yma, gyfle arall o bosib ond i bai fod i Watson yn gorffan ar y camp 40 na'r gynta. O, ddisio yn arall. 81. Methu dilyn y gynta yn anffodus. England require 40. Cyfle cynnar felly. Joe Locke i fynd â hi yn y cymal cynta. Double ugen. A dyna ni. Game shot on the first leg to England. Wel, cymal second leg is England to throw first. Ragorol gan Joe Locke, a dweud y gwir. Ie, 17 Darten yn erbyn y tafliadyd, dechrau gorau posib i Joe Locke a Lloegr. Methu dod o hyd i'r treble ugen ar yr ymweliad yna i Watson syth i mewn. Na, byddai'n arall wedi bod yn ddefnyddiol. 60. Gynta na bach yn uchel. Ond mae'n gyd yn syth. $41. Ie, cyson iawn gan Joe Locke tegwch i ni. A mae i Watson 81. bach o Briama wedi gwiro mewn i'r un yna. Lle mae y mwyafrif o ddartia Joe Locke wedi taro'r 20 heblaw am yr un bach yna. 45. A dyna sy'n digwydd pan mae rhywun yn geisio tynnu sylw at rhywbeth. Ond yn amlach na ffeidio, 60. mae hi'n cyrraedd yr 20 yna. 236 yr un. Cyson iawn, unwaith eto. A dyna'r un darllen, just yn gwyro i'r un. Joe Locke 136 i ennill yr ail gymal. Methu gorffen rwan wrth gwrs, ond unwaith eto. 55. Yn eitha cyson.
England, you require 81. Methu'r treble 19, mynd am y treble 19, methu hwnnw hefyd. 49. Ond yn dod o hyd i treble Wales, you require 14. 150. Oedd yn effeithiol iawn achos mae hynny'n gadael dwbl 16 iddi hi. I Watson. Ie, yn oedi. Ac yn dod o hyd i'r treble 20 rwan ta. Ydy hynna'n ddigon o bwysa ar Joe Locke. Nag di. Game shot on the second leg to England. Dim oedi. Third leg is Wales to throw first. Mae Lloegr dda i gymal i ddim ar y blaen. Ie, mae di warren dda iawn, fel ti'n gweud, mae'n syth, mae'n ffindio, treble, wel, yn aml iawn, pan mae'n mynd am y segment ar yr 20. Mae Eve jyst yn gwirio gormod, mewn i'r 5 neu'r 1. Jyst eisiau rhoi bach fwy o bwysau ar Joe. 100. Tra bod hi'n sgorio'n drwm yn cadw'n syth. A jyst yn ei roi bach fwy o bwysau ar ei Watson eto. Wel, dyna'r ymateb oedd angen ar ei Watson. Ac am unwaith, Joe Locke di gwira mewn i'r un, ond yn gorffen efo treble 20. Mae chyfartaledd hi, Joe Locke, i fyny 79. Yr un patrwm. Dechrau fo un, gair o gerydd, a wedi'n gorffan efo'r treble 20. 100. Mor diwedd. Ymweliad pwysig fan hyn nawr. Os gallai fi ddim cyrraedd gorffeniad. 43. Felly mae 6 darten nawr gan i Watson o 175. Ceisio ffindio'r treble 20 yma. Mae yna gyda'r un gynta. O'n i yn mynd i ddeud, mae'n rhaid i fi wneud hein gyfri. Ac mae hi wedi llwyddo. Achos fe geith i ddod yn ôl i'r ei cynnig ar y 76 yna. Ac am unwaith, Joe Locke jyst yn methu dod o hyd i'r treble 20 yna. 56 ar ôl, dwbl 20 i orffen. 36. Bell. England, you require 153. Ond na fydd hi'n dod yn ôl. Bydd. 60. Wales, you require 40. 40 felly. I ddwy'n cymal yn ôl. Un dart ar ôl. 20. Oedd hi'n lletwyth, oherwydd y ddau dart gyntaf reit ar y weiren. Oedd y drydydd yn mynd i fod yn anodd iawn i ddisgyn i mewn i'r treble double 18. O, boeth bach na ffordd i orffen. To England. Allan ar 93, gorffan ar dwbl 19, ac mae'n ennill y set o 3 chymal i ddim. Wel, mae Lloegr yn gwybod rwan, fedra nhw ddim colli y gêm yma. Mae'r rhaid i Gymru ennill y set ola os ydyn nhw am i gwneud sy'n gyfartal. Wel, o'n i'n mynd disgwyl na, os fi'n onest ydy Gareth. O'n i'n mynd disgwyl perfformiad o safon na oddi wrth Joe Locke. Gyfartaledd o 76.4. Cymal cynta 17 darten, wedyn nath ni'n 22, a wedyn gorffen y 93 na, i wneud un 20 darten a nath i ddim rhyw lawer yn rong, o'n i'n teimlo jyst o Joe Locke, mor gyson, cadw'n syth, sgorio'n drwm, cadw'n pwysau ymlaen, a nath i'n wir roi llawer o gyfle i Watson i gystadlu. Wel, dyma ni, gêm neu set ola y noson, ac yn camu i'r llwyfan. Y mae Laura Turner sydd ar fwy nag un achlysur wedi bod yn rhan o dîm sylwebu Saesneg ni yma ar S4C. Ac wrth gwrs fe wnaeth i gryn argraff y tro dwytha iddi hi fod yn chwarae yma ym Merthyr yn cwpan 6 gwlad y Dartiau.
Fe enillodd hi y senglau yr adeg honno, nôl y mis Mehefin, yn llon gyfarch Joe Locke ar ei buddigoliaeth. Ac mae Laura Turner yn gwybod does na modd colli bellach, felly tybed os ydy mymryn bach o'r pwysau wedi codi. Cered mlaen i'r gan Titanium sydd wedi cael ei wneud yn enwog iawn nawr yn y byd dartiau gan Stephen Bunting. Tywed bob tro mae'n cered i'r llwyfan nawr yn wedig yn yr uwch gyngrair. Mae'n sioi o fewn ei hunan. Mae'r dorf wedi cwmpo mewn cariad ar wocon ar gan. Ia, Laura Turner yn cyfleidio pawb ar y ffordd yn gwneud yn fawr o'r cyfle. And Laura's opponent, representing Wales, is Rose Mott. A dyma Rose Mott o swydd Dardi ar hyn o bryd yn camu i fewn i'r neuadd gan yng nghanolfan Pen-y-Daren. Ac mae yna ddipyn o bwysau ar ei sgwydda hi. Mae hi wedi chwarae dros Gymru ar 8 achlysur yn y gorffennol. Ian Topper yn cael gair o gyngor iddi hi cyn iddi gyrraedd y llwyfan i herio Laura Turner. A mae yna ddipyn o aborgylch yma yn Merthyr, mae'n rhaid deud. Pawb yn mwynhau hunan, ond yn rhyfeddol, pan ti'n gweld nhw Dylan yn cerdded i'r llwyfan, maen nhw'n wen o glist i glist, yn cydnabod pawb a phopeth. Ond dyna pan maen nhw'n cyrraedd y llwyfan yna, ac pan mae'r ornest yn dechrau, mae'n wahanol iawn. Mae'r cerddoriaeth yna'n stopio, mae'r game face yn ymlaen, a mae pawb yn gwybod maen nhw'n am reswm i ennill set ar gyfer ei glad, a dyma'r game bwysica o'r noswaith nawr, rili. Pe bai Rose yn gallu giro Laura Turner, neu'n dod â Cymru'n gyfartal, a bydden nhw'n rhannu pwynt yr un wedyn. Wedi dod yma i chwarae darts, da chi'ch dwy'n i di ddwnsio. Ie, o'n i'n meddwl bod ni wedi cyrraedd mewn i un o Turner tribute act yna. So for the final time tonight, ladies and gentlemen, your referee for this match, Mr. Aaron Mitchell. Aaron Mitchell, y dyfarnwr. Yn mynd i gadw llygad barcud ar y ddwy yma. Set ola y noson. Ac fel mae pethau'n sefyll yn yr ornest rhwng Lloegr a Chymru, mae Lloegr ar y blaen o 2 set i 2. Un set maen nhw angen i ennill, Cymru angen y set i'w gwneud hi yn gyfartal. Mae Lloegr, tegwch iddyn nhw, wedi gwneud yna i daro nôl. Mi oedden nhw 2 set i ddim ar ei holi cyn i Dita Hedman, y capten, gamu mlaen, jyst i unioni pethau. A wedyn Paige Pauling yn ennill i set hi yn erbyn Claire Crocombe. Joe Locke newydd giro i Watson. A rwan Rose Mott. Thank you, ladies and gentlemen. 6 set, first leg. It's England to throw first. Game on. Laura Turner felly i ddechrau. Fel ti'n gweud, y 2 set diwetha wedi mynd ffordd Lloegr, a y 2 o'n nhw wedi ennill o 2 i ddim, felly 9 cymal yn olynol nawr i'r Saeson. Ie, wir. Ydy Rose Mott yn mynd i allu unioni pethau. 85. Arddull esmwyth iawn gan Laura Turner. Dartol yna just yn gwiro mymryn i'r chwith. Ti'n clywed sawl chwaraewr yn sôn am byti bod nhw'n lwco yn ôl i ware mewn llefydd le maen nhw wedi cael llwyddiant, fel ti'n gweud.
ma Merthyr yn dod â atgofion melys i Laura yn curo Priscilla Steenbergen yn ffeinal sengle'r chwe glad llynedd, felly mae'n siŵr yn deimlad neis yn dod nôl i'r llwyfan le ti wedi cael llwyddiant o fod dim ond dros, llai na blwyddyn yn ôl. Ia, Pencampwriaeth, cwpan 6 gwlad Dartiau eleni. Y gystadleuaeth honno'n cael ei chynnal yn Ilfracwm. Ac mi fyddwn ni yno. Hynny ym mis Mehefin. 41. Digon ara 10 ydy'r sgorio hyd yn hyn. Yn y cymal cyntaf yma. 43. Laura Turner yn ceisio cywiro i hun ar ôl yr un cyntaf yna. Penderfynu aros ar yr 20. Pen wedi gweld sawl un ar ôl taflu i fewn i'r un i ddechrau newid cyfeiriad ac yn mynd lawr am yr 19. 45. Ond 85 ydy'r sgôr ucha yn y cymal yma hyd yn hyn. A dyna'r trydydd 60 i Laura Turner. Dyfal barhau ar yr 20. 35. Ond treble 5 gafodd Rose Mort am yr eildro. Wel, dyna welliant gan Laura Turner. 140. Mae hynna wedi newid pethau yn sylweddol. 45. England you require 54. 54. 14 dwbl 20. Dwbl 10 felly. 34. Nid y tro yma. England you require 20. I Laura Turner felly i gipio'r cymal cyntaf. Dyna tint Wales you require 118. Wedi i fethu. Dyfal barhau 58. England you require 10. Cynnig arall am dwbl 10. Game shot and the first leg to England. Second leg is Wales to prove Mae Laura Turner Game wedi mynd ar cymal cyntaf ac yr rhyw ochennaid o ryddhad gan ddyn fanna achos oedd wedi methu 5 cynnig at y dwbl cyn taro'r dwbl 5 yna. 45. Edrych nôl, oedd y 140 na'n bwysig, nath e just prynu bach o amser iddi rili. Oedd Rose dal ar ei hôl i'n anffodus. Felly, just trio ceisio gwella'r ysgorio nawr i Rose. 60. Er mwyn gallu rhoi bach fwy o gyfleiddi ar dwbl ar diwedd y cymal yma. Ia, wel, fe benderfynodd i newid cyfeiriad y tro yna. Ond ar ei ddim elfa o hynny. Ond di pethau ddim yn mynd yn esmwyth iawn i Rose Mort ar hyn o bryd. 60. Na welliant. A dyna'r 100 cyntaf i Rose Mort yn y set yma. Laura Turner. 140. Yn ymateb efo 140 arall.
O'n i'n sôn am beth fe yn aml, ond mae amseru lot i wneud yn Dartiau. Os ti'n gallu bwrw'r sgoriau trwm na mewn ar yr adeg ma nawr sy'n mynd i gael ti lawr i orffeniad. Mae i gyd yn beth i sgorio a wneud y pethau cywir ar amser cywir. Mae Lorau fel bach mwy debygol o wneud hynny ar hyn o bryd. Ia, mae'n llawer iawn mwy cyson o ran taro'r 20 yna. Ac Rose wedi penderfynu yn y diwedd bod hi mynd i elwa fynd am yn 19 ac fe weithiodd iddi'r tro yma. Unwaith eto, cysondeb gan Laura Turner. Bob un o'r dartiau hyd yn hyn wedi bod yn yr 20. Ond dyma welliant gan Rose Mort. 97. England, you require 121. 121 felly i Laura Turner. Ddim yn gallu gorffan bellach. 38. Wales, you require 122. $118. England, you require 83. Double dau sy'n ar ôl i Rose Mort. 83 ydy'r nod i Laura Turner. Campus! Game shot and the second leg to England. Allan ar dwbl 16, cyfanswm o 83 ar ôl. Game on! Ac mae Laura Turner wedi ennill yr ail gymal. Un cymal arall. Ac mi fydd Lloegr yn fuddigol o 4 set i 2. 85. Nath i gymryd yr 83 na'n gyffyrddus iawn tywed y feddwl bod Rose yn istedd ar dwbl 2. Nath i orffen hwnna'n glinigol iawn. 45. Ia, bydda di wedi rhoi bach o bwysau arni hi, yn gwybod y bydda Rose Mort wedi cael cynnig ar y dwbl 2. Ond 43. Oedd y penderfyniad yna oedd hi'n bwrpasol iawn yn y ffordd ar hi orffen. Dyna peth arall sy'n bwysig, bod ti'n mynd i'r targedau, ti'n gyfarwydd gyda, ti'n lyco bwrw. Ath i lan i'r oci, oedd hi'n glir iawn, bod hi moyn y treble 17. A wedyn draw at y dwbl 16. Ti jyst yn mynd nôl i'r un targedau, yr un patrymau. A mae'r muscle memory na wedyn yn cico mewn. Wel, yr un elfen arall wrth gwrs yn yr onest on fel ag y mag i, mae Laura Turner 2 gymal i ddim ar y blaen. Mae angen un cymal arall i ennill, a hi gafodd daflu gyntaf. A mae'n dechrau rheoli'r cymal ma'r wan. O'n i'n sôn yn gynt Gareth, bod ymwneud i'r gwahaniaeth cymalau. Mae Lloegr wedi dominyddu'r 4 set diwetha yma, rili. Edmund, tair i ddim, Pauling, tair i ddim, Locke, tair i ddim. Mae'n edrych yn debygol iawn. O Turner am mynd o hon o 2 i ddim. A hynny hefyd, fel ti di crybwyll yn barod, ar ôl dechreuad da, mi oedd y momentum efo'r Cymru ar ôl buddugoliaeth fi o Sullivan. Oedd hi 2 gymal i ddim ar ei holi ac yn ennill o 3-2. A wedyn y cyfan yn newid cyfeiriad fel petai. Mae'n drenu, achos fi'n cymryd bydd Cymru yn teimlo bod nhw wedi colli cyfle fan hyn. O'n nhw ar y drod lan. Nath Hedman waren dda, nath Joe Locke waren dda iawn. Gyda Pauling a Turner, dyn nhw wneud dim byd 60. Dim byd flash, really. England, you require 123. Bod i'r lefelau sydd angen bod i gystadlu yn anffodus yno. 123. Dyna'r cymal cyntaf. 42 ar ôl, dwi'n credu. 94. Wales, you require 140.
Na, does na ddim gorffan I fod y tro hwn I Rose Mort. 29 sydd gan Laura Turner ar ôl. 36. England you require 29. Dyma ni am y fuddugoliaeth felly. Laura Turner. Dwbl 8 sydd I angen. Mor agos â hynna. Un dart ar ôl. A dyna ni... Game shot and the set Wel, yn y to diwedd, England. mi oedd y fuddugoliaeth yn un swmpus. Lloegr yn ennill 12 cymal yn olynol. Ac ar ôl bod 2 set I ddim ar ei holi, maen nhw di ennill yn erbyn menywod Cymru, a hynny o 4 set I 2. Final match of the evening with the score Wales 2, England 4. And that does conclude our action for the evening, ladies and gentlemen. Ar y brig y tabl ar ôl y set cynta. Rhian O'Sullivan yn arwain y ffordd fel capten yn rhoi Cymru 2 set I ddim ar y blaen, ond Dita Hedman yn taro nôl, ac yna Paige Pauling yn ennill hefyd. Eve Watson, wel, yn colli yn y pen draw yn erbyn Joe Locke. Ac yna, yn y diwedd, Laura Turner yn drech na Rose Mort yn gorffan ar y dwblwydd ac yn sicrhau y fuddugoliaeth I Loegr yn mynd â hi yn erbyn Cymru, a hynny o 4 cymal I 2. Dowch I ni fynd draw at Sioned rwan sydd efo Laura Turner. Yeah, Laura, thank you so much for coming over to join us. When you stepped up onto that oche, was it a case of just getting the job done? Yeah, it really felt like it. Unfortunately, it wasn't my best game. It wasn't Rose's best game. I know exactly what Rose can do, but ultimately, when you're playing in this team environment, it is just about the win, and I am delighted to have just got over the line in the end. Yeah, because in terms of that team dynamic, you know, England, you did have a slow start. How proud are you of your teammates when they needed to deliver, when they needed to fight back? They did. I'm proud of all of them, even the ones, you know, Steph was really unlucky, Lindsay was so unlucky, she was 2-0 up on Rhian. I'm proud of everyone that steps up there and puts on that shirt. It is really, really tough. Wales have got such a strong side, so to be able to actually reel off the last 4 matches, that's huge for us, it's huge for England, and I'm proud of everyone. And of course, Laura, you know, it's a long weekend. There are a lot of darts to be played. But I think Dita said in her interview before tonight, Wales clinched the title last year, and she said, we kind of just let them have it. We let them borrow it for a little bit. How determined are you to get it back? Really determined, because last time round it was just down to legs. It wasn't points, it wasn't games won, it was just down to points. It was my first time playing for England in this kind of environment last year round, so I am so determined. I'm delighted to get the win. Unfortunately, like I say, it wasn't our best performance, but it doesn't matter. It is just about the W. And what do you think this can give you now going forward for the rest of the weekend? Loads of impetus into tomorrow, because we've got a really short turnaround in terms of when we've got to come back. We're playing at 10:30 tomorrow, I think, in the morning. It's an early start. It's a very early start for us. So, you know, the fact that it's done and dusted now, we can go back, get some sleep, get a bit of breakfast in, hopefully, but we'll be back here early doors, and we'll just be hitting that practice board and hoping to do the same again, if not better. Well, Laura, really appreciate your company. Have a good night's sleep tonight. We'll see you tomorrow morning. Thank you so much. Thank you. OK, felly, dyma'r sefyllfa, a newn ni ddechrau gyda'r menywod o ran y table. Felly, Lloegr sydd ar y blaen fel mae pethau'n sefyll, a wedyn ni'r Alban a Chymru lawr yna ar y gwylod. A wedyn ni gyda'r merched, pethau'n edrych bach yn well I Gymru, nhw sydd ar y brig fel mae pethau'n sefyll. Lloegr yn yr ail safle, a wedyn ni yr Alban, gêm fawr I ddod fori. Lloegr yn erbyn Cymru, cofiwch I ymuno â ni ar gyfer honna. A wedyn ni y bechgyn, wel, Lloegr yn sicrhau'r teitl yn gynharach am berfformiad gan ddyn nhw bechgyn Lloegr sydd yn gorffen ar y frig o ran Pencampwriaeth y bechgyn. Felly dyma ni, fel oedd Laura yn sôn, mae pethau'n dechrau yn gynnar iawn am 10 o'r gloch y fori. Ni'n dechrau
gyda Pencampwriaeth y merched yr Alban yn erbyn Lloegr, a wedyn ni trydydd gêm y diwrnod fe fydd Bechgyn Cymru yn wynebu yr Alban, a wedyn ni 2 gêm i ddod o ran y merched Cymru, a wedyn ni y dynion. Y merched yn war yn erbyn Lloegr, a wedyn ni y dynion yn wynebu yr Alban. A dyna ni noson cyntaf Pencampwriaeth Prydain wedi dod i ben. Nawr, mae yna 8 o chwaraeon i ddod ar S4C y fori. 6 gwlad y menywod, y Flint yn erbyn Met Caerdydd ar sgorio. Menywod Cymru yn erbyn Albania o ran y pêl drod rhyngwladol. Ond mae'r cyfan yn dechrau fan hyn am 10 o'r gloch y bore. Ond heno, wel, mae wedi bod yn noson i Loegr. Nos da. Mae Loegr wedi ennill y gêm gyntaf, a hynny o 2 set i 1 yn erbyn Cymru. Mae Cymru yn ennill y gêm o 2 set i 1. Bechgyn Loegr yn Bencampwriaeth Prydain. A mae di gwneud llong y bachiadau Ian O'Sullivan. Rhagorol, gwych iawn gan gapten menywod Lloegr. Game, shot and the best set to England.